te mawhaia, o te mawhaia. O a ula vale atua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na pata unu, a ufola folanga, o te mawhaia. Amu ia le, whaile atua, mona malo si anga. Whaalango lango mai, o te mawhaia, o te mawhaia. O a ula vale atua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na whata unu, a ufola folanga, o te mawhaia. Amu ia le, whaile atua, mona malo si anga. E pei ole la au, toto i tafa o vai. Ele iloa e ia, le la malape aho o mai. Whaalango lango mai, whaalango lango mai. Whaalango lango mai, o te mawhaia, o te mawhaia. O a ula vale atua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na whata unu, a ufola folanga, o te mawhaia. Amu ia le, whaile atua, mona malo si anga.
Tae au manuia i le whaafonga tāpo e mai o le tātu tunu. Whaatalo whātu mau wholo whātu le tautua le si ufonga lo mui Wellington i le Samoa Capital Radio. Le utoa matalia lana tautua Masani. I le nei tae au le asonga fua aso valu. O le nei masino Januari. I le tātu whalaunga tau amato le nei tusanga. Luafe lua se fulmana wha. Ma lolo se fumanuia. Ma lo foi le tau wata i le nei tae au. Alo mai o le tātu mo mui le tua ele le tātu sauninga lotu wha le ainga. O le taita ia le sunga le whaathiangainga, Pastor Isa Ako Schuster, o le whaathiangainga o le Ecclesia Samoan Assembly of God, i taua usi maia le whaafonga. Le tuai, o ia se arua e lo maunga paia. O le ua iai lima mama, ma le loto mama. O le ua le nau lona loto i mea whatau wa. Ma ua le tau tō wha ole ole. O le a tātou talo. E a fua mai maunga manuia o senu. Manuia o le lalolangi. Ai siri lau fe au malau ngā ruenga o lo ngā lulue ai au na mo lātou wharitua. Mā lātou whanau. Ai maise o a inga taitasi lea li ia i so se atu nuu, i so se ngana, i so se lana. Wa amata ina le ngā ruenga whai au na i runga o penga ta whai langi. Ai wha mole atu le whatau wao lau au na i le nei tai au. A fio maia o ea nganga pa ia. E te whamanuia i le nguto o lau au auna. O le a whai mawhonga tau momori o lau o fionga. E whaleo ina lo fina ngaro pa ia i le nei tai au. Whamanuia le li ie. I mea whaleo tele leo a le si ufufonga o le lau mua. O lo longo ai pea lo fina ngaro pa ia lo mātou o tua. Manuia mai la o fio ile nei tai au. Fa u le fa longo la fa nau. Ono lo swafa Yesu Kristo. Lo mato wali ma lo mato faula. Wa mato wole mavala au tuai nei. Ameni. Ma ameni. O le vingo le atua o saunia. O la vinga ia failea mataulana. Taulanga whamanu, taulanga whawhetai. Ia la ngona mai le langi o laualanga. E pa ia, leona le mana. Failea mataulanga taulanga whamanu taulanga whawhetai ia la ngona mai le langi o laualanga e mai Tisoina matou mai a whamanuianga. Alleluia, alleluia, alleluia,
Sorina matou mai alfamanuiana. Mapati sorina matou mai alfamanuiana. Alleluia. Malole soi fu manuia. Malole folau manuia. O folo fatu ma fatala fatu i le paia ma le mamalu au na le atua i so se fata faitaunanga tupu mai o le atunu o e ua fa mamaluina i mamalu ma paia mai le atua ai mai se o ainga taitasi mai se matua e o i se ua pito i titi o le finangalo le nei o le atua mo i tātou le nei tae au tuo le nei vai aso o te lei fai atu ea i ate oe ia e whamalosi malo tele. Awa e te fefe, awa e te matau. Awa o i ovalo watua. O te ia te oi mea uma e te alu i ai. I o sua lona mta upu mua mua. Au lona foi upu mua mua e whangata i le wha. I o sua lona mta upu mua mua. Foi upu mua mua e whangata i le wha. Whafonga i le finangalo lo tātou watua. O te whaita wina. Wa mawai leo tio mose le au na Yehova. Ona whaari mai ai leo Yehova ia mose. Le atali o nuno. O le na au na ia mose. O lo whapea mai. Wa oti mose la au na. O le nei foi. Ina e tūla e tuia. Ia sopo i atu i oritana le na. O oe a toa ma le neino uma. E o i le nuu na o fua i atu. Fua ina atu. Ai ia te ila tau o le whanaunga i Israel lava. O mea malava e solia e o tau alo whiwai. O te fua ina atu ai ia te o tau. E peo na o whai atu ai ia mose. E a fua i le vao ma le panona le nā. E o atu i le vai taftele. O le vai tafe o e forate. O le nu uma o saeti. E o atu foi i le samtele. O le mea e ngoto ai le la, e whai ia ma o tautua oi. Ia i le atua poto pea lona vi inga, e a wala i le whaitawina o lona finangaro pa ia, e o i le whavavau. Paenga mua o mawhauwhaunga mo i tātou le nei tae au. Ua wala au mai le atua, e te tūrai e whaauau le whainga malanga. Ua wala au mai le atua i ate oe. E te tūrai e whaauau le whainga malanga. Ua uma le whaitau whanu mera o le tausanga. Lua afe, lua sifuru matolu. Ua tuana i atu. A ua tato iai nei. I le aso, lona valu. O le masina mua. O le lua afe, lua sifuru matolu. A ua tātou whanongolongo i le whirangalo le atua, ua whetalai mai mo i tātou le nei tae au. Ua wala au mai le atua e te tūrai, e whaauau le whainga malanga. Ua tuana i atu le nā tausanga, ai le imuta le whainga malanga. O lo tātou wholau pēa i se whainga malanga umi, ua nao le atua na te sila fia i lona whirangalo pa ia. Le ngātaanga, ma le soifuanga, o le olanga o lo tātou whola wai. E telefoi nisi whainga tā ma whawhita uli, o le nei tausanga o le a tātou whawhenga iai. Ai aua e te loto vai, aua e te aunga tā, aua e te whiungo fie. Ua whetalai mai lo watua ma lo watua. Ia tātou tūrai.
e whāwau a tātou ngāluenga whai, ngāluenga lelei, o tātou tiute, mā tātou matawhai oi. A wai le whaingo fie, le whainga malanga o lo tātou walo atu iai. O se malanga umi, o se malanga e whainga tā. Awa whetalai mai mo i tātou lo na whinangalo, i le whai o poeiva, o te lei whai atu ea i ate oe. Ia e whamalosi, mai e lo tele. Awa e te wheti, awa e te matau. Awa o awo i ovalo watua, o lo i ate oe mea uma e te alu i ai. Wa mawai atu mose, o le na taitaina mai le nu o le atua mai tonu ai kupitu. Tau mawhai pēa, e tele whaingatā, tele whitā, na whetai ai mamose i le ala. I le tau mawhai pēa, ina ia tau nuu i le nuu, wa fola ina mai e lo tātou atua. Le atua le o Israel, le atua o Abramo, le atua o Isako, ma le atua foi o Jacob. Le awatua na iatu, wa le aiseisi e taitaina le nuu o le atua, ae sa iai le na lango sua i a mose. Na muli i mea uma, na tai mai e mose le whainga malanga a le nuu o le atua, e tusa ma le fina ngalo le atua, na tuina atu i a mose. Le ala wa mawai atu, wa tuana i atu, a wā, o mose e le iloa e se tangata, le mea na tanu ai. A wā e le tanua e se tangata, a e pau foi leo le tangata, o le profeta le atua, na tanu e le atua. Le ala wa feta la iei le atua i a Yosua, le atali o nuno, wa whape atu tūra ia, e te whāwawina le whainga malanga. Wa mawai atu mose la wauna, a oe, wa o tōwhia oe te tūra, e te whāwawina, le whainga malanga lo unu o Israelu. I le nuu na o fola ina atu, ma o foa ina atu, i o la tau tamā wa tō whamai. Lea foi lai le nei tai au, o nisi ele ia e lava ngā ruenga, o nisi foi ua mata ele nei vai aso ngā ruenga, a ua o mai foi le aungatā, ma le paie, ma le whaavaivai. Ai tūrai, aua e te loto vai. Whai mai te talai ngā lo tātou atua, o te lei whai atu ea i ate oi. Ia e whamalosi, mai e lo tele. Aua e te whete, aua e te matau. Aua o i e ovalo atua, o loo i ate oi mea uma e te alu i ai. Ele ngatai ngā luenga whare malo, ngā luenga whare company, ngā luenga whare konkurati. A o tiu te whai to tonu o lo wainga. Lau matawhai oi, e whai ai lo le lei, e whai ai lo wata mai wa fua ina ato e le atua i ate oe. Ai siri la ngā luenga le atua, o lo tātou ngā lulu e whatasi ai. Whai ngā luenga le lei, turai e whai au tiute, ma le loto tele, ma le whamalosi, a wā o lo tai malanga, lo tātou atua whatasi mai tātou. Leo whafonga e le nei tai au. O le whina ngalo le nao le atua mo i tātou. Alo whangia e le atua soi fua. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga paia. O le toru tas paia, o lana fionga. Ia whamanuia mai i se au mga luenga o le nei aso. E tapua inga ta mama tina mātua o awauna malolo. Ai maise o awauna le atua mo fatua o lo puna wai. I le fola ina o le tala le lei. Ina ia tele ni anganga. E sau whanga i le malo le atua. Po le nuu a fola ina mai. Whamanuia le atua i le pule. O le lei kio whasalalau. Le mamalo le au whainga luenga. Ia sanga whamanuia le atua malana whaunga. E mawai pea le poto ma mafau whaunga le lei.
ai a le whaafoeina o le leitio. Ia manuia ono le suafo Iesu o le a tātou te talo. Ua uma le whorafolaina le li ia o lo finangalo. O lo lava finangalo o le afi maa mai. A o se pelu fo ye whatau mai o nei tu. A unoa la ma le whaunga lea e momoli ai lo finangalo na whaleo ina e lo nei whatau wa. O se mea whaifua le ngā ruenga i le nei tai au. O nau lo mana le atua e. E te whatu puina i loto ma finangalo lau whanau whanongolongo i le nei tai au. Whamanuia mai le ali ie i lau whanau i o latou tiute ma latou matawhai oi. I se au mga luenga o whanau fōi au whiangai ma malolonga. Ia iai pealo wanga le lei mau whamnianga. Ai tui nā tua mātou wola. I lou lava finangalo pa ia lo mātou atua. Ia i uai le nei aso ina uapo. A o le vi inga e whātele ina pea mo lawa fia o le ona vi inga. Ono Yesu Keriso lo mātou alima lo mātou paula. Ma le fesoa soani mai o lou lava nganga pa ia. E o i le whavau. Amen. Vi ele tua le nei tai au sa mole atunu pelo le nau o whaafonga le tātou tunu i le tātou sauninga lotu whale ainga ia na taita i ele sunga le whaafhiangainga Pastor Isa Ako Schuster o le whaafhiangainga o le Ecclesia Samoan Assembly of God i taua. O le e mumole atu ele ngang whaaftai i lau sunga le whaafhiangainga o no le tāpenanga mātou o while nei tai au ia taita ina i fo le sa folau o le tātou tunu i la matanga o le nei fo i vaiaso. Ya meisi wa tātou e le vaiaso lona lua o le tātou whalaunga nei tu sanga luafe luas fuma le whaa. Whamanui tele le tue lau sunga le whaa whiangainga, le whale tua, ia wha pēo fo i le kāle sia maritapo. Inga manui tele le yaso, whamanui tele le tua. O le ua se fulumoliva minuti a le ua te aneli tu lai fitu, le tau tua le si fonga lau mua, le viinga o le tua, ia mai le kolisi wha vaifi au i marua, a sau le vasa, o le olanga nei, tue taliu mai, wha wau tau tua le si fonga lau mua mo le nei tai au whaftai.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ata o le taea, si ufofonga o le laumua, aso ngafua I le aso faraile. Ata o le taea.
Ia i le anganga whaalolo o te fie te o wholofa ma whaatalo whantu i le whaafonga tā poi mai o le tātou tunu. Ia i lo mali fua mai whanunga fōu le yaso o tātou lia mai. Ia le tai au le nei o le aso ga fua aso valu. Ia o le nei masino Januari le tātou savalinga o le nei tu sanga tau amata luafe. Lua se fulma le whaale u tātou ia le yaso lo na lua. Ma lole soi fo manuia ia ma lo fo le tau atai so tātou tunu le tau tua nei. A le siu fonga lau mua le Samoa Capital Radio. Lauli tio tasi ono tesi matasi fa mo e mese fo i lungo le tātou api o folinga lungo le tātou ala ato le YouTube channel lungo le tātou api fa longo fa talo fatu fa tulo watu le nei tai au fa tu lima foi i le fa fonga mai o le tātou tunu le mari fo mai ia i le nei tai au fo ma lo lava le sui fo manuia ia i le pa ia o le tātou tunu fa fatai o tātou toe feiloa i le nei tai au na matanga o le nei foi vai asa fo i lungo pe au ngalu le ea o fea lava lo mwhai o le mafuta mai ai i lungo le tātou tautua mātou te ofolo whātu le nei tai ao. Ia le manatu, ia opa ia ma malo le tātou tunu o sā ma whainga tā. Ia o lea leo o iswa mtalanga le whaatau waa le nei tai ao. Mari mai toi tō whinga whai walu leo tātou whailoai. Ia le nei fwoi tai ao tātou te mafuta fwoi. Ia le nei aso ngafua. Ia wāwhai lama teino tātou ngarua mwhai o le nei yaso. Ia le manatu nunua tō whaatino tau sala pa ia ma malo le tātou tunu. O maia pa ia ma malo le atua le sā tātou whailoa i le nei tai ao. Ia ela le tātou sauni ngā lotu whane ainga. Ia tātou te whailoa i ai le nei tai ao. Lea whaatalo whātua i le pa ia o lau whaingaruenga te tofi o le tala lei. Ia o lo whaafale le malu lea whāta whaitaulanga ma lea whāta whaitaulanga. Whaatalo whātua au tau sunga i toi ina mo tau whanatua. Lau sunga le sea ma le whanatua. Fionga ia pātele ma li tua inga sā. Le sua i autou sunga i tausi matanga luenga o whaafea ngainga mo utou whaletua. Ma lolo soi fua manuia whaafetai tautu ina o le tua. Ia le taua suina o lipu vai o leola. Ia wana soi fua whale anganga o tātou tangata. Atala whatu whapitoa fo il nei tai au i lau fionga i komisina mo ulunga le malo Samoa i Aotearoa nei. Lau fionga i matua o soli i afmasanga ma le whaletua. Ia tainane fo il ofisa malu ma lolo soi fua manuia il nei tai au whaatala whatu le tātou polo kalame. Le whangaruina fo ina i o tātou te mamtina mātua o tua silisino le atunu. I o lo tapu mai mota malawa, tapu ia fo i whaiva. Ia manawa singa o lo whia ngai mulu tātou tunu le yaso, a talo whātu ia te utou. Alo whanau tupulanga talavole malosi o le atunu. Ia manatu o lo whia fo i sina malolonga nei teimi e leo toe mamau. Ia ona toe a e fo i leo a ongo le fo i tau sanga luafe lua sumatwha. Ia ona toe fo i fo i leo tamai titi le a onga. Ia o tawina fo i poto salalau. Ia pe ona iei fo i tūlanga masani lea tausanga, ia ma lea tausanga. Le whangaruina fo i lanto le ua alau sui fo i te au mga luenga o le nei aso, ma lolo sui fumanuia o le nei aso, ia pe u le ua mata ona toe a ngai le toa tele o lau whai ngā luenga, ia ma lolo tau ata i le nei tai au. Manatu ia na maua se whaasili ngā malosi ni malolonga o le fo i Kirisimasi ma le tausanga fo. Ia le ua mau fo i le avanoe toe a ngai a tui ngā luenga. Ia toe eli fo i tātou i le tau sanga. Ia wā fo i le tau seino nei o tātou ainga mā lō lava on sai. Nā tōna wherai mga luenga le pōna pō. Ia mā lō soi fō manuia. Ia ngai atu fo i ainga le teimo le tai ao. Ia ele saunga le mui lunga la tele. Mā lō fo i le tau tua fo i le pōna pō. Ia le umau fo i le avanoe mā lō lō i fo i le nei tai ao. Patalo fatu e tātou wopa anga i lunga le tātou apio fo linga i lunga le tātou Facebook. Lunga le tātou YouTube channel. A vea lava utau mwha monianga. Ia le whangaluina fo i lātou i lunga le tātou ala leo. Ia e peo le Facebook ma le tātou YouTube. O lo ma mole atu e le tātou au nanga i atu rui ma mau. Ia le tātou te tautua atu nei Pororua i Wellington. Ia o atu le tātou au nanga i atu rui ma mau i Australia le mano telo Amerika. O fai o tātou tunu i Samoa lo mafuta mai le to telo tātou paanga. Afrika i Saute, Israelu, Dubai, Filipino. Telo atu motu o le Pasifika ma le neilano langi o yeiro tātou tangata. Ia olo mwhaiona mafuta mai whaatalo whātu ia te utou le nei tai au. Mā lolo sui whomanuia, good morning. Tā lofa lava, tau tua nera si ufonga lau mora tātou polo klaman ato le tai au. Ia la tātou mafuta fo le nei aso. Ia se pa ia fo le tu la e tasi. Ia ilunga le tātou frequency. Ia ona mafuta mai fo le sunga ia tasi Salem Sam, le sunga ia tasi sutol vaa. Ia la tau tua mai sa moi la wuli nei. Tātou polo klaman na tātou mafutai. I le nei aso. Ia la tātou angai. Ia le report o le tala o le tau swing o le tupe. Tātou iei foi whamunianga o sui fo mas whanau. Whalongolongo foi mena tupo le nei aso le tala whaasor pito le lau langi tali tu le valu. Whaapoponga mo mua tātou tala foma tātou tala mai Samoa.
I le nei fo ia so fo tau tu mo si fongo lo mo I Wellington. Le rosa pai ya man pespesenga seki ya Samoa. Tala tu tatu por clam le tau. Manuel le yaso. Tala fa good morning tau tu si fongo lo mo I Wellington. Toi fa talo fa tu nei te mo tau au se va ingal nei le talo tau fa pe fo le talo tai I pe ona wina mai lo official va I tau New Zealand Limit Service mo nei fo ya so fua. Mo le lamu nei ya so au fia pori rua Wellington and Manhattan Valley fa pe onu tua oi o lo riputia mai ai le matua langi le ai o le tau mo ta tu le nei ya so. Mo le asulu matungo fia le la ma nei wa ta nga me ya po le moina fo le vao. Lua se fulu tolu te ke rile fuol ea vevela, se fulu maleono te ke rile fuol ea mawalalo. Wawa iatu I le aso atai ao le aso lua lea o le a wha pia foi ona langi lei, wa iai foi le sulu le la. I se vaenga inisio, o vaenga o le atunu I le amtanga o le neiva yaso iei au kilani au fiei he mentone ma tauranga, ma tango fia foi le ne yaso mautou, wa iai foi le sulu le la, iei lo utou fai tu.
Nei pia whapea Hastings ma Mastone ia sul mātongo fia I fwoi la mo tō nei aso. Whaasolo anto li tui sauti o le atunu le Sony Blenheim langi leile yaso mo tō. Ia whapea fwoi kalai stete Timaru Dunedin ma Invercargill. Ia o le awa ai ele mato le lai le nei aso. Si wanga nā ina iao e ufutia le langi nisho teimi o le nei aso. Iso tātua tunu I Samoa le nei tae ao se wainga o peau maa o le eo lo iei nei lungo Samoa. Ia mau le a fia le atunu I ao ma timu inisho teimi. Mo upolu whapea sa vai le nei aso o lo riputi ai le taape solo ai o ti bunga. Ia mai ono feo lolo fo ile mafa inisho vaenga whapea na iwila ma fai titili. Tolu sifurutasi tika rile fua le ewa vela I Samoa o whamawina. Ia mo le nei aso nga fua. Ia tātu talo pea yeili pea leanga leo le tua lea matanga o le tausanga masio tātu tunu. Ia meise le atu Pasifika. Ia neva I teimi o whama matangi maa losi. I le talo le taimo le tātou tunu. I la tau fo I whangotaina na ngātai whale nei aso whamanatu atu pea le saunga le mu. Ia vai fo ini ofu whaola pea anga I atu ilunga o ngā sami mawai le nei aso. Mo Wellington o lo sua le tai le teimi le nei. Na sua il afoli I tulai lua il vaveao ana le la. Fuafua e toi pei le toi sifulua minute. I le I tulai iwa il tai au nei. Ona toi sua le au oli le toi 5 minute le I tulai tolu. Ia ona toi pei le toi 3 minute le I tulai sifumaritasi. I le po ana nei. Mo pori rua mamana o lo pele tai le nei teimi. O lo pele tai le teimi nei. Fuafua e toi sua il afoli I tulai valu. I le tai au nei. Afori tulai valu ona toi pele le awoli I le toi se lua se fulu minute. I le toi lua se fulu minute le tulai tolu. I ona toi sua le toi kuata I le tulai se fulu maritasi I le po ana nei. O se vaenga nai le tala o le tau, whapea fo le tala o le tai, mo la mtanga o le neiva yaso I le asunga fua le nei aso vano Januari. Ia le tāpena ina le official va ai tau. Manatua, ia wana o ni vaenga la upoto mai la tau o mai tauina winga o le tau, ia ai pule lava le atua. Ia I lana lava tau e whaasoa mai I le aso, ia ma le aso. O le suinga o le tupele nei tae ao e pei on whaonga ina ile reporti mai le wharatupele ANZ. Tasi le tala New Zealand ma wai le iwa tasi sene Australia. O le malosi o le tala New Zealand I Amerika le nei aso. Malo telo Amerika ma wai le ono tasi sene. Ia mo Samoa lava I le nei aso tasi le tala New Zealand. Ma wai le tala 5 sene. Ia ma wai le tupe tala New Zealand. Ia manatua iei fo inisia ua unanga o whale telefonia Samoa lo iei fo ia lato ua unanga. Ia iei fo ia lato rate mana naia. Ia mona I o tātou tangata. Whaaftailanga leina I o tātou ainga I Samoa. Ia whaaftai fo le tautuaina o nuu mana lafanga. Ia whaapea fo ia kāleisia. Ia I meo lo vala au mai iei whaaftai. Manuia tele na yaso I la fuina o tau seleni Samoa. O le avanoa mo whamunianga o sui fua maa so whanau, manatua le tātou emaili a so whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia mwhai o na tu mai ei sau whamunianga, ia e tō laulogi nātu I lungo le tautua le si ufongo lau mua. Ai o le maulu nei me le fionga pa ia le tua mau maile le tusia Filipi lo matau pu mua, ia o na whai upo e iwa. O lau te talo fo ile nei, ia whaatupu te leina pia lavalo u te walofa, ma le lole lei, a toa ma le whaau tauta uma. O lau te talo fo ile nei, ia whaatupu te leina pia lavalo u te walofa, ma le lole lei, a toa ma le whaau tauta uma. O le upu nā mo ele nei aso manu e tele u te wasoifua, pese atu committee family mo utou, manu tu e tele u te wasoifua nei aso. Soifua, o I ole vinga
taimi ko I ua e ata mai awe pea o le mua I le atua lo tātou matai Whaapetai ua ulia mai O le nei aso sa tau poina Whaapetai le toma Wa ulia loa so soifua O I o le viga I le na whaia me uma Ai mātua I le la tausinga Ia so a o uititi a o ngata alawa nawa Ai talo sia ia umi pea o sia uola O te tausia ai o lua ia so uma Whaapetai ua ulia mai O le nei aso sa tau poina Whaapetai le toma Wa ulia loa so soifua O I o le viga I le na whaia me uma O I o le viga I le na whaia me uma O I o le viga I le na whaia me uma Tala falava se mele whafonga o tala me na tupu la langi ne yaso tātou ria le aso valu o Januari. O le so tu sanga e tasi valu o ono ia na mauai e Peritania ia le nuu leo Cape Town o le pito lava I lalo ia o le kontinenta o Afrika ia le ta ua o Afrika I saute. O le so tu sanga e tasi valu tolu lima ia o le taimo mua leo whaamawina ua le ai e se e tālafu o le malo Amerika. Ia po ua o le zero o le se e tālafu. Ia tālusia o i se malo laulangi nei taimi le se e tālafu. Au tasi valu tolu lima whaamawina tala whaasolo pito o Amerika I le aso lava nei. Ia ua o le e tālafu Amerika mamale le I mana tongi. O le so tausanga e tasi valu o le fitu na maua I le avanoa o tangata Afrika Amerika ia le tupale o lii e palota I le palota a Washington ia po Washington DC o le asol tusanga e tasi iva o le tasi na palota I le atunu o falani e watu le avanoa I le atunu Algeria e tuto tasi I la tou o le asol nei tusanga e tasi iva tasi lua le whaavaya I le vaenga tau le African National Congress. O le sol tau sanga tasiva tonu lima na whanau mai tangata leo Elvis Presley. Ia le li pese tau ta ua lalangi. O le aso nei tau sanga e tasiva iwa lua na asiasia I Japani le Palestine o Amerika. George W. Bush. Ia sa whaalia mai lava I lunga le televise. Ia e ngase o to ina nei lan whainga malanga I Japan. Whapena o whasua te tuai I lunga o vai. O le palmia a Japan I le taimi o se tau mafutanga I le fiafi se whale inga. Tulou. O le sol tau sanga I lua lua na sainia ai ia e le Palestine lava leo Amerika George W. Bush. Whiangainga ia po le teuteunga le tula fono a onga Amerika tau le No Child Left Behind Act. Tala ia te maul whapoponga te masani whaftai.
Manuia tele le tausanga fau ma le pulenga ma le aufenga luenga a le Digicel. Manatua le tautua le Digicel i top ups mo telefoni a inga i sa moa maso o se tunu o le lalangi. Ia whape fo i tupe lafo maisi ana au nanga i tu tonu o le tātou tunu. A fai fo i te malanga pa o ngā le tautua a le Digicel. E maua ai tāta le lei se tautau ngofie au afe so o ta inga wha le iona po. Manatua le Digicel malan telefoni o lisi o 5 city o lua tasi 5 tolu tolu fafa. Sekia Digicel. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Malo whaafatai, o le ua te valu minuta tuene o le tale uli tu lai valu, tali tu lai valu, le uta pena mai le whaapoponga mumua tātu talafou, ia tā pena ina le fionga ia le wano anti lawa i New Zealand nei, ia ma tātu tala mai sa mo tā pena ina i tā Sesa Lamb Sam. Te whaatalo whatu o tātou turu, ma lolo na saina nei fui tae au le asungo fuori nei, ia pei ona o whai lois te mo sola tele o ngā luenga, whaale malo i o ngā luenga foi, ia na malolo mai tulango malolongo le Christmas ma tausanga fau o le ua toi a ele nei aso, ia malo lava o na sai. Pei ona tāla noa i telo taimi, o nei atu no i New Zealand, Australia o Amerika, ale ai ale ala usu i fi au mga luenga i tae au, whai ngā luenga foi nisi le po mana fiafi, ia ele mo wale tupe tausia ina iano tātu a inga, ia i tūlanga o mea whai a inga, ia o mea whai whaale lotu, ia ele ngata foi lia, ia le tangi mai foi o nei o tātu a inga mo nei o tātu, no i Samoa, i mea foi e whai foi isi o tātu, no i Samoa, whaaftaila le anga lei, ia wha malo foi lona sai, ia le ute a mata foi lei tausanga, ia te a mata foi ngā ruenga lātou ia o lo o malo lo pea, ia ele ia eina foi ngā ruenga nei teimia, o pele malosi teimi nei, sa ili malosi, ia me se foi, ia leo o lo teimi te a mata, ia toi fuli foi lea tātou toi malo lo foi le whai o lātou saka, ia ai iei pele anga leo le tātou tua, nei tāo nei o tātou mātua, ia o lo whiangai foi ia male, ta mafutanga o le malo o tāo, nei teimi o tāo, ia malo, mana tua whala au māsari, whaftai lātou ngāsi seina, ia le malo o tāo nei o tātou mātua, ia mana ia tama foi le avoka, ia peo mana ia foi le toast, nei teimi o tāo, spo lesi foi, isi nao vaenga mana ia foi, ia a moa se esi, ia pola nisi vaenga o ni fruits, ia pol fruti, ia tamana meo whala au aina, tamana e mana ia, mo foi le fasina nga malosi, mo foi le soi fo maloloina, ia nei o tātou mātua nei foi aso. Le uto e ona minute o toile o tale o li tu la e valu, le uta pena mai tātou talafou nei te mo tāo, ia la tātou o sina pispisenga nei mea sua felisi makaele, e talafou tātou polo klame, ia nei te mo tāo, ia pispisenga ia la waki, ia nei te mo tātou si fonga lau mue, wali tore whatala whatu sunga, ia vaa Ariel, le mafuta mai nei te mo tāo, le mafuta mai o Tara, atala fatu le sunga ia te sese olive, ia le mafuta mai solo, awoi solo, atala fatu ma lolo se fumanuia, Erika Moe le tinaya Erika, ma lolo se fumanuia, atala fatu le tinaya Katerina Amosa, ma lolo se fumanuia, le sunga ia whaafawina Tanielu, le misio moe mai le sunga ia Sam, ma lolo se fuata po ito whaiona, atala fatu Robert Peterson, ma lolo se fumanuia Rebecca, Sei Solo, Manu, Crichton, Sinaleo, ma lolo se fua tātou paanga i olo mafuta nei teimi o le tātou api o Foringa ma le tātou YouTube channel. Like, love, share mātou tātou whakalamit nei tai au. Ia tātou te mafuta ina nei teimi o tātou tautua.
Si ufo mātungo fie, ia o le sunga ia suao Felice Mikaele, ma le whātunga na ia la waki le nei temi o le tātou tautua le ua toe tasi le minute, ia o toi neo na tāle o li tūlai valu leu tāpena mai le tātou talo me Samoa, ia ma tātou talo fōu le nei temi o le tai au. A ele whaasirisilanga le ua taunu mai o wāfo i le whaafo mai o le tātou tunu, ia o le whaasirisilanga nei o le tāmi le sanga liki voli e le mawhutanga whaifi au a le Hutt Valley. Tāmi le sanga liki voli a le mawhutanga whaifi au ale Hutt Valley. Ma tau te whamanui atu le tau sanga fōu. I le paia ma le mamalu o sio tātu tunu i le lau mo nei Wellingtoni. A i le awa tele ma le whaaloalo ia e wala awa tuai. I au uma ua mae honoris tala mai o la tau i ngoa ia e meise foi. Ia o la tau au mo le tātou Fun Family Volleyball Tournament. Ina ia poto anu uma i le gym. Ia po le whale ta alo le Koliso Wainui Mata High School. Ai le itaina le tūlai se fulu le tai au le aso whareile ma le aso tō nai. Ia olu manai nei le aso suma lua ma le aso suma tolu Januari. Ia mo le whaatonu ina o le tātou tāmulisanga. Ia ma o le polo kalame. Ia o le aso e amataina le sauri ngā lotu pūpū. So ai ma le sumpa. Ia o na amataina i lo le o le tātou whaamoe moe. Ma le whaano lava whaaftaisai nia e le laulau wafono ma naia. Ia mana i isia polo kalame, ia o le liki, voli al mawtanga, whaifi au, ia ara Hutt Valley, ia i le nei fo ia vaiaso, i le aso whareile, ia ma le aso toa na i peo na i whaasiri silanga na i le nei teimi o le tae au. Ia le la tātua ngai atu, tātua talafou, ma tātua tala mai Samoa, i la matanga o le nei fo i vaiaso, leu tāpena mai ei, ia le sunga ia tā Sesalem Sam, ia mai Samoa. Le fionga ia la wano ati lawa, ia wā tātua talafou, ia aotea roa New Zealand, le nei fo i tae au whaftai. E toi whaatano whātulu tātou tunu ule amtango nei vai asa fōu, aro mai e se whaopoponga o tala mea lo tutupulu tātou tunu i Samoa. O le tō se funu male valo i lātou lia na tā fia mai se o se whainga leo i mā lifa i le aso whareile. Toi tō se funu male whale o lo tā fia pēa, ao le isi tō whāua toi te tala i tua, wa manino so e suenga leo e leo iai se so tango i lātou ia, e mōni anga o lo tāo fia i leisi tō se funmale whā. Whai lol komisina o mtanga luenga o leo, awa pa aulongo i tino Filipo, na au mai e leo i leo se whainga whala au whaasaina po le aisa, o la au malo se le whaatula whanui ne le atunu. O paipa po mea whaitino e whaatino e le whaonga aina o le aisa, o se tino i tupe, whaatase ma le tele o lo whaona po ne ian le tise, le na sau noa wa pa au, e ono to iai neisi mōri anga whao popo ia i lantou. Ono o ia me whaitino po electronic device. A o le to se furu ma le whafo i leo o lo a whi ma le to tasi, o lo tā lia lana mata opu le wha masinoa, e se tasi foi o sa whainga malu le malo i le aisa foi, i le awhio anga o whato ia. O whatu langa o le aso ono le masino February le masino fou, e whaanga solo i le longa o le wha masinonga, o i lantou nei e tō se fulmal wha. Na toi sa whadia fo e sui SS o e ka le sia mai le atinu, le taulanga ia pia anga i atinu mā maoto le māloi ma tawhele, e mori le anganga o tāru sanga mo se file mui Israelu, i le taua o lo tauina pe o mai le so, o le solo sa whaatino ina le wha i unga le vaiaso, o le savali e wha le anganga e wha vaina i lunga o la o onga le tuspa ia, pei o na ta o e se tasi o sui o le solo. E le aia ma sesi a vainga le tuspa ia, o wha atonu e le tua, ia tatou, e na ia tatou taru mo le file mu, o sesi nupo, sesi ai, na Yerusalema lava, na Yerusalema, sili la ai se a, wai, al mafuanga la lea, ta oia tatou mamalama le mea lea, e leo se tūlanga wha polo kiki, po le wha vai malo le tau wha soa tuai. O le nei fuanga ma wha mo wha atino. O lo wha atino i lunga o le fionga pa ia le. Lo inga wha le anganga. E le wha le tino, e wha le anganga. Mato vaenga o le tatalo mo Israelu, i le wha moe lava ina i te talo mo le file mo Yerusalema. Talo mo le file mo Yerusalema, ia e pena i le tusi o le pusi i salamo se laulo lo wha koe ono. Ya, ole nau ta inga malevi inga le atua. Ele ise sina manatu le atua tele fa pianisi o mai. Ya ilo I e fe ngana ai le nganga le atua.
O le anganga pa ia le whapena na musuia le atunu o afio mtala au mai. Le whapena o na tato moli e talusanga. Le ngata mo sa mua ma tato atunu o ia mai se fo e mole nu o le atu. O le talusanga le taitai o le whaalapo pitonga o talusanga mo Israelu, le whawhengainga i anu au sala si o si. A whai e iei nisi o lo whai ala tau mawhtanga i tua tātou te tālo pēr. O le ana tūlanga o iei tātou te tālo pēr. Mō le while mu. Tau nei, whai mai, e iei whamanuianga. E iei whamanuianga. Tātou te le whai au nau le whamanuianga. Ai o ko meki leo o mai le whamanuianga ina ua whamaoni mamoni lo tātou soi fua te tālo. Ai o le vaiaso fo ele nei lea ua amatai nai ang poni matalo sanga ale malo. E pe on te tala aloa i nai i le aso ana nafi. E le whane te talo e lungo le maungo vaia. Na whantasi uma iei te itai o le antunuu. Ka beneta, whauru lungo mtanga ruenga. Whauru lungo e ka le CSS mwhana popitonga. O se sauninga whaapitoe a matai tausanga uma ngā ruenga le malo. E talo si ai whaamanu ianga le tuamarana pui puinga i lunga o lo tātou atunu. Ua whaalau i loa se tase o unanga fau al whaltupe le National Bank of Samoa, wa tā pena ia lātou Vans fau i lua, e a nga e whata amilo i le atunu i nu i tua, mo i lātou e whaawhainga tau no mai e pia, mo au nanga masane mo mia i tupe tala ma tupe teu, e teimi lātou te mo mia ai. Whai loe le sui al whaltupe. O le nei au nanga e mawhai o na a watu tonu a tatou banking services. E uinga lau tala watu tonu banking services i tangata, a meise tangata o whaingata o na Whiwai. Pe ka taungata hoi le Whiwai hoi le e meise inu i tua. Whaingata o na lato pelesia wala hoi le o ai i whai ala tau daily banking tūlanga hapena. So se pisinisi e mawhai o na te uina la tau tupe maua i aso te tasi. Hapena hoi tangata lau tele, leo whai popo, leo whai koko, nga te whai whatoanga, nga te hapena. O le nganga a tō le au unanga, i e mawhai anu whaafai ngō fia mon mamalo le atunu, e nu i tua, ma so se tasi o le atunu. E leo whai ngō fia mata au pule vāo le fia anga o whenga, ma niso a fia anga lo a fia i whanua, o le fia anga o whenga, le o lo wha ua wina le suai no tua oi, i lauro le polo inga mai le whaai unga le wha masinonga o whanua ma swafa. E leo tani mai leo i le temile nei ni tua inga sa whaasanga ia i lantou, i le iai le temi na whao o lima ai tūpulanga le fio anga o whenga, e se tasi o talavau lua se fulu lima tūsanga o le fio anga o le au waa, e whapea na whao ngai na i se maa se i tūlau, na whao ai manuanga i fōlinga o le talavau. E le mole maua se tasi o sui o le ainga na a fia, e ese le maoto le talavau le na tuli mai e tau le lea o le fio anga o whenga, e na suluane lo lato fale le mo miel se fisoa swani, ai ua le maua e tau le lea o le fio anga o whenga, e na iei nei whese se inga molona teile wa a fia, ma whaasanga ne ai tau le lea o le fio anga o whenga, ma wha o lima iai, na wha i lofo e leta maa, e le iei se ngai o i ngā malo le malo e mō li ai le na i e whaatino ina le asol tu la fono. Mai ole a wha o luatu le latu tangi leo fiso leo, e whaaseno i le mata au pō. O tala fōia mo le amtango le vaiaso, manuia lo tātou tinu, whaasoi fōia. Ta lofa lava i le nei wha o poponga o talafou e tāpenei nei Wellington i le tautua le siufonga o le lau mua. O le tala mua. O le so le aso ngofua le nei le aso valo Januari lua afe luas fulfa. O toi foia i ngā ruenga le to tele o se katawhai ngā ruenga le malo i New Zealand nei.
talu mai aso malo lo le Krismasi ma le tausanga fau sa whenga iai i le amata mai le whai ungo te sema lua awhe luas futolu. Peita ai, e to o tele pea i a istanga ta whainga luenga le malo o lo malo lo, ona o lo awe o lato waso malo lo wha le tausanga, ina ia sanga umbi ai malo longa i le nei vai taimi o le tau mawhana whana i New Zealand ei. O lo o walo ia mai le ofiso le tau le Met Service ia tūlanga le lei ma le lao fia o le tau i le nei vai aso e o tūlawa i le asforeile. Whailo mai fōi o le a vivela ma mawhana whana le nei vai aso e o atu i le luas fulma le ono degree Celsius ai a pō o na pa ui fo le ilalo i le se fulma le valu degree. Whaalia mai fōi le Met Service e whaasolo ina awaoa ma timu leanga i atu i le whaai unga o le vai aso le nei. Ae na whailo mai le te maita i ofisa o lea mtanga luenga i a Philippa Murdoch o tūlanga to o maadie ma le lei o winga o le tau o la whenga iai ma New Zealand le nei vai aso e mafua mai se vaenga lo tele o winga le lei o le tau o lo ufiti ai le atunu atoa i le taimi nei. Na ia taua a tonu po le stofi e whaatoa o mai ai i le motu i saute se whetaula inga o ao ma timunga mai le vasa ta se mane mai ono ma mawhai timu mo nisi vaenga e awhi ai ma le ai o Dunedin. Peita ai, o le taimi e whaasolo ai ina vai ia winga wha le tonu o le tau, ona toia ngai mai hoi lea i lunga o New Zealand ei, o seisi hoi vaenga lau tele o winga le lei, ma le toa maalie o le tau. O loo walo ia mai hoi le ofisa o le Met Service, o le a ngai ina mau lunga atu, ia le tūlanga vevela o le ea i New Zealand, na i lo le tūlanga e maasani ai, mo le maasina le nei o Januari, whaasolo atu ai lava se ia o ia mati. Ua whaalia mai le minister o le puipuinga le malo New Zealand o Judith Collins, e tā ua tele i le malo le tutu whaatasi maisi atunu o le lalolangi, e te atu i o sa whainga ia o lo o whaia e whaasanga i waala o loa i le Sami Ula Ula po o le Red Sea, ona o New Zealand ei, e whaalango tele lona tamao ainga malona soi fuanga, i le so longa le lei o whela ua inga o loa i le tūlanga whaalewa o malo. Ua sidi atu mo le lua se furu la whaaiuni o se whainga, ua whaia tangata whaatupu whaalewe lave whaingoa ina o Houthis, ia e lango ina malo si le malo Iran, e whaasanga i waala o loa ia e la tau te uia le Sami Ula Ula. Mai o le whaaiunga o le vai aso na tenei, sa tu ina tu haise la pata inga whai u mai ni atu nuu se fultasi o le lalolangi e au fi ai ma New Zealand ia i la tau ia ina ia ta au fi loa le sanga whaia pea o ia o se whainga a o le io o inisi tūlanga. O le vaenga o lo whaapongai i o se whainga nei o tangata Houthis mai le atu nuu o Yemen ai o lo lango malo si le malo Iran. Na amata mai i a Novema o na o la tau whaatino ina ni o swainga e whaasanga i waala o loa e uia le Sami Ula Ula e whaadi airo la tau langolongo ina o le Hamas i le la taua o lo o whainei ma Israelu. E le i whaailoa ina mai e le tamaita i Minister o New Zealand i a Judith Collins po o le atonu le mea o le a whaia e whaasanga i tangata Houthis nei e tusa o le lapata inga muli le ua tuina atu ia i la tau. Peita aina ia whaalia e te tau il malo New Zealand o na tutu whaatasi ma tunu ma malo o lo o la tau whaiwhai me whaatasi o na o le teltununga e te tau o na sa o loto i a la maa e whea malanga i ai waala o loa mo whaatau inga i le wā o malo. E talu mai le tausanga e a whaiwa se lau i was fulu o lo a afia pēle malo New Zealand i ngā luenga tau i le puipuinga o le Sami ma le ngā tei whale i le tūlangi o sa sae tū tonu. O le teimi nei, to o se funuma le lua la whai o sui o le fita a New Zealand o lo a wai le vai ngā autu whaatasi mo ngā luenga o le puipuinga o le Sami ma le ngā tei whale le a lo wha amautu i le tunu o ingo o Bahrain. O so whainga e whaasanga i waala o loa i le Sami Ula Ula e tusa o le saunoanga le tamaita i Minister o se tūlanga ua alofia ai e nisi o company va de tele ia lea o ngā Sami mai ua mafua mai ai o na taungata le whela o inga o loa e pei o nā tangia i le teimi nei le taungata ua o iai ia le whela o inga o loa i containers i le wā o malo.
E to tasi le tangata na maliu ai manu nu ati ngā ina isi to lua i le whalawe lave na lave ve aini wi lafi se tolu i le Milford Sound i le Motu Saute i le tai ao le sa nafi wha ai lo mai le leo e wha pēr na tupu le whalawe lave i le au o le tele nu me la iwa se fulwha i Saute o le Houma Tunnel pe tusa o le toe se fulu minute i le sfutasi i le tai ao. O stasi o tangata ti e wi lafi na maliwa i lava i le mea na tupu ai lea wha la lave mai sa umi le taimi o ta fi ai fe malanga inga masani o ta vale i lea vaenga o leo le tele au whaia ngā luenga masani e leo ma au nanga lave ai. Na mū se whale tele la talata i le o ngātu tonu o le ai o le ven i mātua Wellingtone i le vave au ona le i la ma wha peona tāpuni ai le wala o le Bath Street ma whautua ina ai le vaenga o mū ma whaala wala me whaafu se e ina ma maro le tunu ina ia tau ma mau e se mai ma le vaenga o le ai a whenga i aile tine i mū ma ngā ruenga i le tautonga fiti o le afi na mua i lipo tia mai le whaala wala i le au tine i mū po le kuata i le wha i le wawao ana le ila mai na whaalia mai i le taitai i le sifi sa Tuesday i le taimi le li o Chris Dalton e tau nunga tu i aita amale le fui mū o matua sa sao lava malo fia le fale fonga fo le lua le nei i le afi e ono le afai ni ta vale fui mu ma le loli e tasi e ai ona ape fai umi o lo fa nga ina i le tauti nei o le mu e le ngata i ta male ma la fa nga lo nga ti nei mu o le ven ai o lo nga lu e fo i mata male ma la uti nei mu mai isi nu utua o ye pe o Taki Foxton Paraparaumu ato ai ma Palmerston North. O le aka i atu ina la ma vevela tu langa o le tau le nei vai taimi, ua tu ina mai eila pata inga mo tangata i fia ta ele ma tofu i le sami, ina ia whae tete i le saonga le mu, ona ua maua li poti o winga ini malie ua wa ia i nisi o ngā te whale o New Zealand, ato ai fo i manisi o matawhanga, ua li poti o mai ai, le tele i ai o le meo le chele fes po o le alu alu. O le taimi nei, ua whaailoa mai le whaalapo tonga o le saunga le mu, le safe swim, i le rātou upenga o fiso ta inga, le tūlanga au pito la ta mai o mata whanga i le tau na whaai tete i a ile au tā ele, e au fia i monisi o mata whanga, e au pito sili o na fia tangata e tā whawhao i ai. Sa lipo tia mai le vai o ni malie i le Sami, i le Papamoa East Beach, i tā ranga i le au sā ana nafi. E le ngata i lea, o roi e fo i lauta inga ina ia whae tete tangata tā ele i le tele o le alu i le matawhanga o le Piha North Beach. Sa tu ina mai fo i le sa se lauta inga whanau i tele, mo le tu a inga o alu e ingoa o le Blue Bottle Jellyfish, mo ni matawhanga se iwa i le tono New Zealand, e au fi ai le Bailey's Beach o le Bethel's Beach, whapele matawhanga le Foxton Beach, ai mai se o Lyle Bay i le laumua i Wellington nei, ia whape fo i le Otaki Beach o Waitarere Beach ma le Wooden End Beach. E le tau na whaai tete tangata tā ele ia matawhanga i le ono utia ese alu o le tu ainga le nei o le Blue Bottle Jellyfish. O le nei tu ainga o alu e ona pe a utia ai le tino o le tangata mai o nisi tangata e longa lava o na tinga ina tele ai. O le whautuanga mai le mtanga luenga o le suifua maano loina, a whai e utia stasi e se alu o le tu ainga le nei o le Blue Bottle, e te tau o na fufulu le waenga ua whaina le sua sami o na soka lea i se mai mawhana e tau whaai titi a i le tinga. Ai a whai e tinga ina tele, te tau o na wala au se tapale le whalemai po se ambulance, mo se viso swani, ai maise, pe a whai o tau le mawhai o na manawa lea tangata, maniniwa ma pongi sa mata. O le whaiunga le nā o talafou. Malo whawhatai leo se fulu walu minuti le ute ni litiu lai walu na wata ulunga atu lwha poponga mo mua tātou talafo me tātou tala mai sā mo le te mo le tai au tā pena ina le sunga la fionga i a
na wano ati lawa ia sunga vai ata se Salem Sam ia mole nei foi tai au fa malo tu tatu tunu ia la tu le mafuta militatu por club nei table ta Rachel Sifa fa tal fatu mafuta mai au kilani le sunga ia peka man malo se fo le mafuta mai ota hu ia ota hu ia au kilani malo se fo fa tal mafuta militatu por club nei table tai au ia mana tu le fa fo militatu tunu le la tu na tu statu fa fianga nei totally mai se fesili ia tu na te fo nei foi tai au tatu tata nom tatu fa soai tatu tantano foi nisio telefone nisio foi o mea na mai foi fa fautuanga o mea foi taun lapta ile tatu tunu ia ila matanga o nei foi vai aso e mai se foi tatu savalinga ia o nei tu sanga luafe lua se fu malfa le o tatu ia nei junior vai lua mal pespesenga a ato ia nei te mo tatu por clame si fonga lo mua i Wellington. O le whaasilanga tā ua.
E whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Malo whaftai le whaafonga le tātou tunu le ua lua siu wha minuti le wate ni le tūlai valu i le manantu na utala tu tātou le na telefoni le te mo tai au i olo tātou i lava i la matanga o nei fu i tau sanga le tātou fōlaunga ia malo lo sa i manantu i olo tātou tau whaitu se le lofa maleanga leo le tua i nisio tātou a inga leo whātou a toe tau nuu mai whanua malo lo malang manuia na malanga tu foi fenga malolonga o Christmas i tau sanga foi so tanto tu i Samoa ia ai mani ai fia fa so man nei te mo tau ia olo fa so foi le fa lo i lo foi tanto tu ele tulanga na i fenga malanga ola foi so sile so tanto tu ia ile malanga tu foi Samoa i malolonga ia olo fa ungo foi tu sanga na mai tu nei la matanga foi nei tu sanga le wo tu fa lo tia mai fenga malanga ia mani fa i lo mai foi le tanto tu ia ni vaenga fo'i na e sila fia fo'i na e mai tauina fo'i tūlanga o le awai fo'i Samoa i tūlanga o le marketi so i fuanga o Samoa yas fai so ia ese fo'i a tūlanga o ia nisi fo'i na fatu atu e malanga atu ale i so tātou tunu tu iala atu e malanga so i lea vai tau ma lea vai tau ia peo nisi fatu atu e malanga ale fai ngor tau sanga na mai atu nei ia le ua atu e tau nu mai whanua ia mo wale avano le tau le tātou polo kalamis fa soa ia i tūlanga na ewa ai i fui oi Samoa ni mena whamanui na i fui oi le tua ia i lau whai ngā malanga atu i Samoa ma nei e tufa mo i fui ma wha so mai le tātou polo kalami i le nei te mo le tau tolu valu lima lua o whatasi le tātou numera ia wā fui le tātou wha so i le nei fui te mo le tau mo fui lava noa e fia wha so i fui le tūlanga o whai ngā malolonga ia pena wha pe i whai ngā malolonga le whai ngore tau sanga ia mana ia mo wolo vano le nei tau ia pe fi wha so mai fo inisio vai ngo tātou talafou ia pe ole na tu ina atu le nei tau ia i lungo le tau tua le si ufongo lo mua whaftai atu i lato le mafuta mai le sunga ia Ronnie tau tasi ma lor sui fumanuia Larry Barry Ariel te wha talo fatu ia o te o mai voi tātou pa anga masani i lungo le tātou polo kalame ia ma lor sui fumanuia nei te mo le tau o lena wa ai atu tātou tala mai Samoa tasi o vai anga mana ia lena au mai fo isi tasi o tala i se vaenga fo le ua la ai fo il fale tupe leo le NPS ma ne fo isi vaenga fo le ua vai atu i Samoa tu longa fale tupe lea ia tu so le ua tu i lunga o le van ia po le veni ia tu langa fo o le au nanga fale tupe ia wai e moni lava le tala fo le na mai e nei o tatu a inga tu wa fo le mawhaina o tu wai le au nanga fale tupe e venga tā fo ia la tōna malanga mai i pia i taulanga. Ia la wanga i tua ia le whare tupe i lungo vans nei. Ia e mo moli la waunanga. Ta alo whare lau malo si fuan ni tai au. Ta alofa malo si fua. Oliva levi tu fa mana moli. Ia. O fia wha asoa mai tāte pōkalame pe i se vāanga e se mai. Ia, ma uolo vanoa ni tai au tama. Ke fia wha asoa kuei. Ia, malo. Ma uolo vanoa. Ia kia ule awa ke le mala ufa alo i kusa mselangona le fia kau atu. E kusa male whalonglongo tu fo ili ni tai au ile talamai i sio tatu atu nei sila leka kuken no foi. Ia. O ke no foi i Wellington e la kalaka i Lau Bay. Mali. Ia e lan mele o te fia whasoa koe. Ona e o lea o lo ua whaalua nei ona o whaalunga tu. I tala ia mai sa ele tatu atu nei. E o le memo mua, na o whaalunga le tala mua o steine na maliu. O steine na maliu i le alua tu le lunga i au kilani. I le ua le pi.
o le manu fo ele o le pi Mali. Silvia. Ia, na oa I lona o onga na maliu si teine I le onga o le pi, I le ona o le pi. Mali. Ua tuai ona fai se tonga fitinga. Ai te mana tua foi lau afiang foi le fai pol kalame. O sa mo ai ai am tong fiti I tulanga lea. Mana ia. O le tulanga lea o le uo o e se pi. Ia. E uloa o le pi po le alava le tulanga e o iai. E vavea ona e tanga fai tong fiti le tulou sa mo le ngutu ma le afi. E popole foi se langona e faali ai ona o le langona fiefisoswani. Mana ia whaftaita ma. Ia vavea ona e pi lo lima tulou sa mo o le amamala. Ioi. Ona e pi le lo lima ai po fele me o lo tino le ULP po lo fonga o fele van o ina e te ail tinga o ina fo e a fai e puta e nga le puta lava ai le to tinga e te ai fo imle ona o le ULP Mana ia. Ona ngata ai le nga o la u le fa ta wa tulanga le pipe na o falongo I news mo mua na o falongo e na o ti asteni le na wel pi fa to anga a o kwelpa a o le o te la ka fo I la o te mele o te falongo tu nei ai ile alu le ma wa ia moni ia o tulanga fo ia le tasi o te langona ya o te ai ia e ana ofertu e popole ala ngona ona o fa fonga nga Samuel o le mamala ai o na le na o fa longa tu fa pe a ulo ele alu ia fufulu ia mama ile sami ai vai se vai ma fa fana fusia ia o le o tu langa te tau na fai Faftai. Tau fo na fai ba ai se me ai pe ona o la vea il fao Samuel a feiva se la uono se fu o le vai le o o le vai na tau mai el to ina fenga ia tau o te alu e fai ina o tu ia il fao I to tonu le maketi il vai temi o fela uai ia pusa fai fo ia a mai New Zealand sa o fai na luenga ila ina le unina na mai ia o la vea il fao a sa lo le fo meni fai me tau alu e vai se apa loa ale vai se apa na pile e alfa con ele vai le sua ile mele o tu ele fa o inae o mai le so o le o va su ko sang Mali o le lava o ke manuia o le vai fo ile o le lava lo da vea se me o te lo inae on e ona e fu ile lava malo wanga fa alo Faftaita ma Faftai. Ai fa mo le no le o tu mai te vai pe o la o le fa so. Malo Faftai. Fo la vai le la mea. Mali. Pe o le o pole tu no. Ya tanto te fera a lo ia la vai fo. E ona don moni fa la vai tu po fa fo sei. Ia me lenga fa lo lenga le fa fo le tu no. Faftai. Ni yo lo fi fa so. Haftai ma lue tele le yaso te mafa haftai mo la fa so le yaso. Ya, so I foia. Haftai atu te male valu si fulu tau sanga na matua mo na foi fa so ma nei te mo tai au o le mane foi fa so le tatu telefone na o mai tu langa o onga. Ia o le se au vai le tu load fa forma le tatu tunu. Ia le au vai tu load fa forma le tatu tunu le e fa so mai tama ia e au ngai vave fo I le tulanga o nga le pe a vo le utia ia se tangata I le tulanga fo o le pi ia po le tulanga fo ia I alu le na fa forma tatu tunu I tatu telefone nei te mo tau ia le nei lapta inga mo matafanga I tono Wellington e talo fa la au malo si fo nei tau malo se fo la le va vena o alu mata o mbiti ia mo le va noti na malo ina le manato o si so ina na fai mai e se le on auto fitina na fai lo te mai mato va inga I mato nu kasi alfa pi o me nga ia malo le o ngal pi Mania.
Whaftai tina, whaftai whalua ino le manatu. O kato, whaftai whono pali manuel na yaso. Sei fua ia, whasi fua tina ya whono pali ma wei kato. E whalua ina le manatu Somalia, na whaaso mai nei tai au, le whaaso mai sunga ya whale nose, e sao leo le mea fule na o te whai si au whanau, ia pe au e le pi po o le atu o loa. It's so true, whaftai. Ma ne le whaaso mai whaamaunia fo e le sunga ya sori nuu sai pani, agree sa o le leile manatu. Whaftai ta male na whaaso mai, e tūlanga o le tātou telefolia. Ia o se awala fo e fiso soan nei vave fo iai, ia le tūlanga fo, ia wā ao na ue le atu o loa po le pi, po le tūlanga fo alu le na mai fautuanga i tūlanga o mtawhanga. Ia, e peila o le na whaaso mai o le au vai tu, lou lava le whaafonga le tātou tunu. Ia e tātou talanoa tu sa o ini awala whaingo fie pei o na iei fo inisio whaamaunianga. Ia e au ngai fo iei tūlanga whaapenei. Ia wā fo nei vai tau, ia wā ngai mai apea alu ia po tūlanga o vaianga nei o mai tau i nei tūlanga o mtawhanga. Ia mālia lapta inga le na amata mai lungai piha, ia manisio fo i mtawhanga i nei Coromandel, Maukinani, ia peo le wei lapta inga i mtawhanga i nei Wellington, ia i le Vin, ia mai nai Mastoni, peo na mai tātou talafou, ia o le tūlanga na mānia le whaaso nei te mo tai au, tolu walu lima, lu o whaatasi pe e fia whaaso mai inisio vaianga o tātou telefonu. Nei te mora tai au, ai, toi fo ia tutulanga o veni, fo ia pe ona whailo mai tātou telefonu nei tai au. O le National Bank of Samoa, lua le lei nei vaianga i o veni ia te tele. Ia pe o le watu ai tonu tulanga o le waunanga whaafale tupi. Ia ai o le ngaluenga la veni e o ngai tua. E o ngai tua fo ia i nuu ia i tua e na ia nai o tātou tangata maa tua o nai o tātou ainga e le mawhaina ngai mai taulanga i Samoa. Ia pia, ia wala tūtūlanga whaale tupe. Lono winga mwhaina tala i tua i lunga le veni ia tupe. Ia mwhai fo ina tu o ilau tupe i tono le veni lea, no maila i o la tautu i tono o lau account. Ia o alawa ni mta au putau whaale tupe i Samoa. Ia o lo i e waunanga whape nei. Ia e anga ia tua i lunga le veni, whai au tūlanga whape na. Te roi le Southia ia tunu nei, ia i New Zealand, Australia, America. Ia mana i fwoi vaianga le wala i Samoa. Pau walo na o le vaianga le, o le saonga le mu. Ia wā e te iloa umatulanga i whale tupe, ia e pe e fwoi la tō lau ngā hoi tū lou whaafonga mo le tātou tunu. Ia e mana ia vaianga i e whawhai ngōwhia mona i o tātou tangata ele ma whaina nga ia pia. Ia pe o mai fwoi taulanga i whale tupe. Ia ai mana i luanga i tua. Pe i o tūlanga na talo sia i au ngāle au unanga mona i o tātou ainga i Samoa. Ia e pe o na i ele whalau i loa ni. Ia le wate talalo ia nei veni i sio tātou tunu i Samoa Mobile Bank Branches. O le siwanga mana i te mio tai au wa fo tātou whaasolo tala tupere tātou le telefoni pe fi whaasoa na e malanga i Samoa ia alo wa noa nei. Ia te whaasoa i fo le tātou tunu. Tūlanga fo ina e silisila mai moa i Samoa i le mana i o le tātou tunu. Awa fo ini tu ia lelelei ia wa lelelei e fo leleanga e le va pela o se leanga o matuala ai amia fo o le sila i lau sila i tūlanga o malanga atu ia e tauna lapta ele tatu tunu mauolo vanu le tatu fa soa a mai se fo ia le fo o fainga malo longo fa ungol tau sanga ia lela mai atu nei ia pe fa pe i tūlanga o malo longo le tatu tunu o le sivanga tau le timur tai au ia le watato i vai yaso talo sanga mana pongi le malo Samoa le aso nafi po le afia nafi ia le sale le sa talalo iai ia na ia le matato malo le fionga le malo Samoa mana masiofo ia foi le sui pa le mia o minister kapineta ia me se fai pule ia o tai o le tatu tunu na tai ia le maftanga fai au so fa tasi le foi sauninga lotu ia na taita ia le taita o le kalisia taita fono le kalisia ia e whakasa i Samoa ia le tūlanga o le wha mo le poan po ia mana ia fwoi te au o lo mole mai i fwoi ia e te tau ona whaatahau e o tātou tangata ia lea fwoi vai aso e au ona le whaatanga whai fwoi lea o upuna o mai le Samoa Observer Town nei leaders told to take prayer week seriously ia pe ona iele fautuanga le sunga te tai o sauninga ia te tai o le kalisia e whakasa ia o vai aso ne o talosanga ma anapongi tu atu e fo ile tua ia le savalinga o le tātou tunu ia ili nei fo ia matanga o le tausanga tātou i sina musika nei te martai au pese atu ia le sunga ia Mr. T ia malan whatunga fo ile solo uta ia ili nei te martai au pito nu o solo ia la tātou anga ia tu is whawhiwhianga nei teimi
toi tali mai fa wol tātou fa soa ia lo tala pe tātou lani telefoni ia ile nei te mo taia o faftai. Si fo ma to feel sunga ya Mr T ya ma le pes bisinga na pito no solo il fa so le sunga ya Paulo Fanico e le o ya lango inel va nga le pe ono fa so tu lango o fa le tu pe na mai tanto telefo e fa le tu pe i lungo veni e le nga ya tu e Samoa ya o dona ya manatu ya e le lango inel va nga le tele tof tu forum fa so songa e me se fu ile nga to tangata e fa nga luer ia ilungo o le veni ia o la tu foi mai tauina ia tulanga ia pe o tulanga na pawalo no vanga le ia talo se ini vanga foi o puipuinga ia wa foi tulanga foi le malutia foi au fainga luenga ia ilungo le veni ia wa tu foi tua ia ele o mai loa tulanga o stupu ia pe o la unanga ia fa fainga fiele anga ia tu o fartupe ia ilungo veni ia tele ia fa ia o unanga ne o tatu tangata itua ia tala mai la tu tupe po ani si tu langa fo ia mala tau o mai mamao i tai tau langa a le uto es fuma 20 minuto tone ora tala li tu laiva mo wala vano il tanto por clame pe fa so mai fa tu to ole fa so mai fo isana so soani tau o mortato tu langa o nga fo ile ole utia o tanto il pipo la tu loa ia po vanga fo alu ia na mai ia ile nei foi tau telefo
ia mana il fautuanga nai tūlanga o te au vai tū lou lava wha fo mai o tātou tino ia e o tala no tu sa o lava tūlanga e au ngā e vawe fo ia fo ti a whawhi tauli pea ona mawai tātou le na wha soa tūra sunga le lia ia tū fue inisi fo i o polo kalamina vai atu nei la fo i vai aso i tūlanga o tāpina penanga mo le a matalia fo i o ngā alon whanau le nei fo i tau sanga e mana i tue wha manatu tu fo i ia tūlanga o lava o ngā fo i e le ta male sa wha soa mai vai aso ni te nei ia o lo ia inisi o lava o ngā ia o lea o ngā lea nai intermediate i lower huts ia o lo mau wai tō ninga o le ofu size 14 ia maisi ofu size 14, 15, 16 ia lo no winga o le vaenga le size full man whaanga ia tu suma le ono ia o lo mau wai leite tu tongi ia e vatu fua ma oi ia whaftai mo i fwoi man wha ma avenga nei o tātu ainga ia a ila nisi o mātua o lo whaafonga ma nei te mortai au ia au lo mo mia ni lava onga lea nai intermediate ia mana ia whaafsota i mei tua o le tātou a numera ia ona tua tule o le numera tamalia e te tāna no sao iai e leise te tongi a vatu fua lava ma oe ia mo seisi o lo walo ai mana ia tūlanga lea ia wai ei lava onga pei foi on tanoa tue foi e le o tue whaongaina ia pu ua mae au foi ia o ngā whanau nei lea onga lea ia ale wanga ia tu ilisia onga por kolisi ia onisi foi le ua mae a kolisi le wanga ia tu university ala i lava matua o ngā le ia lava onga ia ai o la hena fua tu ile tatia i foi le ia mana ia le vaanga le e momoli seisi tangato o e silofia ia e ono whaongaina ia ai whaaso mai foi lunga le tātou polo kalame peo nei tamania ia e foi tūlanga pena ave fua ia pei foi se tongi wha ilo vaanga na ia o teilo e ilfa mama avenga mo nei o tātou tangata taunga tai o lava o ngal temi nei no wanga ia tu foi ile fale ofu foi le warehouse ia na foi le posty plus ia tele o lava o ngolo ia e fanga mai lo foi le fittest full valu se full ia no ofu tino ia fa popo ila ma lo fuai ia matula foi o ofu foi ma fan le temi rubinta ia e fanga mai lunga se lau limas food aga le lu se lau tu longo lava o ngani ia ma nei tu langa le fa tai foi ela tu lo fe tu langa ma sa ni foi le ole te wina o lava o nga foi le tatia ia mai le o nga foi mo le si taimi e foi la to ine o la to uso ma nei o tu te light ia pe fa solo ma fe na tu langa off ia pe vai nga na ta pena mau e foi fa tai nei o tatu ma tua le wanga ia te foi le te mo tau sanga ia wa mata foi no faile le tiu te masani o le matua ia o ta peni no fa na wa o ngol le tiu sanga ia fa na ia nei tunu ia wa o te fa lo ai tu langa o sa mo ia soia e tele na su isi na lava o nga nisio o ne o tatu matua ia le soi fo mai te mini ia o te mina la tu laiti ia peina na su ia la tu ia la tu lava o fa tau mele avela ia faile su isu ia fatu a mawela lava ia ona ia tunu ia ele mafaina esu ia oe ele mafaina esu ia tila ia lava o ka e ia lava o nga umana ona tapena ina e nei fo ia tunu tato ia wa te leva ai nei New Zealand o alu sta mai titi fo ile masi ofu tino na su ia tu fandi tu low war fa fo mo tato tunu le ale ofu tino ia New Zealand la to ia mo fanau ia pe o mena na faisa mo ia so ia su ia na yo tatu tina ia lava o nga nisho fanau na su e mai o ie ma va pena yo na su foi le la to ia ese foi ia le nei vai tau tatu ia a pe o vai nga na mane ta pena maui ia wa fo itu lango ta pena nga fanau to ia tu ia onga o le siva nga ta wo tu lango stationary po vai ngo api o peni ma pena o lo fa ia pa u le te mine nisho fale o loa ia lo fa tau ta iva su sene isi api ia o te lor te milele ia nei anga ia e fa tau tu langa fa pena ia le olna to le tele yo peni lai na le fale tati tia solo telo isi peni ma pena ia ma ne fa nga mai va nga na tu sa ili mai si va nga na tu si api foi ai ye foi a onga ile la tu lisi fa pitoa ia o memo me fa na yo va nga na te lo e na fa manato ne o tatu matua fa ma lol to faiva mo to tu te ma sani fa ile aso male aso ia le latu amata foi tau tā penanga o le tau sanga
ia walo whanau ia awale manatu mama i tau tingao na i utou matua i tāpena ino nei mea uma ia wafo i nei tau sanga i le aonga ia ele ise matua fo i lele e manatu mama i le tūlanga o le la whanau ia momoli whaftai nei utou matua ia le whainga luenga so mai tupe ia whaatino i tūlanga uma tau te mana oi ia o tū lata foi i le teime toa e ia ongo nei tau sanga tātou i sina musika le tai au Samoa Pearl the Pacific pule ono i sa la whai nei teime tai whaatalo whatia mai matafola whaatalo whaatu le sunga whawhia ngai ngā anora le tau ma lo se fo nei tai pese nei au lo whaatu le tau tau tutua ia tau umalawa nei teime tai ma lo se fo Senso que há
Si ufonga mātua whia le sunga ia DJ Dave ia matua whangamekin nei te mutao ia o le tauwanga li ina ua te ona minuto tēne ona tāleu li tū la e hiva. Tāleu te la hiva le whapoponga lona lua tātou telefou tā penene le fionga e la wano ati lawa ia whapewa nā fo i tātou tala mai Samoa tā penene le sunga ia tā sesa lam. Se whatalo whatu ia e wharitua ia Maria Schmidt Chadwick le mafuta mai ia ina i le malawa lele i Wellington ma lolo sai fa tai foi mo ngā luenga o nei aso i manuia ia la la tātou lau pese ia i se teimu tama o le ua mea asa. A tala wasu le sunga ia Jeremiah maua le mafuta mai le fui teimu tau ma lolo so i fu manuia ma lolo i lantou le whengai ma ngā luenga nei teimu tau ia ma lolo lava on sai i pe fa tutunga tā lava la sunga fua lantou ia ia au teilo ia ua lava le le malolonga o le lei foi temi na ia fai unga tausanga de Christmasi ia me se foi la matanga o le lei foi tausanga i le lava ia so le so mua ia le ua mo se fasi ngā malo se te fa ua ngā luenga ma tiu te fai ia le temi o le tausanga e tātou te o mai foi le temi a mata i ngā luenga ia pe ua toe a mata foi fa tūlanga polo kalame masani a inga e foi ia ngā luenga e foi ia onga fa ua tu foi leo nisio tūlanga ia ele o te maule si whenga malolonga tātou tunu le aso le Waitangi ia February ia toe whāwa yaso ia toe malolo fo i leo tātou tunu ia mo le nā fo i Waiting ia ona toe fo i ale o tātou o lo lata mai fo i le tātou waso fo i leo le Wellington Anniversary Day ia po le aso malolo fo i le a Wellington ia pe o a fo i o vaenga na ia ngai mai la matanga o tau sanga mo tātou le lau mua o le aso lua Januari le tātou waso na ua e waila i. Ia, tu sai malolo, ia, lona winga toi lua vai aso i ona malolo leo le aso na o le Wellington Anniversary. Ia, e toi malolo i le si lua vai aso, ia, ona tu atu ia Februari le aso ono. Ia, le pa o il tu langa lo Waitangi Day. Ia, le nei foi malo ni sila fatala fatu i le fatu ia hana tusa malolo se fo manuia le tai au. Ia manui fo te usanga fo lo fatu mo oi ia me se foi ainga le te mo tau fa talo fatu sunga ia manu faulu au pepe ia le mafuta mai malo se fo le te mo tau fa te mafuta mai ia manatu le la tatu sina fa fianga nei to te liu mai mo wala vanoa i le mai e o tatu telefoni tu la iva ia tala tu per tatu le telefoni pe fa so mai i le tatu por clamo nei te mo tau ai ele pesele na mo le mana mai ia le sunga ia Maria Schmidt Chadwick le fiai manga luenga le te mortao ia pesele tamo le mea asa ia le latu ina to wa fo mai o tatu tru ia te fa tala fa sunga ia ngal mana e sau le mafuta mai le te mortao ma lu fo te usanga fo ngal mana fa tele mafuta mai fa tele vol mafuta tatu tu le tao pesele nei ia wo fa to fo il fa to ia Maria ia le sa fa so mai Schmidt Chadwick ia malau whainga luenga i nei Wellington i le malaiwa lele le tamak bese nei mo utomo nui tene nei aso i whiau mga luenga lo whianga i tātou telefou le uta pena mai.
e toi whaatano whātu lo tātou tunu ule amtango nei vai a sa fou, aro mai e se whaopoponga o tala mea lo tupu lo tātou tunu i Samoa. O le tō se funma le valo i lātou lia na tā fia mai se o se whainga leo i mā lifa i lea sofa reile. Toi tō se funma le whale o lo tā fia pēa, au le isi tō whāua toi te tala i tua, wa manino so e suenga leo e leo iai se so tango i lātou ia, i mōnianga o lo tā fia i le isi tō se funma le whā. Whai lol komisino mtanga luenga o leo, au apa aulongo i tino Filipo, na o mai e leo se whainga whala au whaasaina po le aisa, o la au malo se le whaatula whano i ne le atunu. O paipa po mea whaitino e whaatino e le whaonga ina o le aisa, o se tino i tupe, whaatase ma le tele o loa whaona po nei anu le tise, le na sau noa o wapa au, e ono to iei neisi mōrianga whao popo ia ilantou, ona o ia me whaitino po electronic device, a o le tō se furu ma le whāfu i leo o lo au whi ma le tō tasi, o lo tā lia lana mata au pui le whāmasinonga, e se tasi foi o sa whainga malu le malo i le aisa foi, i le awhio anga o whātu ia. Wa whātu langa o le aso no le māsino Februari le māsino fau, e whaanga solo i le longa o le whāmasinonga, o i lantou nei e tō se furu ma le whā. Na toi sa vadia fo e sui SS o e ka le sia mai le atunu, le taulanga ia pia anga i atunu maa maoto le maa loi matafele, e mori le anganga o tāru sanga mo se file mui Israelu, i le taua o lo tauina pe o mai le so. O le solo sa whaatino ina le whaai unga le vaiaso, o le savali e wha le anganga e wha vaina i lunga o la o onga le tuspa ia, pei ona ta o e se tasi o sui o le solo. E le aia ma sesi a vainga le tuspa ia, o wha atonu e le tua, ia tatou. E na ia tatou taru mo le file mu o sesi nupo, sesi a ai, na Yerusalema lava, na Yerusalema. So sili la ai se a wai, a mafuanga la lea. Ta ia tatou mamalama le lea. E leo se tūlanga wha polo kiki, po le wha vai malo le tau wha soa tuai. O le nei fufuanga ma wha mo wha tino. O lo wha tino i lunga o le fionga pa ia le. Lo inga wha le anganga. E le wha le tino, e wha le anganga. Mato vaenga o le tatalo mo Israelu, ia le wha moe lava ina ia tatalo mo le file mu Yerusalema. Tatalo mo le file mu Yerusalema, ia e pena ia le tusi o le upusi i salamu se laulo lo wha poe ono. Ia o le naunau ta inga malevi inga le atua. Ele ise sina manatu le atua tele wha pianisi o mai. Ia e loa i e whe ngana ai le anganga le atua. O le anganga pa ia le wha pena na musu ia le atunu o e fium tala au mai. Le wha pena o na tato moli e tarusanga. Le ngata mo sa mua mo tato atunu o ia mai se fo e mo le nu o le atua. O le tarusanga le taitai o le wha la pupitonga o tarusanga mo Israelu, le whawhenga i anu au sala si o si. A whai e iei nisi o lo whai ala tau mawhtanga i tua, tātou te tālo pēr. O le anu tūlanga o iei, tātou te tālo pēr. Mō le file mu. Tau nei, whai mai, e iei whamanuianga. E iei whamanuianga. Tātou te le whai au nau le whamanuianga. Ai o ko meki le o mai le whamanuianga, ina ua whamaoni mamoni lo tātou soi fua te tālo. Ai ole vai aso fo ele nei lea ua amatai nai ang poni matalo sanga ale malo. E pe on te tala aloa i nai i le aso ana nafi. E le whane te talo e lunga le maungo vaia. Na fantasi uma i eita i tai o le antunuu. Ka beneta, whauru lungo mtanga ruenga. Whauru lungo e ka le sia SSM whana popitonga. O se sauninga wha apitoe a matai tausanga uma ngā ruenga le malo. E talo si ai whaamanu ianga le tōmarana pui puinga i lunga o lo tātou atunu. O a whaalau i loa se tasi o unanga fau al whaltupe le National Bank of Samoa, wa tā pena ia lātou Vans fau i lua, e a nga e whata amilo i le atunu i nu i tua, mo i lātou e whaawhainga tau no mai e pia, mo au nanga māsane mo mia i tupe tala ma tupe teu, e teimi lātou te mo mia ai. Whai loe le sui al whaltupe. O le nei au nanga e mawhai o na watu tonu a tatou banking services.
E uinga lau tala watu tonu banking services I tangata, a mese tangata o whaingata o na Whiwai. Pe ka taungata hoile Whiwai hoile, e mese inu I tua, whaingata o na lato pelesia wala hoile o ai whaia lato daily banking tūlanga hapena. So se pisinisi e mawhai o na te uina la tō tupe maua I aso te tasi. Hape nā hoi tangata lau tele, leo whai popo, leo whai koko, nā te whai whatoanga, nā te hape nā. O le nganga a tō le au unanga, e mawhai anu whaafai ngō fia mon mamalo le atunu, e nui tua, ma so se tasi o le atunu. E leo whai ngō fia le mata au pule vāo le fia anga o whenga, ma niso a fio anga lo a fia I whanua, o le fio anga o whenga, le olo wha ua wina le suai no tua oi, I launo le polo inga mai le wha I unga le wha masinonga o whanua ma swafa. E leo tani mai leo I le temile nei ni tua inga sa wha sanga ia I lantou, I le iai le temina wha o lima ai tupulanga le fio anga o whenga, e se tasi o talavau lua se fulu lima tu sanga le fio anga o le au waa, e whapea na whao ngai nai se maa se I tulau, na whao ai manuanga I fōlinga o le talavau. E le mole maua se tasi o sui o le ainga na a fia, e ese le maoto le talavau le na tuli mai e tau le lea o le fio anga o whenga, e na suluane lo lato whale le mo mia le se fisoa swani, ai ua le maua e tau le lea o le fio anga o whenga, e na iei nei whea se inga molo na teile wa a fia, ma whaasanga ne ai tau le leo le fio anga o whenga, ma wha o lima iai. Na wha I lofo e leta maa, e le iai se ngai o I ngā malo le malo e mō li ai le na I e wha tino ina le asol tu la fono. Mai ole a wha o luatu le latu tangi leo fiso leo, e wha seno I le mata au po. O tala fo ia mo le amtango le vaiaso, manuia lo tātou tinu, wha soi foia. Ta alofa lava I le nei whaopoponga o talafou e tāpenei nei Wellington I le tautua le siufonga o le laumua. O se li poti mai le newspaper le New Zealand Herald na ta ua mai ai e lua ni malanga le company wa alele le Qantas I le vau Australia ma New Zealand sa wha amalosia o na suia nu ue tūla o ele I ailes whareile taruai ona o ni wha whitauli na whia I wa alele. O le malanga mumua na tuua Christchurch I le ono I le tae ao na wha moe mole ai o Melpone. Pe ta I na toi fo iane I na ua lata I le tūla ma le awha tālu o nālu ia ma tūlau ele saonga le mua I le malai wa le tele I au ki lani. O le nei malanga e masani o na tolu ma le awha I tūla le umi mai Christchurch a ngā I Melbourne mai o se malanga wha tūlanga ina le Qantas I aso teitasi o le vai aso. O le taunua I au ki lani sa wha iaisia ki e insinia I le wha le tonu na iai ona ma whai leo na toe wha awau lea whai ngā malanga I leo auli. O lisi malanga le Qantas mai Brisbane a ngai mai I Queenstown I le Fiafulous Freile lava e le I mawhai o na tūla o ele Queenstown ona a ngai ane lea I le malai wa lele o Christchurch ma tūla o ele saonga le muai. E le ngata lai le Qantas ai whape fo ina iai se malanga le e New Zealand la tau I whae ngora vai aso na toe fo iana I au kilani ona o se wha le tonu wha insinia sa a fiai. O le malanga le nei le New Zealand I le Paulist o nai o lana malanga masani a ngai I le ai o Vancouver I Kanata sa wha o ngai nai se wha le tele o le tu ainga o le fitu walu fitu Dreamliner pe tai na wha amalosia o na toe fo I mai I au kilani ai ua iwa se furu minute talu o nā lu ese ina ua hali di mai le whaahi tauli. Whaelo mai le company o le whaale tonu sa mai ta wina e pailate o alu malanga sa awhiai se vaenga ta ua o spoilers i lungo apa o le valele
whaaria mai e leli official songa le mua le New Zealand, leli pailate ia David Morgan, o le taunu umanu mai o le waalele i Aukilani, sa whaiai ngā ruenga insinia i le whaalelei o le whaale tonu, ma toe ma whaiai o na whaawau lea whai ngā malanga i Vancouver. E ali ni mai lea whaawi tauli, ai o uma o na whaailo mai ano ia, o le New Zealand, o le kompani waalele au pito i saonga le mūlea i le laurolangi a toa mō le nei tausanga, e tu sai o le whaatulanga na, a le upenga o viso ta inga whaale wao ma lo, e ta ua o le airline ratings, e tūlanga lua atu i ai le Qantas, ai tūlanga tolu le Virgin Australia. Ua taunu i le stete o Queensland i Australia se au malanga o tangata Fisoswani mai New Zealand, mō ngā luenga la vea ima Fisoswani i le whaalelei o mea na whaalega ina, i se whaamalosi na whiai le vaenga o Australia. O le au malanga Fisoswani le nei mai New Zealand, e ta ua o le Task Force Kiwi, o lo awhi ai sui le vaenga o le puipuinga po le Defence of New Zealand, a tau ai masui maisi au nanga mō ngā luenga la vea ai. Na mo i whaawaina lea whaalapo tonga ina i mwhai o na vasoso ni atu i awhianga o isi atu no i whaafo ini whaalabe lawe whaale natura e tupu mai. O le whaamalosi o Cyclone Jasper lea na la vea ai Queensland i le masina na tenei e le ngata ina mafua ma yeilo longa ma mafa ai te ele mea o whaalenga inai e au whia ai whale ma awala ai maise o whaatoanga i lea vahenga o le tunu pea ma le lua se lau limas funuafe la whai o tangata na fiai mai o le whaawau pea o timunga ma mafa i lea vaenga o Australia o lo whainga ta inga luenga i le toe tau whaale leia o mea na whaale ngaina. Whaalia Stasio Suia la umalanga mai New Zealand o lo a fia i la tau i ngā luenga mō le pūlenga po le City Council i le nuu o lo whaamautu i ai o le tele o ia ngā luenga o le whaamamaina leo lau whanua a tō mawhale na whaalea ina. Ao iai Queensland le Task Force Kiwi o lo ngā lue wa lua i la tau ma le Disaster Relief Australia le hoi sa so ni mai ngā luenga whapea i le taimi o le wha Gabriel na la vea ai le tūmalo le Hawke's Bay i le tausanga na tuana i atu nei. Ta ua se li poti mai lone tona le wha moe moe le li pelenise o Andrew e toe whaatasi ma le tamaitai o Sarah Ferguson le ua lata i le tolu sefuru tausanga tanona la te tea. O le tausanga a whiu se lau i waono na te tea wha le tū la whono ai i le Duke of York ma lona wha le tūa wha ai poipo o Sarah Ferguson ai o whailo mailo la ua wha moe moe ina ia toe mafuta ma whaatusia i le sauninga o le wha ai poiponga. O le tausanga a whiu se lau waluono na mua i whaai poipoai Belenise Andrew ma Ferguson mai to lua i o la alo o te maita i uma o Princess Beatrice ma Princess Eugenie. O le aso o Krisimasi sa lipo tia moiai le au fiai o Sarah Ferguson i le a i ngā tupu a o whaatasi ai la tau le sauninga o le Krisimasi. Staimi mumua lea o toi a wai o ia whaatasi ma le a i ngā tupu o Peretania talua na tete e ma Prince Andrew. O se tamaitai na avea ma whai whaatoanga i New Zealand nei, o le ua ia whaatuina le matati a whau o le laulangi i le vaenga o tamaitai, i le sele ina leo furufuru o maa moe, e walu i tū lale umi whaaturaina na tau mawhaiele nei maa fine, e ngoa ia Amy Silcock, e sele ina ai furufuru ni maa moe, na amata le tū lai fitu le taia o le sa nafi, i se whale sele ai furufuru maa moe i le tū malo le Wairarapa, ma sa te ilua i tū rama malo lo. O le matati ala lau langi na iai mo mua i le sele ina o furufuru maa moe i to tonu o le walu i tū la na umia le estama ta i whai whaato anga mai Peletania e ngoa ia Marie Brabble i le tausanga i lua afe lua sefuru lua tolu se lau fitu sefuru la whai o maa moe sa ma whai o na ia sele ina ia furufuru. Pei taila o le matati a fau leo whaatuina il tamaita i New Zealand nei o Amy Silcock ai laso nafi e tolu se lau walu se furu ono la whai o maa moe sa ma whai o na ia sele ina i le tonu o le umi e walu i tū la. I ta longa,
O toi maru malo, te mai tai Amerika o Coco Gauff, i le siampini o le tamarisanga te nisi o le ASB Classic i Aukilani, ina ua whaia ina aile te mai tai o Elina Svitolina o Ukraine, i le la ngā husi i le sa. O le te mai tai nei o Coco, sa siampini fo i le vaenga o te mai tai, i le tamarisanga te nisi le nei o Aukilani, le ASB Classics, i le tausanga o mawai. I ta'alonga basketball ali tu pawali whaamuta ana nafi e le au malo si le Wildcats mai Perth i le solo malo na iai o le Breakers a New Zealand i le ta'amusanga lo whaanga solo nei i le ta'alonga mata ina sa whaia i Aukilani le vao au lua. O ai whai o le ta'alonga se lau ma le valu le Wildcats i le se lau ma le lua a le Breakers. A o le whaia le ta'alonga e wha malo se so o sa iai o le Breakers ma o ai la tau i le tūlanga lima i le whaasalongo au o le tamirisanga o le liki le nei au se talia. O le au o le Perth Wildcats o lo o tūlanga lua i le tamirisanga. O le si la ta'alonga le Breakers o ai nei o le awhetau iai ma le au le o lo o tūlanga mua i le liki le nei o le basketball au se talia o le au lea a Melepone o le Melbourne United ia ma o le ta'alonga o le awhaya foi o Kilani i le Asforei le nei. O le whaiunga le nā o talafau. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia e whātutu atu tō o monatu.
Luas furtasi minuti le wate nili tu la iva le tu mo si fongo lo mo Wellington le sa mo Capital Radio tu fa tala fa tu le nei temo taiao ia il fa fonga ta po e mel tanto tu na yo tanto tu asini sino te mama tina ma tua o lo tu bale muri panga mo te malawa nei temo taiao fa tail ma futa mai ma lo fo ila tolo fe gai manga luenga le nei temo taiao le ma futa mai tono ofisa ia nga te foi le fa le fe nga luenga ia ma lo on sai la to foi lo fe gai matute ia ilunga ala tele ia le temo taiao ma lo la wa taxi la wa upa la wa pasi o ai lava la wa loli ma lo on sai le temo taiao fa fitai ia mo la to fo nga luenga lo fitai tu ngai ia ile le temo o le taiao fa nau foi lo ma lo ya onga ia me se fo ia le temo la to fa penga ma lo nga umi ia manuel le yaso ia tama le tene le fa ni fi auto no la hika ia pe a ia fo ia ile le fo yaso ia ma fai tau sina tu si fo ile le ta pena mau e foi dei uma tu fo ia penga ma lo longa ia ia tu la unga ia fa tu ta vo fai tau tu si la tu ia e or tu si wa lo wa se vo le to nga tu si wa yai ia ma ia ta pena temi nei ia au lata mai foi ia le temi to e uto wa onga le foi tau sanga lua fe lua se fulu ma le fa atala va tu sunga ia ile e au ia timtiu lilo le mafuta mai le temi ta fa talo fatu ia lo fe gai manga luenga le temi ta fa tai mafuta mai manuel le yaso fa tai foi mo fa munianga le tatu por kalami o lena a mai tatu talo fo ile le foi a tai au pe ona fa so mai foi le sunga ia la fionga ia la wano ile tūlanga i wingo le tau la ele neva yaso mo lo mui Wellington e mes foi le te lengo le tunu ia o le irfa pe foi le vanga la langi le lei ia to ma fana ma vela le lei foi va yaso ia lo winga tau las for le a mai foi le ia o fa felo ia tato le la ia langi le le tau ia ai paulo no tu la le vela ia e ona ia tu lunga le lua se fulu ma le ono tike rile le fu o le vela ia pe ona fa mawina ia ile nei fo iwa yaso au ki lani le mauti noa e o le lua sulu ono tike rile vela lolo winga la fa yasi na vela au ki lani la tau ia ile fa ungo leva yaso ia a mese lo tatu mai le onga tonu ile o onga o le tulanga o le mele ta o tau ma fana ia por sama tu sonisio atu no la langi pe ona ia America ia olo i la tau le temi o tau malulu i le winter e vai atu fa se enga le si au Samoa le si fa se enga au Samoa nai ia ese foi e kiona ese foi ia le mana ia o tatu ia le tatu i tatu tu lango o tau ma fana ia o le fautuanga masani lava la pta ia foi tatu tu i o tatu wa ia nei o tatu tagata Samoa masani tu lango le villa la ai paulo na e ono mama i tatu pe ale ile mata la fo lele vai se fa manu ale na vai ni pulo vo ie pulo ile u tu lo wow ia e manu mai ile la ia wai ono mama i tatu nei fo i tau vela o tatu i fa nau ia tu langa fo i o sunscreen me vo ie e vai te ngai tu langa ia va mauti no le tu langa o le fango sunscreen na ele o fa pata o e tu so le si tu langa na no fa pata lu tangata o fa pata o ele il sunscreen ta malana e ye tu le le fo i si fanu pe na mai si telefo e tu sanga e tele o tatu fa longo ai e a fianga o pa u tu lo o fa o tangata tino tangata ia i tu lango fanguna ia e fango le o mauti no ai lo na sao ta ua ia le pui mai o tatu tino ia mai le velo le la pe o tu langa na lapta e foi tatu fa i ngon neva yaso o le va ia tu le anga ia tu la fiafi ono o tu lusu liberty ke rile for e vela nai au kilani au le awa ia lusu fu ono ia o te milan le tapili o le staka e vai voi tono e kale si saudi ngalo tu le sa le alo tapili le alo tapili o i te mini ia e me se fo ila tono falfa ngalo ia o te lola i tu langa fo i o ili fo i po e con nisi masini na no te le se Pokemon o le con io più vai kana le u fa lo temi nei o tono foi o sao ta avale o ola foi tu lang o e con e por masini foi le sa wele e malu lui fa e ta u te le vanga e wa le ta tu o tu lang ole ta ma fan e le nei foi a tu nu ta tu te mana o ta villa mai villa e ai o for temi malu lu wa me foi malu lu la tu ia ia ta u te le vanga le wa fo fa fo mer ta tu
i Kanata, whaatala whatu sunga a Laurie Watson le mafuta mai. Le mafuta mai nai Kanata, māloro se fumanuia, fe mai tonu se fuluti degree Celsius le malu ulu, moe vaili. Whaafitai whaasoa mai, whaatala whatu sunga e whaamanuto masi lapa le mafuta mai, whaafitai le mafuta mai, ia māloro lava se fua, whaasavalu le mafuta mai nai Kanata, o leu afali tu la sfulu le sai ala tou malolo sai va tel mafuta mai wilma a to ai ono ya va tel mafuta mai tatu por clamel ni te mortao ya vela o to fa munianga ya per tu langa na mai tatu la tinga ya le foi te mortao ya wala no sile fior tatu tu i mero tupu ya il fai un leva yas o le ama na ile tau e per over tu talo tau e pule ale tu ila tau e mai le sui fuma lolo tatu tangata o e te mi se se ile talo tau e va tu tau va tu voi ti munga e me wala ya o va ngana tau e ma le fo e wale il tu la ngola ile tatu tu ya il leva ha ngole tatu tau sanga o tatu na tanga le tu sanga la solo luo nei o tatu yai ya manatu ia o lo solonga le me uma ia le amata vole fa yasina si lo vole fa tutu ngata o na matanga le tu sanga ia ai o fo e na tatu nga ia tu vole o solonga le ya ngai wa va tu va ve fo la lo le tu sanga la to ia January le tatu ia ia le umia afa tu sanga tatu to ia fo Christmas me tu sanga fo ia ma lo le tu le tu tu no le tatu ai ya me se foi e tau tuino nei o tatu ai ngolo o mafuta mai Samoa ya malo lava on sa il leite mortao tatu ai se fa fianga ya il leite mortao por kalame ni so pespesenga ni so fatunga ia fa no file mo fo leite mortao lu tala tu tatu le telefoni ba tu fi fa so mai ia il leite mortao tatu por kalame al pespesenga nei ya mai la fai pese ya au fai pese al punia lava pespesenga al punia lava ia o fai ngoina ia o le fea ngai ngā le tausala ia le te mortata por klame ina ua afa tonu ma le tulaiva i le tautua nei mo ana si ufonga lo moe Wellington ia ma le por klame o le atau tai au tali tula sifulu ia le por klame i o lo tāpena mai ia wafo le tātou au tunu ia ma le tātou por klame tali surtasi tātou por klame o musika su fefilo i mwhawhewhia ngā tai au ia i lunga le tautua si ufonga lo moe pesbisenga nei fewhia ngai ngā a le tausala mai le punia lava Le fea ngai ngā le tau sala wa se en mo au ilana pe a sila fa a pepe mai o mata a fa ta fai a wanga e peini pe au la langa e te ngau iai o fatu o tama sa vini i mamala o au mo e ngā tama Lota loto e via Havana Tomai ale au afa o malama I ananga E momoli ai lota ngalala Oi oi awela ta pele pele Ole alofa Sosi vale loto vale Ota nafta eta pe Tumai se au manga ela e iwanga ngana Tata soai ile atu vasa Se tau tai mata palau lana ba ele fau sala Hatumua e fai aile aleanga Le fea ngai ngā le tau sala wani ai ngā wha alala Esa sala wha apua o le fasa Le ki o malama sao ai le wha tau tala Esu ena tonu ai lo kufi mata Oi oi awela ta pele pele Ole alo famoni le sta ole ole Tala ole asosi vale loto vale
saying I say Siu fo ma to fia la fa pensel punia la va ale fe ngenga le tu sala i no to lu sulona minuto to ne on tale li tu la e se fulu tale tu la se fulu i le tante polo kala lu ta pena mai ia e to fa fongai ia si tasi foi polo kala me o mai on a wina tu lu ngor tu ala si fonga lo mo e mana e fu e fa ngai le temi ni foi ta e to fa fonga le tanto tu ile foi polo kala me ta ua o le tu la smartasi ia ona tanto se e foi le musika su fe filoio fa fianga ia ole tai au foi ia tatu e veve musika ole tai au fa no file moi foi nga luenga lo fia nga yimmer tatu tru tale tu la suma lua ia ole fa poponga na tatu telefone tatu tala mai Samoa ia ilo na te lenga ili tu la suma lua tatu nga ia tu i musika ia ma tamaftanga la wuli ia ona taulunga lo tatu polo klame ili tu la tasi tau mai so tatu tunu i Samoa le sunga tasi Salem Sam ia maritatu tamo tasi tasi tu to lava amayava ia olo ia Samoa ni si fo yo fo fuanga ia olo mo whatever no fa tasi mai mana sunga tasi sa ile a wuri nei a wala nei mesia ia la wuri nei tau mai Samoa ni tatu polo klamo la wuri ia wa fo ile nei fo ia so fu o tatu ia ia fo tatu tama ia tasi Samoa ia marata faunga la lu temi nei ia te fa malo tu tatu tu lu su 5 minute o to ne ona tala li tu lai se fulu pa tala fa tu li sunga ya tap soa li lo mayava malulu se fu manuia fa tala fa tu i lau sunga a tala fa tu sunga ya vai malulu afa le mafuta mai nai i lo hat fa tala mafuta mai manuel tu sang fo risati Alisa fa tala fa tu fa tai eva mai i Samoa Samoa le mafuta mai risati ia matua vela le la Mania ia malu tia mai tātou i le velo la le nei teimi ia ai ole tala le mali e fu vai atu ai nei lungo lu pe ante fai langi ale TV tasi New Zealand le na ole tala la nei na o mai le i le Sofia la sono o la so sa la so le la stonai na sawai tu le tala le ua whaingoina le Air New Zealand po le tātou va'alele fu ile le atu no New Zealand Air New Zealand ia o le va'alele le pito sili o na saonga le mu the world's safest airline ia mo le tau sanga luafe lua suma fa mais popo na mo New Zealand Air New Zealand ia le whaingoina le world's safest airline mo le tau sanga nei luafe lua suma fa on meo te atai e le wa tatu fao tatu tu fao mai le tulanga le mai le i company va le fo ile nai Australia ni tatu uso fo i Australia malatu va le fo le Qantas e wa va ile to mai sis po na mo Lucila Air New Zealand has been named the world's safest airline for 2024 reclaiming the top spot from Australian carrier Qantas le uto e fo i mea tātou le tūlanga o va lele pito sili o na saonga le mu i le lalolangi
Ia pe ona o mai e le vaanga le airline ratings o la tau leo se au au nanga la tau te va aia tu lango va lele ia fefeo ile lalo langi. Ia ma au mai e tu langa fo ile lo va lele e saunga le mu le malanga le ngata fo ile le te me tau nu mai e va lele o tu tonu o va lele o vanga va pena o vaenga na po criteria po o tu langa e fai maka la vaenga ni airline ratings e maka ile va lele e pito sili ona saunga le mu e o foi tu langa o pau o le va lele e o tu langa o tu tonu o va lele li saunga le mu ono foa ai me se foi la me o ta iala ia e te mana tu foi pe nga ilunga le va lele ila matanga le malanga ia tu langa foi o fa ailo foi e te mo fai la tu o nga lue ia o le mele i fai to ale a ono i se fa la lave e ui ai ia i me vo i o me o mas po o vi fonga ia o mai vole le sa o kiseni me umana le tau fa i tono le o le tau vanga le fai va o va lele i tele lo langi ia le o mau e New Zealand ia le tūlanga le o le va lele pito sili ona saunga le mu lo ga fia tatou i New Zealand ia o lo o lo vinga ta lo tatou va lele tatou New Zealand ia e saunga le mu ia vi ia le tu va tai ia toiloa ia la toa ia Australia le Qantas e te vai se va o te lo vai atu la pelo o saunga le mu le o nanga va lele le Qantas le ai ia me ese mai fu ile tatou va lele ia ma va lele Australia mai sia tu no la langi ia lena ia lus fulu lima tu no fa tu langa ai po le tu langa 25 e fa tu langa mai lus fulu lima ina lo tasi numero tasi ala ta tu New Zealand ia pe ona ia le foi va ngo se tala mana ia foi na mai foi lita ia lena mai la store na ia le wo tu tawa tu lita i lunga lu pe nga langi ale One News o le sautuanga mana i le te mortae o le utatuanga e tupe no fai lo tu te mo solo vai o le tau vela le utatu iai e vave ono a fia tatu tu langa fo i o mu ia po afi fo i se sao ia o fai fo le vela fo le te mini ai vave mo fai i ona na tupo se afi pe se sao se afi fo i pe tatu le mata la i vai fo i wa ini so tatu fia fo i fai me fo na fi fo i fai fa fo le susunu wai vai ngo o pepa o ani la pisi mama pena e to telo ai ngo te mai tau ile te vai atu o fai mai la to sunu ngo vai ngai tu fo i e lo fa pe lo fa sai nei New Zealand vai ngalia ia ai le fa te tenga le te bin nei me sa tau vela le ye si na fia fo ile le e ono fo ile se sa fo ile e ono tu po ile mu ia o le la mai tanto la fo fa le nai le vin ina ile fale nai ta o ilo wala na le Bath Street ia ele mai tau mauti no le te mini po le alma fu anga na tupu mai ile le afina ai o le na mai fau tuanga i nai Mastoni ia mo la toi Mastoni fa pena fo Canterbury ia tele o wala na ina ia tonga la au ma pena ia tatu fa tete fa ngai no me afi ma pena ne i tupu ini afi fo ia mu te tele sa sa fo ile ia ona fainga tale ona toi tinia pe o lapta inga na le mai le te mi se la fa popo to mo vela ia o fiuta to te pela fina pe tinia tinga ina foi la to lo o fenga manga luenga yo tinei o mu ia la mo foi ona ta to fo ia ma ta to ma tala i vanga ne mai fa auto te ta to e nei te tau ma fa fa no ta te fa tala fa tu sunga fa sauina lutu le ma futa mai fenga we sila fa tala fa te o tina ma lo se fu manuia after le mafuta mai nei te mortae musika nei te por kalame e lo fa Yesu ya o ma pese na mutato nei te mortae e lo fa Yesu ya o e lo fa Yesu ya tau pese na fa fianga nei te mortae su fonga lo mua e Wellington to su maleva minute e lei tu la e se fu
Asua Felicia Mikaele man fatunga na fa Samoa mai ia o leu te fa Samoa atu. Musika le te mortao leu te fulu minute to ne ta leu li July. Fulu leu ta pena mai por kalame o le susuenga fa sa nisi ia le nata no to le sunga ya tu fu fiso ia ma le fionga ya Alo Brian Duffy. Ia se tase por kalame o mai ona a winatu lungo tatu tautua. Ia la mawhaiona e tue whaafongai. Ia mana ia fwoi au mai fwoi ni sio vanga tāua. Ia longo pui li e fwoi tātou tunu tue whamanatu e tātou. Ia le tūlanga fwoi o susu ega whaasai nisi. Ia na ngā whai fwoi malawhionga ia Alo Brian Duffy. Ia o te lo ua maua fwoi le tātou tunu. Ia le sei fwoi tautua fwoi leo fwoi tamali. Ia e tūlanga o susu ega whaasai nisi. Ia e lapata ia e fwoi tātou ni vanga tāua. E foi ni fi au taua ia wa foi le tatu sui fu maluina ia me se le tatu sui fu nga lo tatu sui fu ia lo tu sui fu ia mo ma to wolai o le tu langa lo ia le taua le temi nei le vao Israelu makasa le temi nei pe ona tatu ia foi e tele ana va ia tu le wa mata ona faititia e se reporti mai nei lungo le o le tiola Radio New Zealand wa mata ona faititia tu langa o le osfainga Israelu inisio vaengo o kasa ia aiono fa pe le wa mata ona fa alenga umai la tu langa io onisio tu langa o meolo la lafia tangata ni a Palestina e pe ole mai e wa mata ona fa ititiele la tu ngaluenga po la tu osfainga ia ona lua mata ona le toe mawai na I lisi vaenga nao o kasa I pito I lunga o kasa north of Gaza ia tūlanga o Hamas a peo lua amatana tuanga I mai Hamas I tono taulanga ia po o le I le vaenga le tono o kasa I Palestina ia e tāua te le vaenga le utatu wawai atu le te mine ia tātu talo sia fo I tūlanga o meolo I le taua te mine o lo fai fo ia so ala pulenga taitai o malo te tasi o lo ye fo ia so ala pulenga taitai o malo Amerika ia mes fo ia tunu fo ia Arapi o lo lata ni na Israel ye pe o lo fai ala so ala pulenga te mini to mo fai ine wala fo ia awane te o tu se stu langa ia le taua I se si tu fai tama pangatia ia fiele ola mo so fu tangata le tatu vai ati Samoa tatu tala mai Samoa na alu solo te e lo solo te solo file mu tu lo tu fa sa tu solo file mu fa lo fo tu fa tasu e kale sia Samoa ia isu tatu tunu lango Jerusalem lango Israel pela fa fonga tatu tunu nei tau I tatu tala na mai ia tu tai o e kale sia ia tu fa tasu mo Israel te talo mo mo Israel ma le fo le fa mo isu tatu tunu ia le sa tai ia mai fa ile leo lima te metai malo fa feau mai ele sa valinga ana yo tatu tangato e kalesia o tai o e kalesia na wai fo ile fa mo su tatu tunu I Samoa ia pe e tatu te no foi nei tunu ia matatu wa ai me tupu la langi te minne ia mo tatu wo foi me tupu tatu ilo fo lo ia pe le tawile ele vao o Rusia ma Ukraine te mini pe wa ngalo tu fu na taua ia ai o le taua na lo tu pu te mini le tu fa ta sia ma taua le Israel ma kasa te mini ia tato te lo pe fa ngalo ia o te le o tato te no taua ia Israel ma Ukraine ia pe o lo ngalo ia tato le i lisi taua la fa i lisi tu le vao Rusia ma Ukraine te le foi so I fu lo ma mai ia I lea foi taua tātou talo I le file molo langi le teimi ia e leo fai ngofia fo le vai taulo tātou nofo mau wai e le manatu fo I leo metu tupu ia tunu mau e ilo na afianga mo tātou ia tunu nei pe ona I New Zealand ma Amerika ma Australia fa fiana fa maunia ia tūlanga o tau pensini o tātou ilo umale alu ilu o tau pensini la tau ia fa ftai le wa mata tau po umai le teimi ila matango le tu sanga ia na ala luata la limas fulu ia ole tulanga tiso ia po la tau ia kiso ia na lua ta la fitu se fulu o la luata la ono se fulu isi temi ia tatu te loa ia e fesuiso ia me la langi ia ia yona afianga mo tatu a fai fu le alunga ilunga tau tatu e fa pena fu le iso tatu tunu I Samoa
e anga i fo i lunga tau apa o giti lalo tu e tulanga tau me New Zealand ma Australia e mo tino fo e pa o i titi fo le tau me i so tato tino i Samoa e pe e fi so tai ma nei ne o tato fa pe le la tu pu i Israel luma e le sia afia ngo tato e le lo te le yo la afia ngo mo tu so fu e mo so ma tu wola ia i meo lo tu pu la langi te mi nei fa tala fa tu le sunga ya mo e pizza le mafuta mai le mafuta mai nai Penrith i Australia ma lo so fu mo ia fa tai mafuta mai le mafuta mai fo le tina ya si Lulu Bolton ma lo se fu ma lo le tu le fu ta lo fatu ia manuel le yaso ia i le fa fo mai ai ia le balatu sa mo le atu no ia pele le loto malanga ia ma lo sai ma lo lava le fitai tunga fi manga luenga le te mo tai au le la tatu nga ia tu tatu pesenga nei te ulunga tu pol klame ol ator tai au ia mo nei foi tai au alo ta pena me pol klame ia o su nga fa sai nisi mo la fionga ia alo Brian Duffy ia le ngata foi lia ia tata no tu sunga ia tu foi fiso pol klame mai ele os pol klame live ia o pol klame will live on po il tatu litio ia ma nei tu va tu fa long ai ma fa fonga le tatu tu ia ini fi au foi tau nga mo o nga mo au ilo tatu sui fu maloloina tali tu rasu matasi tatu te fe loi tatu e vai musika su fe filo yor tau tala tu levo no mo pespisenga mo manao ia war tau fa no file mo fu le yaso tali tu rasu malua fa popongo tatu telefon tatu tala mai samo ia ona tatu se malia tu le li tu la tasi tau lunga tu mana unanga si fongo lo mo Wellington tatu se samo e le fai ungo le yaso vivi inga ia fa alai palauli pesena tau lunga tu el proclamon ator ta fa mangalo mai ia se upo le tau tamali i lau fa mai Samoa ia se tau tua fo i le te mortal proclamon ator ta la fonu le ina fa mangalo fa le tono nei foi a tau tatu proclame tatu te felo i sura tasi a le utu na tatu proclame ia o le proclame o so nga fa sai nisi tatu te felo i se mo te menei vivi inga fa ala palauli pesen nei tau runga tu proclamon ator tau fa tai Why
o manu ia e sele Kupulara umalava o Samoa Na ya whaatapa o le unga mea e a asa A whaila e te pia toko toko Sa pena le le i loto Sauni loa lea e pola ukai E le talia lava o e ni vai E le o se malo si e sona pai O le mea e te manu iai O te fia fōti ua maulawa no e wheloa i le whionga i alo Brian Duffy ia o le tamari foi le tunu pe o na ia i tātou porkalame so enga whaasai nisi mō na whaamatalanga ia le porkalame nei ma whai ona tatala tuaile leina ni so fesili o lo na nofo ia polo ia nofo foi mo e whaatau i so enga whaasai nisi ai o le tele o vaenga ie tala no el porkalame le nei ia nisi o mafutanga po e kalesia o lo asiasi i le whionga i alo ia na au mai i fesili i o le lai whanga solo o tātou porkalame e tatala tuale leina mua lua o le tele o nei so enga sa o fia i le whionga i alo tolu ia o le maul nei whaasai nisi le tele o mata upu ia o le ofia maua i fo i se mahala maanga masi le fia o le tātou tino ia o le awa mali whanau lo i whawhelo e tula o whionga alo malo so i fua Whaftailo sunga tu fui ia mo moana whaafo i alvinga le tuona o na tausinga ia te tātou ia whatalo whatoi le pa ia malo tātou atu mawale nei awa noa tātou te mafutai i rungo pea ore ea ia malo lava le so i fua manuia na mai le nei foi vai aso ma tute mwhaiva sa whenga ira o whionga Whaftai tu fui ia ai whai asi pisi o nei vai aso pisi o tele ho ia fufuanga whai ia o le si meana o mātou mātou team le i tai i Victoria. Ia le whai unga ne vai aso. Ia te lefo te awe atu le whaunga tai al Pasifika. I tai Ia pisi o ne vai aso. Moi. Mai alo lava fia foi le tatu au whau e peo na whai loa. Ia e whamalo foi la uwhionga. Ia utei lo le la so o tatu porkalame. Tele foi nisi o le tuno lo infasili ia ma nei foi ta amata mai fasili na umana whau atu ia te oi. Pea na ton. Ia whaftai tu foi ia ma nei te le na vaenga. E whaftai atu at pa ia malo tatu nuu. Maua mai ni fasili i e kalesia sa o tuele whasolonga le pokalame. Ai ole whamaru lua tu ai i tina matama matua le sa maua foi se whilo ingai i no whanga whaatau po supermarket, in free market. Na whaapsili mai al tūlanga le pe whaawhiana na wha o mai lato whesili ia ole talia na ave iai. Se o tano mo mua sunga atu fue ia male. A whionga a whamsanga e mo mai le tonu. Ia na loa le taimi le po e whaawhiana o mai whesili a peonta o tu fue o whesili na ia talo noino. Whesili mai e kalesia. Mo, ai e mawhaiona tatala atu leina e le tonu walu lima lu o whaatasi, tonu walu lima lu o whaalua i Wellington e aia. Au le o walu se lau, o, lima tonu tasi, i so se vaenga ni usila e te whisili mai ai. A le la tātou a mata i te whisili mo mua le nei ua tā pena mai sa au mai i kāresia sa iele sunga i alo. Aftai? Ia, tēlo sunga tufu e. O le whisili mo mua rea. E peia whisili e se so o mai ma whisili e sa umatu i le stato po kalame umatu i le fua moa. O le whesiri lantu o mai tinale e whapea. Whasalau mai TV e tō anga e tau mawhare fua moa. Ona e ao ngā mara soi fua malolo ino mata. Pe sao ea nei mea. Ia e mana i o le whesiri a tono le e so o mai ama whesiri a sa ma e atu i le stato pokalame. O le whesiri lea. Ia pei ana ona a mai tauina tatu atunu. O le tela vaenga i o mai le TV. O mea tau pisinisi, o mea se ngā tupe. O le tūlanga lea e whaafsininia, e sa o le leile le vaenga lea. O mea o waila awia maua le whamoa. E whesosoan te lea i mea o whafonga po o mata si tūlou. Ai ona o le tūlanga lea. O le tele na wa i o mea o la au. O whala au aina, o whala au whaisua. Na tatau na whaatano i na tūlanga na tau whapea e whaangaina mea ia pita i ane. O le au whaipisinisi. Walato
to se mea e sau e mua wha ngā ia tūlanga ia wha atauli ai ia pe o whamo. Ai tele na waila au ma meo o whala o whaisua ia waila au e lua waila au ia e au ngā i whawhonga. Ole o la u tali atu la le fesili lea. Mua. E ila au e whaongaina mo o vaenga o lau whaisua mo meo o lau o whalau eina. Vaenga na e mau o mai waila au ia. Le mau al whaamo. Le mau al whaamo. Pela o ala ia. Ia o tele ia o karoti. Karoti lesi vaenga na e tele na uai le vaenga le. Ia o isi vaenga e mau ai ia pe me te pe lo tātou ia meo le lettuce. Lettuce ia. Tu se whala au whaisua le mea mata. E tele le waila au ia. Pea tau mawha mata pe? Pea tau mawha mata pe tau mawha fo ioi. E ia vaenga i e mawhainga ngā kuka. Ai haru i lunga le mālosi. Kai te whala karoti. Le whamatau i si pokalame. E ala au a whape e whaavelaina. E whaapopoina le mālosi o waila au au ngā nei. Pe o tūlanga na o le vaenga la le oa. Le lau tau na whamatala le tele na meo le la au e au ngā. Ai pe o na whaamara mōmuna. Pe o na whaamara mai nātu. O le tūlanga le i me whaapea. O le au whai o loa. O le mei o le spinach. O le meo o le corn mo le sana. Ia pe o le la au a siri na maurunga. Ia e whai rātu, pai mal rātu no, ia e whai hoi si, a tone i along whanau na e fia sila fia hoi nei mea o le aong. O vai la au i e lua le ao ngā le mata le sau le ngā wha sau le whatano le tina lea. O le routine le si vai la au. O le si sen fin le si la au. O vai la au na e lua e tono wha moa. Ai sila i la au. E sili ma mau le maua lungo vai la au na i la au. Pe nei lor fuamo. Nei lor fuamo. Ia, o le la au a siri na maulunga le vai la au ia. O le mea ka le keio. Ia pese kapisi. Le pese kapisi ai pe... Mingi rona lau. Ia nga. Kamala ngai maulunga ke le. Ea ngai mata. Ea ngai mata. E whaavela pe, wai whaavela. E whaavela, o le keio la pe a kuka. E valu wafe na mo lungo o le vaila au. A le... Fuamo. Ia, e vaila fuamo a kuku. Ngā luse lau. Ai valu wafe le keio. Ai valu wafe le keio. Ala mato ia ngā lai mata o le tangata. O le spinach. Spinach maka. E ongo wafe. O le asparagus. Pea whaavela. E iwa se lau. E le kai laka e fuamo. Mo... Ia o le whaamua mata le sātano ina fo isi fesili po kalame o te arnei. Nā lose lau as fu. A whaavela le meo le me sama hoi nā le whaamua. Lenga, ia. E nā le ono se lau walu u whaapopoina. Ai ngata ina. O le whaamua a toa la pe a whaavela. E lua se lau tolu fitu. Tusa, e le ai ma se vaenga o le whainga o le whaamua. E lata i kamai o spinach o le keio. Kamai whai mea ka iafe a. O le spinach pe a wha vela ina. E se fururu afe. Pe a kuka. Le whai kuka kako le tu e se e le niu. Kusa la, a e ko angara i kamanga. La ale leia lau sila. Ona e fe so soani la tama le afoi. I me o le mata a. Tama whai hoi na le pui al mata ma le a fia i nisi mea o waea. Te la mea a fia mata o le soifang nei. O whionga lo, o se so enga foi nau mai mata u whasa la wina foi por kalame foi o le aso. O le, e unga tupulanga le tau te iai le tele o meo, telefoni, o laptop, o computer, pe o maa losi tele se senga, me se peta pe mo li ma tūranga whapena. Nono winga la e, tā ua tele vai la au nei, le unga tupulanga nei, ma taimi nei la whaina o matai. Sa alei tu foi. E po kalame ia, se rosa o mata whatanonga ina ares foi wa umana. Ia o e po kalame o whatanonga ina, ma po kalame o rele i whaia. E a fia e la ia tulanga nawa o e whapsiringia i mata. Ai tamaiti.
o le tūlanga le e a fieta maiti. Te mantua no wha matara momo hamasanga. Le meo le toothpaste fo inga le whaongaina. O le tele a inga o te asiasia tu iai. E whaonga uma mai al to ina malo matua se o tamaiti tila i titi. E whaongaina uma toothpaste e tasti. E le a fia au whai o loa. O na wa uman whaafasenga. A vai e la tu whare o loa. E al toothpaste e whaonga tamaiti. E al toothpaste e whaonga tatamatua. Al tūlanga le tātou. O toothpaste e kasi. E alu mai alea. O tūlanga la na al toothpaste nga. Ngai e ire mea vai la unga fluoride. O fluoride la nga ke e a fia ire vanga ngai i whai ai. E ta o le pineal gland. O le tamala nga le tupu i tamaiti. Le a fia i tamaiti. I la tomata. I la tomata. O tamana le te taimu moe tamaiti. I le a moe fo i al moe atu i ala. Ona, o le watu le mamalama lea, le mamalama lanu moana. Le sau computer ma me o cell phone ko ranganga. O wasi e ki ai le maka, fa apea maka i o le la. Le le whaonga le po, o peo concentrated la le mamalama lea. La a fieta maiti. Ale pe o le mafu anga me o nei me, mo vai tau anta tau o ai vai po o fe mafu mai nei me. I o te le ala o tamaiti a fia le mea na o le glenga le whai ai. I mea vai la o le toothpaste, mea le fluoride. Te o toothwe wa lewa tene whaatano i nei le kanso ma le THP a Wellington e tu vai la au le vai. I o mai le soe le i whai a. O la fe whaalo wa i le kanso ma le THP. La fe akur kanso. Yo oko e ko uere vai la au a mai le THP. Le yo oko. O le vanga lo ma saikis e a fia so i fua. Ia le il tafa la unu le na. Ia wal le ia. Atalo faltat wala malo so i fua. Alo la so i fua. Mai po ka. Taila ia sa no mai. O fa si de kwa fa mole le. Ora o ga le ki. E fa se fa vera ka fa la. O le keio. O keio. Ia o vanga kai pe ia me o fala fai sua le mo tatou. E tu asinga vai tono o le ulo. Ele he wha avela te lea. Half cook. Ia half cook. E kusa ka o steam. Kusa la pe ka punga le vai ka pe ia. Ioi. Ai fua la nga wa e sidi aku le me o le e lengi. Wa le e lengi ala wa vela. Ko e lau e lengi e wha mangongi e kau mafukanga. Ia. Nga kula le kamanga ngal steam ai le wha avela. Sala pe saka bobole vai bo kwa kueli. Ngala sa onga kong wala ngal kama Okay. E kulo e la ia so folau faisua. A wat fa vela. O mai wa kai mi o la le ma o le me nga manga o mia. Ngal ku ko kong o kama ia nga ma fa ngai mak. Okay. Ya sa kaira. Ya wal le fa tai. Tai la. Ta tole le utalatu. Ole fuala au fai sua le ole kei ole au ainga o kapisi ia. Ia. Ora au ainga umana o fala ona le o vainga na le kai pio kapisi a le lon me mata. Pe malo si el me mata. Malo si el me mata. Ia malo. Au pela le so dongan. Ia. Per tu lang ole si vainga le o te a fa pe mau alto toto no ole mama angamal sila fia. O wanga o mai le TV o fa sala longa la foi pisinisi mo au papai te e fa maria tu te o popole se si ile talno atu papea ona o nei atu no tatu ye pe ia o e maulunga ia nai vanga le mai Europa o fa sala longa o mai se fa sala longa te sila TV pape ia fa sala longa le mo Europa a fa sala longa le mo Pacific le ai fa sala unga le fa sala TV mol au papai tai pe ila fa sal nga me o me ai sunscreen ile tai tau na pa is sunscreen le tino ena o sunscreen au na tino palangi ona bo ma wala lo tele me le vai la au le pa o ta o melanin le we le start wala ma lo se fu ta lo fa lo suga le yo ya sa no mai lo fisili ya o ke pia mama ya ile suga le ka ko malo ke o ke pia mama la mai le vitamin C mal vitamin B pola poringo yo ia me
O le afu no naonga. Ia mo le alonga nga ia le sunga le ia o kupue. Ia fatani mai le la tu le fio yalo. Ia faftai ia mo le fafsidi. O le mele tau le vitamin D. O vitamin e mana o mia le tino po vai la au ia mana o mia le tino. O vitamin D e ifo ia vai ngai mo vai e mo le vitamin D mo me o mushroom. Po le fai ngata to pulo waitu. Le fa tau supermarket. E mo le vitamin D fo mo. Ai pe o le e la titi la vai ngai vitamin D e mo mai vai ngai na o le vai ngai mo lunga le vitamin D. O lo afo o lo savali valide le la na fai fa pitoa le tua le vai ngai le. A fa pe pa i le mamla mo le la ile de tino. O nai fa usi le vitamin D. O vitamin o le vai ngai le po le pa o se tulo pa o tino. O e tu sa fo ling o le vai la au le lunga o le pa o tino. Ia mal cholesterol le pisaine. Ele fa pe tu sa e o le vai la ese ai tai tu sa fo linga. O le vai la au lana e sui le la. E sui le la le vai la au nai luna o le pa o tino. O na maua e lola ia mea fa ingo ina le vitamin D. O le vitamin D la e alu i tono le tino e fa ngā la a fa pe le i le vitamin D. E le mawhainga miki i e le tino le me o le calcium. Le me o le nutrient le whaonga, le maua ma le susu ma la au. E ngau si e pona iwi le tino. A le ai la le vitamin D, ia, e le mawhai e te whiwa la tau mawhawanga lea. E le apoina le tino. Ia ma le tele na wā mawhai e o le si apokala me atoa, le si luoi tū la mawhai mwhatano e me ia. Pe o le tāua na wala ni whaasawali au lotu. Ia maua au lotu le taimi atoa sau fesiri. Ma mawar whamamla maana. Ai le ngata i leo, la asila sila i fōlinga o vai la au ia tala noina wai au tala noa toa i mea e whaingata ia i oe. Ai pe o se o whamamla mpupu una, vitamin D mo le vitamini, e whesoa soani le tino. O lona, o lona ngausinga, e ngausi mai le la. Alo na ngā i tino. Ala ngā tino ponga i. Whamalo nusi ponga. Whamalo nusi. Wa matau li o le vai la o le calcium. O le vai la nana ke ngosia ponga i. A whapela e le mawhai nga sopo i a le vai la au ngā le i vai nga whai pona i. Ia la vai hui la pona i ma mai ma. Vitamin C la. Vitamin C. O le vitamin C le mo mai le moldi ma vai mai si te le te la na wa ia me o wha mai e a foi e fo i e vitamin C vitamin C le mo le moldi ma whalau aina wala au ia tau mawhamata tau mata o le apu api e mo lunga i le moldi ia ma le o lesi o susu engalata mai nei le ano iai e mo lunga me le ku awa nusila le whai ngō le fichua mo lunga te le lata ma tam i le whalau aina na a vai la au la le o le vitamin C e au nai o le tele na wa ma i le tino e au ngā iai o su enga la le o leva na o ma fa sala una la lang o tama foi la na e a foi e fo i le cancer ai le tal no ina cancer i lungo le ea o no pe to pena o me la na e fa sa vali po kala me o lot e ma fa no tal no ina i me o cancer a pe o le si fo nga o cancer o vitamin C ai e ta o le tele o vitamin C mo le vitamin D le tino le tangata ta ua tere o tulanga i me o natura mo me o whala whaisua ma wharau aina ma pe fia whaafia na e tau mawha mo umana fua le e letua ia vaenga i tui tono vai la au e te whiwa tau mawha e te le mai ngai le tio ai alu le e ingur kokola e lua tolu fan kokola ma kwa e ki ngā inga o ngā kuso mei o vai e whaure tua e iei vaenga i tono o vaenga ia e lato te tau fio fia whainare e tu maari e mai peo montalo ne me ta o le whaipa pe ila e le ingi whaipa i whain kokola e le se whaipa i whasi pōpi o mea umai e kate mai e le ingi whaipa tu sa o le whaipa o le whaipa ai tano lei a whapenge e te tango e se me whangale pe saka se wale apu ai kau le sua le apu ma vese uma o le vaenga langa e koe mea ko le whaipa
O le pengu. O le pengu. Ia. Makaulia. A whaapea nge maulunga lo cholesterol. O le fofo cholesterol maulunga. O le kaumafo whala wa inga whala whaisua. O le whaipa ngai le laku kilia ma cholesterol e ova. Ia, whaafong mai laku awa ngai whaalalo fo ile nganga. A whaapea te mo tira tātou le whangare mo whaipoiponga mas whanau. E tōra tātou e le tei paise so tātou whala whaisua. Tātou le whaspovi mā moe o le so sisi mea umana. Sa lor whale mai manawa se tūlou. O tūlanga na. A whaapea e maulunga cholesterol a whaapea e tau mawhai e whala whaisua ma whau aina. E mai lo manawa. Ona. O whaipa. Ngā waka ngā koso ma e whawau cholesterol. Cholesterol a ngā le mai manawa. E le mai se manawa se ngāo. Tūlou. Pea pea e whaspovi le las whanau tua. Le whapea ngā uma e whasuma. Mai po se manawa. Tūlou wale ngāna. E lo le ngāo. O le whaipa. O i o le mea o le cholesterol. Makolia cholesterol. Le ngā wha makala si tasim siri mai. O ia ngā ke kango apo le mea o le ngāo. A whaapea alu se ngā oi kongo le alu ngā le tūlou lawa. Alu hapea ngā le ngā oi kongo le aratoto. E le umia e maliu. Wai fo i poloka na ngā o ala koko. Ai mga o mia le kingo ngā. O le cholesterol la. Pese ka awale fo i ngā le o ia ngā ke e ukanga i kokongu e na ngā. Ngā rure ki li wa ala koko. Ai ai al cholesterol tino le tangata. O cholesterol ai ngā whai whapikoa le tua le meo le liver po le ate. Le ate o le tangata. O i ngā o si le cholesterol. A whaapera e te ratu i fo mai. Mo lunga ke lo cholesterol. A tona fo mai tu si atu ia oere le mea le whala au te o le statin. E wha mau lalo le cholesterol oi. I re te tau ana whai le natulanga. O mataulia. E whai el tino e mwhaiamba e se tino wha mau lalo le tino. E a e se tali wha se wha whaingofie. O tātou mai e tau mawhapia. Le whaingo le peripati. O la fo i o le. Pia o le la fo i le. Le manawa la poa. Tu sol vaenga na. O le maua lunga o cholesterol. I le pia. Nei le tangata pe ainu pia. Matau li o le pia le mare o tere susu e ngare wha saula ta mai nei le whe mai e le ai e le o tu e se fua le pia e whaatania le tino. Tawana o winga wha mai auwangi e kau mako pia. Auwangi koe pa i le pia. Wale sa alu o le fua sa e le pia. Nga fua le mea fua ngā le o le aver ka avale pe fi kasi lau whangua. O le fua ngā sa iai. Le lau mai susu e ngal kausangei. Whe mai o le ki le koe mga amia se pia lo kingo ai mai sia ia tina maikanga. Mea ngā e telefo i ta mai te mai tulanga na. O le tulanga la le i vaenga la e tamawhapia. Le mai sia ngā le mālosi tamawhapia. Māua lunga o cholesterol. E te lo tau mawhaina la e whaispowi le i le cholesterol. O le pia. O na cholesterol. O le si ngā me whai ngā luenga le tino. E alu ngā te toe whaafowina le tino loa mū. E whai ngā inflammation. O le cholesterol la. E le lei. E alu e li pēa wanga wale e whaalongo tātou le mea o le LDL. O le low density lipoprotein. E whemai raka ko le bad cholesterol. O whaingo ka kome, whaingo le mida, ele o sainkisi. Le whemai o le bad cholesterol, le LDL. A le good cholesterol, le HDL, le high density lipoprotein. A le tūlanga sa aia. O whainga umanga ngau yo inga le tino na whaia le tua. A ono se e tia te tātou mea le o te nau ia. A maua le mamala mal tatoat nuu. Io fai ngofie foi le ona tatu soifua maloloina. Fuala oina, fuala uta mafua la au, lau la au. Io. Tua iau ngā mo tatu. Ngā mo tatu. Tā wala uru penu leina. Ia. Ma no soifua talofa. Talofa lava. Ia whaftai lona sa mai sa una maia. Ia whafkai amula mongola ofisili whamole. Ke ua ese la ofisili anga kalangoa ia fuala au tau masamaka ma fuala au whaikuka. O ka whiawhiri aku le ole ale se viu ala sunga i de kana kavanga le esi ke le mansu le mo le ice cream
O le tau le. Safe? Se tu fa mai le fisi fa mole. Mole kanga ka fainga le sia ke le e man fainga le pe fa vai ainga Let's go mobile ice cube. Ice cube. Yeah. Is it something I recommend then? Why fa mai isi mga ku nga train fit dai ia o loa kuloa vale afiasi. Fa mole elo mole le pola le winga sa o fisi. La ice cube let we fa we. Aisa. Yeah. Aisa foi nga mo ice cube. Le fa tau mai McDonald mo. Yeah, or any other ice man ko foi aisa fa ko afo I kanga kala ko yeah. Ai ala ka ka ke loe e ke de e fai ai e vai e ahoi. E sakle aisa kulo pe pangu fonga le pe wo fai ma habit. Does it cause any problem for ilele I ko konga le kanga ka? Ia fa tai ma sit ma na yo facility na wa ai ole tino tato e tolus fulfitu le bevela Celsius e le mana mia tato le bevela por maruru wa bevela te le tino wa mata na e mai tam vai ngala na ya na saule afu I fafo e mo moli mai fafo le bevela apena foi la le aisa le maruru wa e tangata ye le ai maunga yo la torana to te la to wa foi na lo ale vale o ti pese le va se tu lo por el lima wa pe ya se le ono le maruru a ono ole aisa ya na te tal noina te lo ile se nga e se sona I loa fa so enga I tulangana ona ole aisa yo le vai a tonu le leile te mi foi na le vevela e fai ngofie fai ngale ona tu uilalo le bebelo le tino pe atoma fai na le aisa wale malulu a se tulanga se fo malolo ina le ai po malfesid. I see. Yeah, well le faskaya la wamangi no akule fili faskaya la va yeah, well tai yeah, lo ye pela no tato leina. Deze vijf silly, ja. Waar staat er wel uit? Hallo, zeg voor Talofa. Talofa, wel uit. Talofa, zou nog maar. Que fa mole. O que se quer falar é melhor que polo. O que falar é para o que polo, foi ele o que a que falar em foi lá mas o que polo. Agora se só ninguém mortinho vai querer, mas falar lá. Aftai, mas ele fez peia le ta umatuna fa atano nya le vanga na le vitamin C o ki polo mal pa o ki polo ma ulunga le vitamin C o vitamin C o le te le na wa nga le tino ya nga le vitamin C so se vitamin ya e nga le tino a pe que fa nga le mejor le kumarika ma le ia o le pincha e ma le mejor le angian senga sa o le o ki kam fa ya po le fa nga foi o vai mo campai foi no foi de mixer ali tudo isso bem nga ia le ai e fautoina awar fa nga ina susu tulanga na fa nga le vai mafanfana o la umana te ta uina mai ele fa senga vai la o ta o le faito nutrients po o vai la au mai la au ele mau ni faspovi matua pena vai la una o vai la una ya nga te tino o ia tu ngale a fiere tino ya nga te la una pe fo orkanesa la to ai e familia ele fai no tal no ya kanesa no le ai o isi fo ngale o tulanga na ya na te tino okay ya le yo mena oficial ko foi le que o faunga e se fainga ia le mo ko nga pe ano o ta u mo so se va enga ola au faunga ina tato na fai fa pito le tua mo le tino o le tua no ia fausi o le tino o le tal tonunga le ia la to e le tal tonu le tua pe mai le ai o le tino ia na ma fu mai le e ai le le ai o le tino na fausi e le tua
na fai whaapitoa e le atua me ai la au. Ina ia fiso soani le tino. E te fiu ala tau mawha ia la au e te le mai. E a ti le na e malosi. Ok. Ia wa le stringa me piti tia fai lo wale e mali merkalo ki maka mali merkalo pisila poko poile. Ia. Ia nga fai ia le o le ai foi pe ala ke ai me ai ango vaku pa. Sa o le. E whawhetai a o ta mai tulanga na. Ai tau mawhai e alu tulanga na. E le tai pa ise mai lo tino se tulo. Ok. O ia whawhetai e mo kalama. E au ngā umal vaenga na i le vaenga rea a fia tātou e ta o prostate cancer. Ok. O le vaenga la na pui oe. A tau mawhala tamana. E le tai la talata atu le vaenga na o le prostate ia oe. Ok. O ia whawhetai na. Ia, wale. Ia, wale. Ia, manuita lava tu e tai me lo por kalama. Ia, wapena fo. Ia. Ia. Ia, sai fua. Fa sai fo. O fionga lo ta ul ta malti polo le ave tono ri puti e alu e lalo le malo le vitamin C pe alu lunga pe fa vela. O le vitamin C e fa itete ngata ia o le telo le vela ai o te loa o le puti ele o malo si te le vela e o lunga po le fase la po amate e puna vai vela se la. Tela. Ja, we di stava la malo se fu talo fa. Ja, pakalo fa ko lo sunga. Ja, me lo fsil. E fa bol mole fsilia ko le sunga le fai pokalam. Le mele le vegetarian male aile o meu ango mangfas. Ja. Ja. E a fungi. E ese fa ingo le kangaka pe fo le wo kausisi anga o nga fala au ainga ai le kausa mia kau mafainga ia le ango mangfasi fa mon mo. Ka fe taima si ia le fo e ta uma fo ina tali ia tutulanga na tau mafa me fala au fai sua fala au aina tulanga umana. Natura. O meio man fasi. E le ase se ngal vanga nam tato o tusa o e tutusa leia le vanga le tai pe foi la o te tau mawhai e whaaloalo ngana o lunga le ea. Tai pia o mea tua au lo ia man pālangi. O lātou, e re tai pai lātou ni manufasi. O lātou ia o la au na muti ia la so ato ma le o langa ato. A le la popo ai o tama. O tātou la. E tele mea tau mawhai whai sua ma whalau aina. Ai tui tau mawha fwoi mwan fwasi. O ina la le mo le mai. O le mea la. I o le mea la. La kala o e sau ngola suma whamon. E o no winga la e pe e aka ngia mai e pe e le lei ke le akula le fwoi e kau whai whai kiki le kau mawhai le mang fwasi ai wha kele i le whala au ainga. Sa o le lei. A se sila i meo o fuafuanga ale soifo malo loinga laulangi. O na esa wele fua. O na esa wele fua. O le maua la loi o le manufasi taun wha o ngaina. Pea a fuafua le spuni. Fua ina le lapo ale le spuni le whaasuka. Le spuni le wha o ngai tau mawhai. O le te le na o se fuasi powi po se e wha o ngaina oe i lau tau mawha. E re ta tauna afa lau plate foi po lau pu tau mawhai se meat. Tauna kaunga tumu lau pu tau mawha i whalau whai suan whalau aina ia maltalo malwhai. O ia wa malama le fesiri whawhikai e le lawe lau sunga. Ia mangia foi lua po kalame ngea fiafi. Ia papena po. Halo. Nato leina, olo i pea ia minuti o tato por kalame. Halo se fua talofa. So fua tu. Yes, au no mai. Afo yo. O mele o ka o mele o me fo store ale i me yo fo la au fo le sim state in Myland. Yeah. O isi ka ia rau ke ngon mele mo le ora a ko. Ora se sa o ngana sunga. Il mele. O tulanga na fa pe o lo sunga na e fa nga ina fo la una. Ai fesiri net fo mai. Pe se a al pawal tali fo mai ya oi. O te alofa ya oi e tu i lo cholesterol. Ona la le pa wana le o tulanga ma faino of so ne ya oi.
Ale tūlanga le o whautuaina. O le te le o vaenga lo tino la afia. O la hilo le leia le li fo mai. Pea sa il fesiri na tu mai mo mo pokalame o tu na e tu den fa pe mai se tina e lima na fuala au. Ia e se le fuala au le statin nga e fa mola le cholesterol. Sau mal fuala au e fa te atina o maso. Sau mal fuala au pupuelo fatu. Ewa ai o fuala au umana e le ta tauna fa o ngaina. Ale neia fuala au e tasile te tau mafaina. Ono le fa mola le cholesterol. Da afielo fatu, afia o maso, afielo fatu nao. So, foi awana ia me ai ka mafo ia o vechi e a nga mole me. Ia, o to se fala ai na ma fala foi sua, e ma wale fai pa. O le fai o le fofo anga o le cholesterol. Na fai fa pito ale tua ia le fai pa. E na te tosonga mai fafo ia le me o le cholesterol over, po le cholesterol fa popo. E ka kaulanga ka kuua le me. Ole e whainga tā ia a whialo ia ala whautuanga. Tana noa lau fō mai. Ia sausa o e fō mai le whamatala. E whamatala atu fō mai ia o e tala le te whamatala atu ina. Ona o fō mai. Nana au onga whaapitoa fō mai. Mo le whaonga ina waila au. E iei fō mai wa we seina lato le stala ona wa whamatala ia mea ai o natura. A sa onga whaapitoa fō mai mo whaonga ina waila au. Ole ngala tau angal to ina le e tau mafa wala ia fulau la au mafu la au. Ia. Ole. Alo tu so soani ai. Ia fafitai. Ole o tulanga le mana o mia o e mo faipa. A fa pena vai fo mai e mai fo mai mo lunga lo cholesterol. Tai mi tonu ala na tu u lor fo amo fa spovi me uma ka umit. Ai tau mafai e fa nga ina le meo falo fai sua falo aina. O le silo vai te tualu vai fo mai. E o fo mai o mawalalo. Tu se tiro o ta o fo mai tu langa le vai fai. Tu o le fas povi, tu o ma me tau mit. Fa kai tai mo se do vai aso. Ia na tualu vai fo mai. Ia na ta tono e te it fo mai. Ole o kala ve kada ko ngole me fo de o fo si de ba. Ai o le kala ka fo ino na ka fai e fo de fa ma kai se me fai o ku le mele. O nga wala o le o langa ko kala ka mano ele. O le mea lea o le fuala au fo de le o le mawene ngungu. Ia, ia. Na paula ngā le fuala au fo de sa mai ka maro. Ai o le fuala au ngā afiat fa kuma se tuloa. E ka usa o mea fa mai e ngu. Ai o le fuala au ngā e rafa i nere. Ai le ai se kara i le mea lea. A mango le mea lea o le o langa ako. Ia ka keo fofo i le ai o se be mawhai ai. Ia, o le pea tūlanga na reina awer pokalame lei au lotu. Ia. Ona o e ia nisi e tala la te whaafonga runga le ea. Ona lato ina role o au i tuinga pokalame whaape nei. O le alala e nei awe au lotu. Ona ele saunga le muwaila unga luenga malo. Ia. Au le tūlanga le lau whautuanga. Ai tau whaape nei tau mawha le statin. Mo le maulunga lo cholesterol. Tau whai atu ia meo o fasi povi mtulanga mo fa pena mo se dua vai aso ai tau mafa na fora foi so fora aina ta tonu mai o te tola tu fo mai fe fo mai ai wo le baba lalo te le tu fora au ai ia o le ona ngol me nga fo te le o le banga fia o te muso e ku a le fa tai te mo le no ia fa tai mo se dua vai aso au wana to tama fa ina se me o se mit ia a tau mawhana whara o ina whara whaisua. Pa wale mea hoi nele o ke popole ai. Ngi ke o pefa fo se lo faku a. Le ai. Ele o whai atu le sa tisi tu ulau whala au whatu e tu ia le meat. O le meat le whai atu. Ai sui i whala au aina. Ai u per whala au a. O le tūlanga na i whaingal whala au. O le whoma e sau e whautuanga e tu pere tu ua. A lau tala le whai atu. A fa pe tu ole le me fa spovi ma me umana o manfasi. Mo se luva ya so eta no fa nga na fora fa so fa ina. E te lo va fo mai fe mai lo fo mai tu lo le fora una no mo la lo cholesterol. Tu so fo mai sa o fa unga. E o pa me la o le fa fa mam lama.
Malo fastai. Ia wale. Ia. Ia mangir po kalami. Ia fastai la. Se voa. Pa te voa. O toinga famtala fo ie fa pene ya VCC si ya le sa wa. E le o sa no atu le fionga ya lo tu fu la o le sa no tu la ano man fa si o tau sa mia mo lo va yas. Ai fa tele tau ma fa fu la o ina fu la fa su am tu la pena. E va talo fa sta tu la o ye walu la. Talo fa sta tu la o sa no mai. Ano pa kuya, sunga ko foi. Ya, mo ye si. Foi le fionga. Ese le ma ngai o po kala me se le ese ka o. Wa pa ika ko ye ka te ma nga va mai ako ko sa ko. Ale le ala wo fa no. Ya o nga ko ngo nga yo ka ko ka mama ki a ya me ko yo nga o pa nga. Ese ka o ke po kala me. Te ma ngai ya le kasi ale lengi makua fa ha lo ia mo wala awe io ma ngai nga o kala ko pa long mol tulangan au video ko nga pa ngai o kala feli te wala mai ngi o kilami ia malo ia tele al fuala o ina fuala to mo fa matai e fa mai le ia smela ma i fu a tele lo ta tol mit ia ma i lo ma ngai nga lo video ko ma fa fa ke le ma ngai ke kala me se ka o ke le mit kala me fa ta ya te lo sung ya po yo lo pa ya mal po kala ya va pe po ye po foi ai lo pa ki ko pa te na ni fias ya mang ni ke le ni fias ta ya so fu ta lo fa stato wala so fu ta lo fa lava so foi ya mai lo fsil o la fisilia fa mal mole yalo o lo e yelo anti e sama ko sa mole ka sang te nge e fia ke le lo makua se vai ane fa fo ngale atenu e ka sa mile mele o le ke va ko o le wa o nga famela kala mo lunga longa o le mela nga fo ia i fa maula lo longa kolesto e fia ia pa wala nga le fia ia mo ova ai nga wa mako voi isa mo fo yo va ai Peia o pauanga oranga me fia ia ka sa mi te a nga mawalunga longa kolesto ke le ale la ke falongo longa e peia o fuala au ai nga mafuala au puie ela e fa maulalo ai poe e se fa inga le ku after mal si ma na yo fesili o te ma sani fo tulanga le ta o tato sa mo le me ole au no po wa tulanga na e sa ta ai la so pe ala sa ola ta ai no so enga i termine fa scientist e fai si le so fo maloloina ona la foi fa nga mal toto le po asu tulo ole o tulanga fa afsilina e sa ole leile mera o te ofo ai le i mama lama toto tua a matua e o mai nei scientist ta o mai ai le fa so te sa ole lei ia e tato tua e ole vai la au na nga osi le liva e fa maula lo e kolestro na la mo na fa nga ina le to ma fa le au ia nai mo ai so ole o te le fautu ina la o nai o te tono le liva o inai e ti tox pe e fa ti ele o nga vai la au le mo ta ma fa o te le fautu ina la fa nga ina terminate mana o le wa maua ia su enga te le me o afoio o fala fai sua ma me fala ina ai le fautu ina terminate fa nga tu la fa na ya sola ai sa o le le aikia o vai la au e fa nga ele liva e fa mau la lo ele kolesto nai mau ele liva o le poa ai le tele wa fo ile le wa mate si me si tulo smiola ia la po ele titi vai nga na to a to fa ave la ina fo wa ti le la titi al aikia la sa le aikia ai de foto ina pe le liva fo wa mai le poa ale fa ko ele o ye se vai la fo ila lo te fa tu ai o le liva o pe o ingati toxai pe fa ti ale o a sui a fa pe a mai se ai e tulanga ia fa pe o vai nga ia o me ai le to ma faina
e lua tu tonu le liva o ngā e sui le liva. Mo i nei whaingo whionga le toto. Ai mau e whaiwai la au sili atuna o ona. Le la ai tau mawhatu roa, tātai tau mawhaina le liva te mine. Ia o ona atu i maia. Po a mawale, po a whamarina le. Le o mala mala pere o le meanga le o wharongo longa koe pokalame pia lenga kele inga e kau mawhai e whala au ainga ma a. Ia, e sao le leire turanga le ile. Tio ansin makubo. E fia kele pia o le vaenga le o ngā ofisiri ai rola ia le iai. Ia. Ai ke o whai mai e whai ki e longa kolestro le mela leo le livo le pua. Ai e la le se ofisiri whamma le molea. Le mea a lea a. E se o friend fo i ma ke whainga luenga. Ia. E le kausami fo i la le kenge i le meo le kamako. Ia. E le whake kei kan whailanga sanguisi. E whako le e pe ai se a. Ai whai mai e oso ai lunga longa kole. E oso ai lunga. Le pusola le o mai o pokalami. Se yo o lua koi. Te le ala se kali mai lai ngo lo kule o fa makala ye le. Ia le o le tali la le te fa matala ina la wo. Mai ma wa lunga i longa kol e le kai nga kausami se kamako. Ia le la fa matala tu la tali e fa la wo. E le mo se cholesterol i me ola au. E le ai ma se cholesterol mo tamato. E le ai ma se cholesterol mo le apu. O le pea, o le kapisi, o le karoti. I le lalolangi atoa, e le ai ma se cholesterol mo se la au. Ona fo i o le cholesterol fai e le ate o le manpalangi po tātou fo i tangata. Ia. O ina nga o si le cholesterol, e le nga o si e la au le cholesterol. Tūlanga lana, a pefe mai e alu no cholesterol tamato, ia atono faseina se si mea, e le mo se cholesterol tamato. Ia whamea le kalanga langa fo mai, e kanganga la ai nga kausami si fo la au. Ai ngā ka mako ai le kai kausami e le lo makua. Atonu e lo cholesterol, e atonu e nisi mai, taipe o le fatu. E tūlanga whapena, la si la fia fo mai, e ta tau ana e a whapeti roma longa tua, whawhesiri fo mai po ama fo anga. E ta tau ana na e mama lama i me umai e tusi fo mai, o tātou, na la tuana whaatau tali se i tusi fo mai, le pepa tala talwai. A sa wala whale tonua, i o whale tonua, le ai e ao ana, e te kiri tiro mo wale pepa whaet fo mai, o la leonga whala aule, la leonga whala, o lau ai a ta tau le na, wha malo sia fo e malo, fesiri fo mai, o la leonga le whala, o la leonga le whala, ai le mo se cholesterol tamato. O whamar mo leal, e le o malamar, e si au por kalame foi le e si vaenga o le kingo o kanga kapenga o le vaenga le kau wha malamalama mai lau se sunga. Le ai o le pokalame le au, o vai la au. E lo le tin, o le o tamo whai ai wha alo ese ma le vaenga fo mai. O au i e tal noi vai la au. Fa pitoa o vai la au o te alo ese amara ngā luenga li fo mai ne fete e ngai le mato ngā luenga. O le vango ngo fo malo festili le ngo palo longo so o lo pokalame. Ia. Ia. O nga sa ele si fo i ke rei lo pese fo mai pese a fo i o le Samoa fo i si le koia inga. O nga ia la lenga mai nga le vai o nga sa mawai fo i se uko o lua i se ma. E a mai la ia ke rei lo pe kala fia ngai lo festili malo. Nei fa sa pea. Malo por kalami. Ia la i o nerve se le kingo. Lea lenga le mai le ka o le motor neuron. Ia. Le fa po mai le ai ma secure. O nga fa mai le o nga ke rei lo po o tu later fa mer ka ma lo po o pele work pele ia e pe ka i work po kuaia. Nga fa mai la ia ke ka wenga ola po. A kon fu ia nga i tio. Fia mo so me yo fanga yo ko fanga yo ye ponga ai si wo ma ko ri wole ko fanga nga yo ponga ai yo ki wa ya nga makala ngola i famela ya kia e fa ngale me ole a pasu ko ko e mix male me ole mama le lango rele le e kasile se pungi kasi fo ile me o a fala le me ole se ko ko le ipu ai kasile se pungi la po le ka ma fai o nga mix la ia lea, pa ma fanga, o
o ngai ngulola ia lea. Fa mai koe au ngai makala ia me o leo koe ola mai e neus ma koe mawhai e ngai o ia. Ia ponga ai fio le kingo se tulou. Ia pa ngā kangola whai. Ia ke loa wa tō lei tu wakuai au. Le se konga whiki o le wanga mai. Ia, o le so sange kutulanga nā. E ta tau ana whai ana waenga. E lo ponga ai vile le mafu angal tulanga nā. O le whai ai. O le Yesu su e ngaru estela i lunga lote e o la supervisor le professor ia. O la su engal nā. E o le whai ai nai mafu ai le mai nā e lo o pona iwi. No, ke loa e le o ponga iwi. Ai pe le pesa koe kama whai a whunga le o ke lo wa le kalai a forma especially e le eise kiu o le mai le o le motor neuron. Wa ke le whukanga kawa mali liwa i pa e le ai se kiua. Ia. Ai pe o la o le alanga o lo fisili. O le whautuanga. Matua wha a tele lava whala whaisuan whalau aina. Ma wa aira i vanga nā le ta ua whailista ma mo le turmeric, mo le me o le ngangi sainga. Me raka o phytonutrients. O wa e mai la au. Ai ta mawhai, matua ai tu u lava le meat, au wangi ko ise meat. O vai la au na mai le i la au. E whesoa soane toe ta tala ma toe so o ia me o nerves o le whai ai. Wa nerves o whai ai nai wha atontonu ina ia masom pona i tino. Winga, au wangi koe tu i eise wha spobi ma tūlanga a pēnā a wha o ngā ia la au. Ia oke loa au ia au se o ai. E le se kanga kai fia le meat, e fia ia me o fua la au. E le se kanga kai ngau ni meat. Yeah. Ele kausa fia ni meat ai. Kai e pea ngai sa ngua pea se pungi le kele. E fa pe nga langa meat. E ia fua la au ma me. O mafu angol o maina ele o meat. E maua i vai la au i oloa umai e whaonga ina. Nei pe o sunscreen, o meo o shampoo, o meo spray. Ele tasi a whapefo e ulaula o le sikaleti le si vaenga maua lunga e awhia ai. Ele ulaula. E inu pia, o le pia le si vaenga. O vaenga umana, ele tasi se vaenga e awhia ai. Mela na e au ngā ai, whaonga ai ia la au. Mua fo yo la aula te tue fa so o nga u ma va nga yo fa le tono tino. Ia fa ia mo le o fa noa. Ia fa ia man ala yo le po kala me fa longo aku. Ia fa tai fo. Ia ko fa so fo ma wel po. Alo yo le wo ma ta wel fa ngol ta po kala me te tono fo i se stai me lu mon to e fa wo wina le. Fa tai tu fo fa tai mo la no. Fa tai mo mo tu alta to atu no ure na whaasoa mai. Mānei a tele whaasoa. Ai wai e foi. Whaatu pumanatu. Ai a mō se mō atu tali. E au ngā tatu atu no. Ina ia a tatu māmalama. E le whapea la whaitasi ala tatu o ai tūlanga i tu mai TV ma me o ma whapea ngā. Ai e tauna i choice. Tauna na i seo fisfilinga. Ia na fuafuale o e tūlanga e te silafia mo lo se fu maloloin. Ai whaafetai tele lava noa. Whaftai tu fue. Tai lo fio ngalo. Whaftai tele family fue le tu el whaingola vai aso fuafuanga. Whaftai. Tai. Ia soi fua.
Toi whaatala whātua tātu te rūle nei teimi o le tai au le uto 5 minuto toi neon tāle o le tūlai si fumartasi na ua tau ngātu le polo kalame le nao whaingoina ia o su enga whaasa yanisi o si polo kalame o maea o na tu inatu fo ilunga tātu tautua ia le sātana noa tua ile sunga le o ia tu fue ia malafionga ia alo Brian Duffy ia o si polo kalame mai luafe se fulu maleiva le mai tau atu luafe se fulu maleiva le sa ile na polo kalame ia le ua tu awina tu fulu ni ta ua tele yo nai mea o ngā nā pe o na whaafonga mai fo le tātu tunu ia e au ngā mo o e au ngā mo au ia e au ngā mo i tātu umalawa ia ele soifua a maloloina ia mese fo i vaenga pe ona soisu e fo i le fionga i alo o le polokalame lua fesu maleono te whaasa atu o lua fesu maleono ia lesa i le polokalame na ia tā ua fo i mo tātou ia le nā fo i polokalame ina ua toe 5 minute ia tu toe neon tāle o li tu lai sifu martasi leo tā pena mai tātou polokalame o musika so i whiwhiloi o whawhiwhianga o nei fo i tai au ia fo i nea i whaasirisilanga e toe whialongo i nātu ia i le te aioli tu lai sumartasi nei tai au e whaatara whatusunga ia Apelin Masua pena fo le sunga ia Larry Barry Ariel le mafuta mai loiva a fua mapusoa ma lolo si fumanuia whaatalo whatu ia Tracy Charlie ma lolo si fumanuia a Keiana Lawaki whaatalo whatu ma lolo si fumanuia le ngata fo le sunga ia Tonise le mafuta mai lungo le tātu YouTube channel nei tai au ia manatu ia le la tatu ngai atu si fa fianga nei te morta mai le Vision Band fa malo sitino vai sina fa malo sitino nei te morta au ia una o toe 5 minuti on tale lu tula suma tasi lu ta pena mai tatu por clame o musika su fefiloi fa fianga tala tula no mo ni au pesi manao ia taina te filu ngor tatu por clame tali tula suma lua e fa popongo tatu telefona tatu tala mai Samoa ia ile nei fo ia so fu malole on sai le tatu tru malo fo le tau le te mo la so fa tai So mai fa alua la a e toi la a tua pa sa oro pa pa tua o so vai ta si fa ta a milo paru e mai lo tino a we ka ino la mola io pui mananga ma to mai ka manava si o ni mai le paru e mai fa a be sa vai fu fu i lo matua la ai uma fa'anua tau amavale opa no fai mea mate so mai fa alua la a e lupa toi la a e tua pa sa oro pa pa tua o so mai ta si fa ta a mino balua mai long tino a we ka ino ta kora i lo pui manava ma to mai lau manava si i o li pa i le e balua mai fa a pea sa vali fua i lo matua la a e lupa fa alua tau amavale oka no fai mea vale la a e lupa toi la a e tua oso mai fa alua la a e lupa toi la a e tua pa sa oro pa tua oso vai tasi fa ta a milo malue mai long tino a we ka ino
lima i lupa toi lima i lana whaapi o no papatua. Tabali whaata a bino bino, wha vai vai fo i no tino. Whanava i te tonu whanava i whafo pano, ua uma o le aso. Yes, tabali roka tau, anga vai, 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 roka tau. Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo i Wellington. Malofa aftai o le ua tātonu mali tulai sumaratasi le ua tātu se mai i whawhiwhianga su whewhiloi i o musika foi o nei teimo le tau i lungo le tautua le si fonga lo mui Wellington le Samoa Capital Radio tasi ono tesi maratasi wha mo whaatalofa tfoi la tau le o lo whaafonga mai lungo le tātou Alata on Facebook, YouTube, lungo le tātou api whaarongolongo. Ia la ngāti whai le lungo le tātou penga tawhai langi www.samoacapitalradio.co.nz. Ia o lo mwhai ona mau mai le tō tele nisi ia o tātou polo kalame. Ai ina whaasisi langa e fia winatu le nei teimo le tae au. Mātou te whamanui atu le tausanga fau. I le pa ia ma le mamalu o si o tātou te nuu i le lau mo nei Wellingtoni. Ai i le awa tele ma le whaaloalo e wala awa tuai. I au uma ua mai honoris tala mai mo le tātou family volleyball tournament. Ia mo le tātou nisanga liki voli al mautanga whaithi au Hutt Valley. Ia ina ia tātou poto ane uma i le Walter Nash Stadium. Le wutu e whaasao mai le nofuanga e le o le gym i Wainuiomata High School. Ia o le ue le suinga i nai le Walter Nash Stadium. Ia i lungo le malai numero 5 ma le malai numero 5. I le tuatusi luasfulua Tiny Street i taita i loa Hutt. Ia no fuanga nao la fatu nui na le fat moe moe. Ia tātou wheloa ia li taina le sifulu li tai au le asu really, ma le asu tōna i o lumana i nei le asu suma lua, ma le asu suma le tolo Januari, mo le fat nui ina o le tātou fat ma ta minu sanga. Ia ma o le polo kalame o le asu e amatalia le sauni ngā lotu pupu, ia ono so oile ma le sumba, ia ona amataina i leo le tātou wha moe moe ma le wha alo lava wha taisa i nia lau loa whono ia le mautanga whaifi au a le Hutt Valley ia marata aminusanga liki nā voli ia i la sofarili nei ma le asto nai pe ona wha utangia mai i le tātou tunu no usuiritu langa o le nofuanga e whai ei o i nai le Walter Nash Stadium i nai taita i loa Hutt luasful lua Tiny Street i lungo le malai numero 4 ma le malai numero 5 whaasisilangan na nei te murtai au. Le statu whaasisilanga le watau mai o le whaasisilanga mo le lotu whaamanatu wha le tausanga le ainga sa pētaia i Wellingtoni. E whaamanui atu le tausanga fōu i whanau uma a le usonga le ainga sa pētaia i Wellingtoni mona nutua oi. E manatu sa mau e utou uma se tausanga fōu fia manuia mai le li. Ai o le asto nai lua se fulo Januari lua fe lua subalfa, o le a whaatau i nai le tātou lotu whaamanatu e peo na tātou māsaniai i tau sanga taitasi. O le a whaatau ina lea i le malu le Kalesia PIPC i Newtown, i le tulimano Constable ma Daniel Street i Newtown. O le taimi o le sauninga o le afo le se fulu le tae au. Whaamanatu atu ia le tātou whaito nai māsani le asto nai. O lewa la o tuai ma le whaaloalo i suli uma o le ainga sa pētaia i Wellingtoni, ma o na nuutua oi ina ia tātu awai whaatasi uma mai. E na o le tasi lava le aso o le tausanga tātu te mafuta ai, mo nisi whamatalanga, whaafso tai le telefoni o lua fitu tasi, whaatolu o tolu. O lua fitu tasi, whaatolu o tolu. Talo sio le a tātu whailoa ia i le aso i le lofa o le tātu te maile langi, whaaftai sainia, ia e le whaltuia to Rika Moresi. Ia le whaasirisilanga nao sauninga, lotu whamanatu, ia ale tausanga la ainga sa pētaia i Wellingtoni. Leo tula mara tātou teimi ina ua 5 minuti leo tēni litu lai sumaratasi, ia le la tātou o jusina whaafifianga nei teimo tai au, ia ai talatu lewa no mo sau pese mo manao ko meni mai runga tātou Facebook, po le YouTube, ia ona tai nātu le whaapitomo oi. Ia alo tala fori tātou le telefoni pe fia whaasoma nei teimo tai au tātou polo klame, le pesenga nei e le pe a Samoa.
Wau fa afifianga le te mo tau le ua fitu minuti le mute neli tu lai sumartasi ia o le pespesenga nei a ulo fatu le tatu proklami lantu u malava o lo fiangai mga luenga o le te mo tau i lantu le fatu ato ya e atu nei aso o lo mafuta mai tono falfai ngā luenga ma lo le tau ma lo fo o le tai e leo te mau foi ia o na i leo malo longo le foi aso i tau maftanga o la woli a malo foi lantu ngā sisenga o tau maftanga o la sa kuka mania na uta pena mo lo matuma to ina ia ile nei fo ia so ngafua ia maratua o te la tatou tu lango malo longo la so ngafua la tau ia o vaanga fo ia na toe mai to na ia la sa ia mani o tamana ia te lola na e alang ai ma o ile ngaluenga ia tama fo ia na toe mai to na tamana ma le te fa vela ia soli o mala so ngafua la tau ia mo na ia tatou matua ia mana ia tama fo ile lo supo sina supo fo ele mane amate fo neva yaso i tulango le supo ia e fo i tulango fo ala au aina le na fo ala au faisua ia na pena il po kala me susu nga fa sai nisi ia ma le uma tama na wa fo i tama ftanga ia o la woli o lo anga ia tuelo tatu tatu ori sina musika nei weno le mola ai pes bisenga nei o la tu u mala mo fenga manga luenga nei te mo le aso ma lolo sa inga luenga fai pese nei muto fai mai le lo matsua se fai sua tausi ai lo da soi sua mai le tai le fai na fi o le fai na lili fai mai le lo matsua ia se fai sua tausi ai lo da soi please on the track nigga still nothing can hold me back from beauty such as spring. You the flower, not the princess, kinda opposite of she. I wake up to be single. I never back to sleep. Yeah, we know this is you as much as music on a whole. Why it's music coming back to the word of jamming, so behold. Suamaya letaye, le fainga fi, wota le fainga. Sua wafia aise fai sua tausi ai lona soi fua tofa atue soi fua inala te mana tua beala wafio ma fokia huile ao. Please on the track nigga. Let me take you back to the island girl. Gotta take me back. It's way no on your radio. Listen up, Pantanga, flee on the track. Holy Lua, Loa, Eva Mai, Siva Mai, Eva Mai, Le Pese, our lesser on a fire. Sorry for wine, I like Belle. Otemana to a Bella, Wapio, Mafokia, si o whaka mātungo whia o le sunga ia Wayne le mola ai ia ma le pespesenga na nei teimi o le tai au. Manatu ia o la tatuaka ia tu inisio whawhiwhianga su whiwhiroi ia nai pese maali e fo ia nai pese si lou ia e peiwele whi su ia e fo ele le tatu pespesenga nei fo tai au
Ia mana ia foi whaanofi le mua nei tae au. Pe se la nei e wolo fatua le tātou pokalame nei utātou tu āsi na sino ta mamti nā mātua. E olo o tā poe me maota malawa e o pese nei tamatua e o tia maa. Pese atu mo utou na i o ta maa na i o tina mātua. Pese nga nei mo utou lo umatai. Laga ina le tia maa le te mo le tae au. Se fu maratolu minute le o te le litu la sumaratasi sa whaftai tā poe mai. I nei tae au nei o tātou ta mamti nā mātua. Pese nei mo utou.
Si u fonga mantungo fia o tia maa ma le pisisenga na lo umatai ina ua 10 minuti le ute ni litu la sfumartasi. Tato atu sina musika nei mai le sunga ya Mariko e teru ia malana fatunga mantungo fia nei lepa i el foe vivinga i o le nu wa sau e nei teimo le taeao. Tato anga ia tuai musika sufi filoi i o nei teimo le tato tautua. Vivinga o asau mai a Mariko e teru nei teimo le taeao o lo tātou iei nei musika suififiloi i o nei teimo le tātou tautua. Le la tātou anga i antu ia tātou tu mau peisa vai ia i le motu fai mea mawhai ia o le vivinga nei o satu paitea ia mai tama o tipa ula i nei teimo le taeao. Loa
Vivi inga ia o sa tupaitea, ia mai tamo le tipa ula le te mo le tātu polo kalame, ia o tātu I musika sufifiloi le te mi o le tae au. Le spesipesenga nei mai le Oski Band, wha no file mua fu le te mi o le aso, ia o whai ngoina au I le tauola, au I le whangota. Au I le tauola, au I le whangota. Pese nei o lo whate fu I la tau, ia o lo whia ngai mga lua ngai lungo la tele nei te mo le tau. Pese le moutou. Bitter shelter, Sewata muli bese awala vea Funa ea talunei maufa matalanga Talua idea lota auleana Aiwi ilea o te ono sai Olo o soifua leli
Si ufonga mātingo fia lau whaipesa le Oski Band i lei teimi o le taiao le ua toi lua se fulma le fitu minute ia o tutoi neon tālo li tu lai se fulma lua lua tāpia mai le whapoponga o tātou talafou ma tātou tala mai sa moi li tu lai se fulma lua. Ai le manatu e le tātou whaasisilanga whapitole nei ia mai le maufutanga alo ma tama whanau le vi malamutu sala i moa i Wellington i New Zealand. Ia usi mai le whaafonga o le tātou tinu i foi mai pespesenga nei ua whaingoina ua whiala mai tu ngā mau le vi ia malamutu sala i moa i taurunga tua le whaasisilanga na i lei teimo le tau ia mana whaalo lava usi mai le whaafonga ia i lea foi whaasisilanga taua ia wā foi le whaafonga mai o le tātou tinu i nei teimi o le tau. Faasilasilanga ale maafutanga alo matama whanau ale vi malamutu sale imoa Wellington e New Zealand lua fe lua wha. Tulou sa moa upa ia le popo awa o oe ole ma ave whaalanu ngata e le niu ale ale. Ole a o le tatua o malo pe tapue i o malo awaile ave sea pa ia o Samoa mai le mata whanua se ia pa ia le tolo na fou e sele ai le la. Tulou lau whaafufonga anga. Whaatuloi pa ia whaale tala le lei, i le susua i o le au whaingaluenga pa ia le atua, i so o se whata whaitaulanga, ma lo le folau i langi mā. Tauia ina mātou whaapoi, ne i sosopo manuvale i le whongātia, a o whaapito au ngā whase whaasilasilanga mō alo matama whanau, ale nei a fio anga, suli mawheoi o le vi maalamutu, whaapea ni o Paolo Mawalulunga i totono le lau mua i Wellingtone. O le paia lava lea a wale susua i o alo mali e toa, le paia i le ainga sa tilialo, ala ala ta ilua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ai whainga tā foi le ao te tele, i loo i tu malo i a sale i mua, o le paia e whaasino i le awhifio ai o ainga e tolu, le maopu, alo sina ma alo mali e toa, ala ala ta ilua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ua mai ona whailoa ilo tātou nui Wellingtone, ma filifili ai se komiti e ngafa ma le tāpena ina o le tātou tausala. A wale whaatala uula mai, asio tātou nui Samoa mō se whesoa soani, o le ala lea o le la ngāo so mātou leo, o le fia whailo ato fuafuanga uma a walo sila fia. Wa finangalo le maafutanga alo matama whanau le vi maalamutu sale imoa i Wellingtone, o le awha ataunu uina le tātou tausala, a wase fesosoani mō se leni. E fesosoani atuai i le ngase a malo, o lo fea ngai masi o tātou nuu, a o whaasangatu mō le puipuia o tātou ele mawhanua, tau wau ina whaoa. O le awhaiala tātou tausala i le aso no fuanga malitaimi o le ata ua. O le aso toonai se fulutolo Januari lua wha o le no fuanga o le e whaka Lower Hutt tolu Mitchell Street e puni Lower Hutt. Taimi a mata o le awharo se fulu i le tae au. O upua tua a ua mawai e toa i le vi le to'o o a inga. La unu upele e whaatau waa le komiti ma le maafutanga wana o ni au-auna ai whaamoe e to atu ia te oe le whaatala uula mai a siou nu o vai. O le ale ngalo ai lau tofi ma lau whaasino manga. Mo lau sila fia atili o le atu usao atu le whaasalalaunga live streaming o la tātou tausala e whaasalalau mai lunga o la tātou i tū lau le vi Facebook page. A wale mai moa mai o sio tātou nuu, whaapea suli ma whioi o le vi maalamutu o lo no pia i isi tu o le lalangi, whaamoe le a tātou wheilo ia i le aso i le manuia, ma le file mu o le atua. Sainia i le komiti ma le maafutanga, o alo matama whanau a le vi maalamutu sale i moa, lau mua i Wellingtone. Malito e po malai le whaalu alu
to alafa a utama uafa o aile po Leto alafa a utama uafa o aile po Uaie alea ua solima yo uele Lenga utala malua atu ile baatele Le fa le tolu fea le batua Ete fa atali e a fea Ua fea la mai o tunga mautalua pule esea Ua fea la mai o tunga mautalua pule esea Tamafana uosio unu Fafuata le avei o le tama Oe o le tama o le ele Ola utoto o le tua masanga Maaila utofine ifaoa Le maluo ulangita uave Fua malefanga malea uasoli usoe Wi-Fi toto aleoti Le fili sale moe noa o etofa Fa asili au pule au ua malo maloa Fa atola au pule na la lafo Na ua fa ua toso Au ele baeta maina la upule sa oloto Au ele baeta maina la upule sa oloto Go to a sivi uapi oto e fa asele mutu Se sele mauta uafia faia ia upu E mauli malua pe alo utiti Ole alo le mali etoa Le la auta facile awafilia ele fueloloa Le la auta facile awafilia ele fueloloa Tamafana uosio unu Fafuata le abei o le tama Oe o le tama o le ele Olo utoto o le tua masanga Maailo utofine ifaoa Le maluo ulangita uave Fua malefanga balea uasoli usoe Wi-Fi toto aleoti Watau maseto alene tui uaonga A ole fesili wa matiba e autu amaota Ele osea uanga solo Esa inilo na faulito Wale malufa amasino ngamoni feala uolefo Wale malufa amasino ngamoni feala uolefo So we atafa amamai mafa atofa Sanga wifale aise uia imata ulosa
ta ua le usatu ofe e la lango ai foe o le tai pe tau I manu poni mala sila sila le matai pe tau I manu poni mala sila sila le matai Sawia ta fa amava e mafa atofa Sanga ui fale ai se ui ai mata ulosa O ta uale usatu ofe E la lango ai foe o le tai Me ta ui manu pani mala sila sila le matai Me ta ui manu pani mala sila sila le matai Tama fana uosio unu Faafu atale abei o le tama O e o le tama o le ele ele O lo utata o le tua masanga Wa ai lo utofine I faoa Le malu o ulangi tau ame Fua fua male fanga ba Le au asoli usoe Wa ifa itoto ale oti Tama fana uosio ulu Faafu atale abei o le tama O e o le tama o le ele ele O lo utata o le tua masanga Ba ai lo utofine I faoa Le malu o ulangi tau ave Fua fua male fanga ba Le au asoli usoe Waifa itoto ale oti Fua fua male fanga ba Le au asoli usoe Waifa itoto ale oti Pespesenga o whaingo ina o whiala mai tuka mau le vi ma la butu sale I moa nei teimi o le tātou tau tua ina o toe se fulma 5 minute o toi neo le tā leo li tu lai se fulma lua tā pera mai tātou talafou ia ili tu lai se fulma lua lau o nei ia whaapaloa tu ngā sese lau kusifikuka lo whia ngai ma ngā sese ina o tamawhitanga neo tātou mātua nei teimi o le tae ao ia manatu ia o lo manuia māneia sa kuka māneia le uta pena mo neo tātou tu āsinsina ia wāfoi le lātou tamawhitanga o lea wuli e pera vavai atu foi le temo sola na taloa toi foi tūlanga o leo o na vevela le tau le nei foi vai aso I tonu o laumui Wellington ni e mese la tunu atoa ia le utoe vavai atu le utoe so mai le si reporti lungo la tātou le tō New Zealand Radio New Zealand RNZ e ono atu tō se fulu tōru tikeri le fu o le ea vevela le tūlea tikeri Celsius ia inai le loi inai le tūlea I Canterbury ia po inai Christchurch I wea vai lei e ono o atu tō se fulu tōru sulua tōru tikeri le fu o le ea vevela I wea vai lei le vevela ono o atu wai la tō I le loi Christchurch inai Canterbury ia au leo te lengo leo tunu e ono atu lua se fulu lua sulu ono ia tikeri le pena whaamauina I le neifo ia vaianga o le aso mo e rapa mastone ia le mamao tu tātou mastone au whea Wellington e ono atu lua se fulu iwa tikeri le fuwa e vela tā ua I o le vaianga e whapena foi Alexandra I Central Otago ia e ho atu tūlanga ua e vaile I tolu sultasi tolu sultasi tikeri ono o atu waina I Central Otago I le loi li tu saute ia o le atunu ia tā ua tele le vela le langa I mai ia maratau mawhanawhana le ua tātu ato wa o I tonu le tūlanga o le tau vela ia o le leifo I teimi o le sama o tātu I po le tau mawhanawhana a tala whātu le sunga ia pele le malu le mafuta mai whaaftaile tasi mari tātu tautua le teimi o le tae au pespesenga nei tātu te mo e luma le ua tātu e la matanga o nei tau sanga le aso na lua nei la 9 Januari
tātou a ngai pei luma le tātou soa folau. Ia tātou tini ai manuia. I whaatasi mai o le tātou tāpa usili le langi. Pese ngan nei moutou umalawa tātou ompa angan li te murtaia. E ole nei o lana, e umea umalawa I le palapala. Ao la tātou sinionga o le wha ale tino ma le wha ale angana. Mai a atamu ma e wa ia whaatau no ulana fōfuanga. Pa ua I le ngasala, ina ia ia I tangata. Se la le ua sau o le tuli o ai, e mua a o ai a muli. La le ua taama le mai o le maane, I maua oi e maanu minumi. Tamo e luma, tamo e ai pea. Awane I e toe te pai tua. E I pei o le awa awota, le na li tupua. Fai mali lausa, e va pia pila va o le ala. E to a tele e vala aulia, ai to ai titi e filifilia. Malulu e male puno wa I awane I whaalongo longo tina. E matala pele fai te to a muta ua. Se la le ua sau o le tuli o ai, e mua o ai a muli. La le ua taama le mai o le maane, I maua oi e maanu minumi. Tamo e luma, tamo e ai pea. Awane I e toe te pai tua. E I pei o le awa awota, le na li tupua. Usoi tūlai mai a tātou whiawhia. Ele ai e se ame o tonu ai tātou sa I manuia. Ia whaamua le atua, ona whaamua le o te tāua. O se maleanga na te le toi whia manatua. Se la le ua sau o le tūli o ai, e mua a o ai a muli. La le ua taawa le mai o le maane, I maua oi e maanu minuni. Tamo e luma, tamo e ai pea. Awane I e toe te pai tua. Ne I pei o le awa awota, le na li tupua. Se la le ua sau o le tuli o ai, e mua a o ai a muli. La le ua taawa le mai o le maane, I maua oi e maanu minuni. Tamo e luma, tamo e ai pea. Awane I e toe te pai tua. Ne I pei o le awa awota, le na li tupua. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. Si o whaumatu o whirsunga ia mareko e terrible pispisenga na nau mai atu ia o whaingoina ta mo e pia I luma. Ia la tatuanga ia tu pispisenga nei mare sunga ia Sam Chukun, Mr. Cowboy, ia su ia lofa I lau au au na. Ia e alofa I lau au au na. Mai sina vandoa ua o polonga. Ele tele mano anoa I o a uanga sala. Yesu ia e telia mai la uolenga. Yesu lo matai. Ma'afitai mora sa olo tonga. Wai fa'a sa olo toina lo nei ola. Yesu lo matai. Ma'afitai lene uau langona. Se whawhe kai ka ngā olu alo whaualai o ngā usau logo. Kele male angoa I le mauanga sala sai lo nge loko. O wasa mai I le whawhika male kele o pua ngā. O mapu I runga o le baile ai o se me
wai ngaka kali ko ngolo nge ka ngaka le o la ngai fa pe nga e ke vala ba ile re ke ma pi I mau ia au de kama e po wa la ba ile anga buli buli mai aka uwa ko akuli lo o vai mai vala au aku ile kuwa Yesu lo matai Afetai, mona sa ono tonga, wai faa sa ono toi no lune yola. Yesu, lo matai. Afetai, olene uau langona. Taula ile vai ia chimaunga Aela avo ia chamau neileanga Eu se mafutanga tu vapo evanga Jau tai mai pea ole chamau ila folaunga Yesu lo matai Afetai mona sa ono tonga wai faa sa ono toi no lune yola Yesu lo matai Afetai olene uau langona Fai ya mai koma ai fika ulo wai sai kia so solo ile faula pi ia ya wai ke pala ai ka uma u me sa fai o wa o ringe yo langa o fai lava o so sao fa ma ke lo ko ai sa ngi mai e ki fai pi kopo pe sigi ya wai le na masila ele wa ma o ka se nge yo langa se wa ka fiu fo I kai fai wa fai fo ile le anga wa ka na o ia ma lo fai ai Yesu lo matai Afetai mona sa ono tonga wai faa sa ono toi no lune yola Yesu lo matai Afetai olene uau langona Yesu Afetai olene uau langona
Siu whanga mātungo whio le sunga ia anisia te whale moe, ia mo le pisenga nai le iwhaia su ainga, pe na mole mana o mai i le tina ia moe pizza, le mafuta mai ia i nai Penrith i Australia, le ni teimi o le tātou tautua. Ona le ua tātou ma le tulai sifurma lua o si mai le whaafonga, ia le whaapoponga neo tātou talafoma tātou tala mai Samoa, ia i le nei fo ia woli, i ne ua tātou le tulai sifurma lua o si mai le whaafonga. Ta lofa lava i le nei whaopoponga o telefou e tāpenei nei Wellington i le tautua le siufonga o le laumua, o le tala mua, o le so le aso ngofua le nei le aso valo Januari luafe luas fulfa, o toi foia i ngā ruenga le to tele o se katawhai ngā ruenga le malo i New Zealand nei, talu mai aso malo lo le Krismasi ma le tausanga fau sa whenga iai i le amata mai le whai ungo te sema luafe luas fultolu. Peita ai, e to o tele pea i a istanga ta whainga luenga le malo, o lo o malo lo, ona o lo ave o lato waso malo lo wha le tausanga, ina ia sanga umbi ai malo longa i le nei vai taimi o le tau mawhana whana i New Zealand ei. O lo o wano ia mai i le ofiso le tau le Met Service, ia tūlanga le lei ma le lao fia o le tau i le nei vai aso, e o tūlawa i le asforeile, whailo mai foi o le a vivela ma mawhana whana le nei vai aso e o atu i le luas fulma le ono degree Celsius ai a po o na pa ui fo le ilalo i le se fulma le valu degree. Whaalia mai foi le Met Service e whaasolo ina awaoa ma timulanga i atu i le whai unga le vai aso le nei. Ai na whailo mai le te maita i ofisa o le amtanga luenga i a Philippa Murdoch o tūlanga to o mārie ma le lei o winga o le tau o la whenga iai ma New Zealand le nei vai aso, e mafua mai se vaenga lau tele o winga le lei o le tau o lo ufiti ai le atunu a toa i le taimi nei. Na ia taua a tonu po le stofi, e wha atoa o mai ai i le motu i saute se whetaula inga o ao ma timunga mai le vasa tā se mane, mai ono ma mawha ai timu mo nisi vaenga e awhi ai ma le ai o Dunedin. Peita ai, o le taimi e whaasolo ai ina vai ia winga wha le tonu o le tau, ona toia ngai mai hoi lea i lunga o New Zealand ei, o seisi hoi vaenga lau tele o winga le lei, ma le toa maalie o le tau. O loo walo ia mai hoi le ofisa le Met Service, o le a ngai ina mau lunga atu, ia le tūlanga vevela o le ea i New Zealand, na i lo le tūlanga e maasani ai, mo le maasina le nei o Januari, whaasolo atua i lava se ia o ia mati. Ua whaalia mai le minister le puipuinga le malo New Zealand o Judith Collins, e tā ua tele i le malo le tutu whaatasi maisi atunu o le lalolangi, e te atu i o sa whainga ia o lo o whaia e whaasanga i waala o loa i le Sami ula po o le Red Sea, ona o New Zealand ei, e whaalangolango tele lona tamao ainga manona soi fuanga, i le so longa le lei o whela ua inga o loa i le tūlanga whaale wā o mālo. Ua siri atu mo le lua se furu la whaaiuni o se whainga, ua whaia tangata whaatupu whaalawe lave whaingoa ina o Houthis, ia e lango ina mālo si le mālo Iran, e whaasanga i waala o loa ia e lātou te uia le Sami ula. Mai o le whaiunga o le vai aso na tenei, sa tu ina tu haise la pata inga whai u mai ni atunu u se fultasi o le lalolangi e au fi ai ma New Zealand ia e la tauia ina ia ta au fi loa le sanga whaia pea o ia o se whainga a o le io o inisi tūlanga. O le vaenga o lo whaapongai i o se whainga nei o tangata Houthis mai le atunu o Yemen ai o lo lango malosi e le malo Iran. Na amata mai i a Novema o na o la tau whaatino ina ni o swainga e whaasanga i waala o loa e uia le Sami ula e whaari airo la tau langolongo ina o le Hamas i le la taua o lo o whainei ma Israelu. E le i whaailoa ina mai e le tamaita i Minister o New Zealand i a Judith Collins po o le atonu le mea o le a whaia e whaasanga i tangata Houthis nei e tusa o le lapta inga muli lea ua tuina atu ia i la tau. Peita aina ia whaalia e te tau i le malo New Zealand o na tutu whaatasi ma tunu ma malo o lo o la tau whaiwhai mea whaatasi
ona o le telitonunga e le tau ona sa o loto i a la maa e whea malanga i ai wa ala uoloa mo whaatau inga i le wā o mālo. E talo mai le tausanga e awhi iwa lau iwa sifuru o lo a awhia pēr le mālo New Zealand i ngā luenga tau i le pui pui ngā o le sami ma le ngā tei whale i le tūlangi o sa sae tū tonu. O le teimi nei, to o se furu mo le lua la whai o sui o le fita New Zealand o lo a wai le vai ngā autu whaatasi mo ngā luenga o le pui pui ngā o le sami ma le ngā tei whale le alo wha amautu i le tunu o ingo o Bahrain. O se wha inga e whaasanga i wa ala o loa i le sami ula ula e tusa o le saunoanga le tamaita i Minister o se tūlanga ua alofia ai e nisi o company wa ade tele i a lea o ngā sami mai ua mafua mai ai o na taungata le whela o inga o loa e pei o nā tangia i le teimi nei le taungata ua o iai i a le whela o inga o loa i containers i le wā o mālo. E to tasi le tangata na maliu ai manu nua ti ngā ina isi to lua i le whalawe lave na lave ve aini ui lafi se tolu i le Milford Sound i le Motu Saute i le tai ao le sa nafi. Wha lo mai i le leo e whapea na tupu le whalawe lave i le au o le telenu me la iwas fulfa i Saute o le Haumatano pe tusa o le toe se fulu minute i le sfutasi i le tai ao. O stasi o tangata ti e ui lafi na maliwa i lava i le mea na tupu ai lea whaalawe lave mai sa umi le taimi o tā whia aife malanga inga masani o tā vale i lea vaenga o leo le tele au whaia ngā luenga masani a leo leo ma au na ngā lawe ai. Na mū se whale tele la talata i leo ngā tonu o le ai o le ven i mātua Wellington i le vawe ao na le i la ma whapeo na tāpuni ai le wala o le Bath Street ma whautua ina ai le vaenga o mū ma whaala wala me whaafu se i ma maro le tunu ina ia tau mo mau ese mai ma le vaenga o le ai a o whenga i aile tine i mū ma ngā ruenga i le tautonga fiti o le awhi na mua i lipo tia mai le whaala wala i le au tine i mū po le kuata i le wha i le wawao na le la mai na whaalia mai le taitai o le sifi sa Tuesday i le taimi le li o Chris Dalton e tau nunga tu i aita avale le fui mū o matua sa sao lava malo fia le fale fonga fo le lua le nei i le afi. E ono le awhai o ni tawa le fui mū ma le loli e tasi e iai o na ape whai u umi o lo wha ngā ina i le tauti nei au lea mū. E le ngāta i ta male ma la u whai ngā lue ngā tine i mū o le ven ai o lo ngā lue ai fo i ma ta male ma la u tine i mū mai isi nu utua oi e pei o Taki, Foxton, Parapara umu atoa i ma Palmerston North. O le aka i atu ina la ma vevela tūlanga o le tau le nei vai taimi, ua tu ina mai eila pata inga mo tangata i fia taa ele ma tofu i le sami, ina ia whae tete i le saonga le mū, ona ua maua li poti o winga ini malie ua wa ia i nisi o ngā te whale o New Zealand, ato ai fo i manisi o matawhanga, ua li poti o mai ai, le tele i ai o le meo le chele fes po o le alu alu. O le teimi nei, ua whaai loa mai le whaarapotonga o le saunga le mū, le safe swim, i le lātou upenga o hiso ta inga, le tūlanga au pito la ta mai o matawhanga i le tau na whaai tete i a ile au tā ele, e au fia i monisi o matawhanga, e au pito sili o na fia tangata e tā whawhao i ai. Sa lipo tia mai le vai o ni malie i le Sami, i le Papa Moa East Beach, i tā ranga i le Asa Ananafi. E le ngata i lea, o loo iei fo ilau ta inga ina ia whae tete tangata ta ele i le tele o le alu i le matawhanga o le Piha North Beach. Sa tu ina mai fo i le sa se lau ta inga whanau i tele, mo le tu a inga o alu e ingoa o le Blue Bottle Jellyfish, mo ni matawhanga se iwa i le tono New Zealand, e au fi ai le Bailey's Beach o le Bethel's Beach, whapele matawhanga le Foxton Beach, ai mai se o Lyle Bay i le laumua i Wellington nei, ia whapefo i le Otaki Beach o Waitarere Beach ma le Wooden End Beach. E le tau na whaai tete tangata ta ele ia matawhanga i le ono utia ese alu o le tu ainga le nei o le Blue Bottle Jellyfish. O le nei tu ainga o alu e ona pe a utia ai le tino o le tangata mai o nisi tangata e longa laba o na tinga ina tele ai. O le whautuanga mai le mtanga luenga o le suifua maano loina,
a whai e utia stasies e aru le tu ainga le nei o le Blue Bottle e te tau ona fufuru le waenga ua whaina le sua sami o na soka lea i se vai mawhana e tau whaai titi a i le singa. Ai a whai e tinga i na tele te tau ona wala au se ta wale le whalemai po se ambulance mo se viso swani ai maise pe a whai ua tau le mawhai ona manawa lea tangata maniniwa ma pongi sa mata. O se li poti mai le newspaper le New Zealand Herald na ta ua mai ai e lua ni malanga le company wa alele le Qantas i le vau Australia ma New Zealand sa wha amalo sio na suia nu ue tūla ue le ele i ailes whareile te ruai ona o ni wha a whitauli na a whia i a wa alele. O le malanga mumua na tuua Christchurch i le ono i le tae ao na wha moe mo le ai o Melpone pe ta i na toi fo iane i na ua lata i le tūla ma le awha tālu o nālu ia matu lau ele saonga le mua i le malai wa le tele i au ki lani. O le nei malanga e masani o na tolu male awha i tūla le umi mai Christchurch a ngā i Melbourne, mai o se malanga wha atulanga ina le Qantas i aso teitasi o le vai aso. O le taunua i au ki lani sa wha iei siaki e insinia i le wha le tonu na iai, o na mawhai leo na toe wha awau lea whai ngā malanga i leo auli. O lisi malanga le Qantas mai Brisbane a ngai mai i Queenstown i le Fiafulous Freile lava e le i mawhai o na tūla o ele Queenstown o na a ngai ane lea i le malai wa lele o Christchurch ma tūla o ele saonga le muai. E le ngata lai le Qantas ai whape fo i na iai se malanga le e New Zealand la tau i le whae ngora vai aso na toe fo i ane i au kilani ona o se wha le tonu wha insinia sa a fiai. O le malanga le nei le New Zealand i le Paulist o nai, o lana malanga masani a ngai i le ai o Vancouver i Kanata. Sa wha o ngai nai se wale le tele o le tu ainga o le fitu walu fitu Dreamliner. Pe tai na wha malo sio na toi fo i mai i au kilani ai ua iwas furu minute talu o na alu ese ina ua hali di mai le wha hi tauli. Whaelo mai le company o le whaele tonu sa mai ta wina e pailate a walu malanga sa a fiai se vaenga e ta ua o spoilers i lungo apa o le valele whaalia mai e le li official song o le mua le New Zealand le li pailate i a David Morgan o le taunu umanu e mai o le valele i au kilani sa whaiei ngā ruenga insinia i le whaele leia o le whaele tonu ma toe ma whaiai o na wha wau lea whai ngā malanga i Vancouver. E ali ni mai lea whaawi tauli ai o uma o na whailo mai alo ia o le New Zealand o le company wa le leo pito i saonga le mūlea i le laurolangi a toa mō le nei tau sanga e tu sai o le whaatulanga na a le upenga o viso ta inga whaale wao ma lo e ta ua o le airline ratings e tūlanga lua tu i ai le Qantas ai tūlanga tolu le Virgin Australia. Ua taunu i le stete o Queensland i Australia se au malanga o tangata Swani mai New Zealand mo ngā luenga la vea ima Swani i le whaalelei o mea na whaalega ina i se whaamalosi na fiai le vaenga o Australia. O le au malanga Swani nei mai New Zealand e ta ua o le Task Force Kiwi o lo o fiai sui le vaenga o le puipuinga po le Defence of New Zealand a to ai masui mai isi au nanga mo ngā luenga la vea ai. Na mo i whaawaina lea whaalapo tonga ina i mwhai o na wasoso ni atu i a whianga o isi e tunu i whaafo ini whaalabe lawe whaale natura e tupu mai. O le whaamalosi o Cyclone Jasper lea na lawe ai Queensland i le masina na tenei e le ngata ina mafua mai eilo longa ma mawha ai te ele mea ua whaalenga inai e au whia ai whale ma awala ai maise o whaatoanga i lea wahenga o le tunu pe a ma le lua se lau limas furua fe la whai o tangata na fiai mai o le whaawau pe o ti munga ma mawha i lea vaenga o Australia o lo whainga ta inga luenga i le tue tau whaale leia o mea na whaale ngaina. Whaalia Stasio Suia la umalanga mai New Zealand o lo a fia i la tau i ngā luenga mō le pūrenga po le City Council i le nuu o lo whaamautu iai o le tele o ia ngā luenga o le whaamamaina leo lau whanua a tō mawhale na whaaleanga ina. Hao iai Queensland le Task Force Kiwi o lo ngā lue wa lua i la tau ma le Disaster Relief Australia
le ho isa ve so ni mai ngā luenga whapea i le taimi o le wha o Gabriel na la bea ai le tu malo le Hawke's Bay i le tausanga na tua na i tu nei. Ta oi se li poti mai lone tona le wha moe le li pelenise o Andrew e toe whaatasi ma le tamaitai o Sarah Ferguson le ualata i le tolu sefuru tausanga taruona la te tea. O le tausanga e awhi se lau i waono na te tea wha le tū la whono ai ia le Duke of York malona wha le tua wha ai poipo o Sarah Ferguson ai o whailo mailo la o wha moe ina ia toe mafuta ma wha atasia i le sauninga o le wha ai poiponga. O le tausanga e awhi se lau waluono na mua i wha ai poipo ai Belenise Andrew ma Ferguson mai to lua i o la halo o te maitai uma o Princess Beatrice ma Princess Eugenie. O le aso o le Krisimasi sa lipo tia mo iai le au fi ai o Sarah Ferguson i le a i ngā tupu a o whaatasi ai la tau le sauninga o le Krisimasi. Staimi mua lea o toi a wai o ia whaatasi ma le a i ngā tupu o Peretania talua na tete e ma Prince Andrew. O se tamaitai na avea ma whai whaatoanga i New Zealand nei, o lea ua ia whaatuina le matati e fau o le laulangi i le vaenga o tamaitai, i le sele ina leo furufuru o maa moe, e walu i tūla le umi whaaturaina na taumu whaiele nei maa fine, e ngō ia Amy Silcock, e sele ina ai furufuru ni maa moe, na amata le tūla e fitu le tae ao le sa nafi, i se fale sele ai furufuru maa moe i le tū malo le Wairarapa, ma sa te ilua i tū rama malo lo. O le matatia le laulangi na iai mua i le seleina o fulfuru maa moe i to tonu o le walu i tū la na umia le estama ta i whai whaato anga mai Peletania e ngoa ia Marie Brable i le tausanga i lua afe lua sefuru lua tolu se lau fitu sefuru la whai o maa moe sa ma whai o na ia seleina ia fulfulu. Pei taila o le mtati a fau leo whaatuina el tamaita i New Zealand nei o Amy Silcock ai laso nafi e tolu se lau walu se furu ono la whai o maa moe sa ma whai o na ia seleina i le tonu o le umi e walu i tū la. I ta longa, o toi maru malo le tamaita i Amerika o Coco Gauff i le siampini o le taimurisanga te nisi o le ASB Classic i Aukilani ina ua whaia ina aile te maitai o Elina Svitolina o Ukraine i le la su ngā fusi le sa. O le te maitai nei o Coco sa siampini fo i le vaenga o te maitai i le taumisanga te nisi le nei au kilani le ASB Classics i le tausanga o mawai. I ta longa basketball o le tupao li whaamuta ana nafi e le au malosi e le Wildcats mai Perth i le solo malo na iai o le Breakers a New Zealand i le taimusanga lo whaanga solo nei i le ta longa mata ina sa whaia i au kilani le vau au lua. O ai whai o le ta longa se lau ma le valu le Wildcats i le se lau ma le lua a le Breakers. A o le whaia le ta longa e wha malo se so o sa iai o le Breakers ma o ai la tau i le tūlanga lima i le whaasa longa au o le taimusanga o le liki le nei au se talia. O le au o le Perth Wildcats o lo tūlanga lua i le taimusanga. O le si la ta longa le Breakers so i nei o le awhetau iai ma le au le o lo tūlanga mua i le liki le nei o le basketball au se talia o le au lea a Melepone o le Melbourne United ia ma o le ta longa o le awhaya foi o kilani i le asforei le nei. O le whaiunga le nā o talafau. E toi whaatano whātulu tātou tunu ule amtango nei vai a sa fau, aro mai e se whaopoponga o tala mea lo tutupulu tātou tunu i Samoa. O le tō se funu male valo i lātou lia na tā fia mai se o se whainga leo i mā lefa i lea so whareile. Toi tō se funu male whale o lo tā fia pēa, ao le isi tō whāua toi te tala i tua, wa manino so e suenga leo e leo i aise so tango i lātou ia, i mōnianga o lo tāo fia i leisi tō se funmale whā. Whai lol komisina o mtanga luenga o leo, a wapa aulongo i tino Filippo,
Na o mai leo se whainga whala au whaasaina po le aisa, o la au malo se le whaatula whano i ne le atunu. O paipa po mea whaitino e whaatino e le whaonga ina o le aisa, o se tino i tupe, whaatase ma le tele o loa whaona po nei anu le tise. Lena sau noa o wapa au, e ono to iai neisi mōrianga whao popo ia ilantou. Ona o ia mea whaitino po electronic device. Ai o le to se fulu ma le whaafu i le o lo a fie ma le to tasi, o lo ta lia lana mata opu i le whaama sinonga, e se tasi foi o sa whainga malu le malo i le aisa foi, i le awhio anga o whaato ia. O whaatu langa o le aso ono le maasina o Februari le maasina fau, e whaanga solo i le ilolonga o le whaama sinonga, o i lantou nei e to se fulu ma le whaa. Na toi sa vadia fo e sui SS o e ka le sia mai le atunu, le taulanga ia pia anga i atunu maa maoto le maloi ma tafele, e mori le anganga o tāru sanga mo se file mui Israelo, i le taua o lo tauina pe o mai le so. O le solo sa whaatino ina le whaai unga le vaiaso. O le savali e wha le anganga e wha vaina i lunga la o onga le tuspa ia, pei o na ta o e se tasi o sui o le solo. E le aia ma sesi a vainga le tuspa ia, o wha atonu e le tua, ia tatou. E na ia tatou talo mo le file mo o sesi nupo, sesi ai, na Yerusalema lava, na Yerusalema. Sesi la ai se a wai, a mafuanga la lea. Ta ia tatou mamalama le mea lea. E leo se tūlanga wha polo kiki, po le wha vai malo le tau wha soa tuai. O le nei fuanga ma wha mo wha tino. O lo wha tino i lunga o le fionga pa ia le. Lo inga wha le anganga. E le wha le tino, e wha le anganga. Mato vaenga o le tatalo mo Israelu, i o le wha moe lava ina i a tatalo mo le file mu Yerusalema. Tatalo mo le file mu Yerusalema, ia e pena i ele tusi o le upusi i salamo se laulo lo fe pue ono. Ya, oleh nau ta inga malevi inga le atua. Ele ise sina manatu le atua tele fa penisi o mai. Ya ilo e fe ngana ai le nganga le atua. Ole nganga pa ia le fa pena no musu ia le atu no e fiom tala au mai. E fa pena ona tato moli e tato sanga. Le ngata mo sa mo ma tato atu no ya me se fo mo le no le atua. Ole tato sanga le ta yo le fa la tonga o tato sanga mo Israelu. Le whawhenga i anu au sala si o si. A whai e ei nisi o lo whai ala ato maftanga i tua, tātou te tālo pēr. O le anu tūlanga o iai, tātou te tālo pēr. Mō le file mu. Tau nei, whai mai, e iai whamanuianga. E iai whamanuianga. Tātou te le whai au nau le whamanuianga. Ai o ko meki leo o mai le whamanuianga, ina ua whamaoni mamoni lo tātou soi fua tataro. Ai ole vaiaso fo ile nei lea ua amatai nai ang poni matalo sanga ale malo. E pe on te tala aloa i nai i le aso ana nafi. E le whane te talo i lunga le maungo vaia. Na fantasi uma i eita i tai o le antunuu. Kabineta, whauru lunga o mtanga ruenga. Whauru lunga e ka le CSS mwhana apopitonga. O se sauninga wha apitoe a matai tausanga uma ngā ruenga le malo. E talo si ai whaamanu ianga le tuamarana puipuinga i lunga o lo tātou atunu. Ua whaalau i loa se tase o unanga fau al whaltupe le National Bank of Samoa, wa tāpena ia lātou Vans fau i lua, e a nga e whata amilo i le atunu i nu i tua, mo i lātou e whaawhainga tau no mai e pia, mo au nanga māsane mo mia i tupe tala ma tupe teu, e teimi lātou te mo mia ai. Whai loe le sui al whaltupe. O le nei au nanga e mawhai o na a watu tonu a tatou banking services. E uinga lau tala watu tonu banking services i tangata. A meise tangata o whaingata o na Whiwai. Peka taunga tā hoi le Whiwai hoi le e meise inu i tua. Whaingata o na lato pelesia wala hoi le o ai i whaia lato daily banking tūlanga hapena. So se pisinisi e mawhai o na te uina lato tupe maua i aso te tasi. Hapena hoi tangata lau tele, leo whai popo, leo whai koko, ngā te whai whatoanga, ngā te hapena. O le nganga ato le au unanga,
Ia mawhai na whaafai fia mon mamalo le atunu, e nui tua ma so se tasi o le atunu. E leo whai fia le mata au pule vao le fia anga o whenga, ma niso a fia anga lo a fia I whanua, o le fia anga o whenga, le olo wha ua wina le suai no tua oi, I launo le polo inga mai le whaai unga le wha masinonga o whanua ma swafa. E leo tani mai leo I le temi le nei ni tua inga sa whaasanga ia I lantou, I le iai le temi na whao o lima ai tupulanga le fio anga o whenga, e se tasi o talavou lua se fulu lima tausanga le fio anga o le au waa, e whapea na whao ngai na I se maa se I tulou, na whao oi manuanga I fōlinga o le talavou. E le mole mau se tasi o sui o le ainga na afia, e ese le maoto le talavou le na tuli mai e tau le lea o le fio anga o whenga, e na suluane lo lato fale le mo mia le se fisoa swani, ai ua le mau e tau le lea o le fio anga o whenga, e na iei nei fe se inga molo na teile wa afia, ma whaasanga ne ai tau le lea o le fio anga o whenga, ma wha o lima iai, na wha I lofo e leta maa, e le iei se ngai o I ngā malo le malo e mō li ai le na I e whaatino ina le asol tu la fono. Mai ole a wha o luatu le lātou tangi leo fiso leo, e wha seno I le mata au pō. O tala fō ia mo le amtanga o le vaiaso, manuia lo tātou tinu, wha soi fōia. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. Na ufa foka le tātou tunu ui whaapoponga nao tātou talafou ma tātou tala mai Samoa mo le nei fo ia woli tau lunga tuai foi ia tātou talafou mo le nei aso ia I le laumua I Wellington New Zealand nei. Ia le maratu te maua le isi whaapoponga te masani le aso a tau le tula e valu, le tula iwa, ia ma le tula e sifulu malua e peo na masani ai. Au te atu le sunga ia tasi Salem Sam I Samoa, le fionga ia le wano ati I lawa, ia mo tātou talafou I Aotearoa New Zealand nei. Longo pue li foi le tātou tunu I meo le stupu, I so tātou tunu I Samoa, ia le ngata foi leo meo le stupu I tonu Aotearoa New Zealand nei. Ia I le nei foi ia tunu ua fai mo tātou tofi, ia wha mahaloa tua le nei teimi o le awoli. 2 minute o lewa te nei li tu lai suma lua lewa tātou iai I vai aingo le awoli, te mwaftanga foi malolonga lo tātou tunu, ia manuia ia tūlanga foi o ngasi sengo le awoli. Ia mo la tole fere mga aluenga, ia mahalo lewa tātou teimi malolo mo utonisio ngā aluenga, ia manuia ia tūlanga o malolonga o nei teimi, ia o le aso. Na yo tātou tamam tina mātutua, ia manuia foi ia tūlanga o tau mwaftanga o le awoli, manatu te foi tūlanga o fuala au ne ngalo vaenga tāua na e waho flaval sui fua malolo. Ina whaftai foi la tau alo ngasi seina ta mwaftanga ne o tātou mātua, ia lo whātua po kalame mo utou. Lewa tātou se mai I musika o le awoli. Ia I whaafo mai o tātou tunu. Musika o malolonga ma tau mawhtanga o le awoli si ufofonga o le laumua. Asua o Felice Mikaele ia malpesisenga nei ia susua mo maluanga ia le nei vaenga le tātou tautua 2 minute le te nei tu lai suma lua musika se filfilo yo le awoli manuia ta mawhtanga ia lo alo atu nei te mo tāau. Manu
Ia, sina musika nei te mo la wuli o tatu im tau mafutanga la wuli, pes bisenga nei mai a longo, i pule, tai, longo i pule, pes bisenga nei le sapa sui, ia, o i faisana sapa sui nei te mi. A oi fo ina tu fa vela sapa sui nei te mi, sapa sui ma nafi to nai, ia ta mana o le vai nei te mi o le tatu tau mafutanga la wuli va inga, ngā senga o lo whiangai mo le tatu. Tunu, pes bisenga nei o le sapa sui ua numeratasi. Sina ai lo to ota mama ua fa ana na ueno uanganga le ala le au sia uneital se ma o fa amatal sa pasui lo na suwa fa amenelo ai ole to atele fa amaliu mai princess fa hali mai la to macha ipepe amacha mai ile malu mele sa pasui sia uainga Uama eulo na faatino ina komea uala tofaya le au peperu pina mukora pati eri faate lo otomana tumale fai ainga lele Sapa sui ua numeratasi ile la lolani Aua e singa uma ila tue a matamai le taita Sosi de yangi yangi shine ya ko kabe u e mangongi ai muli aku ole lia cha e roa longa mafia masinga vai nga kisuia ole fenga nga ole sapa sui e kama mafai ole au fui se la ko fangu o sui tinge ole sapa sui chama ole sapa sui Sapa sui ua numeratasi ile la lola Aua e singa uma ila tue a matamai le taita Le au peperu pina motora pati deni Tailo otomana tumale fai ainga lele Ole sapa sui ua numeratasi ile la lola Aua e singa uma ila tue a matamai le taita
Le sapasui wa Newberry Tasi ya mana ia pe afai wana fai sa sapasui ni teimi o tatu por kalame te tor si fonga lo mui Wellington nga singo la wuli le tatu inisio musika male pelepe mai sa mo le band Dr. Rome Production ya le latu na fa tunga ma tungo fi ya fa no file mo ni teimi o tau awoni male pelepe meni me ni teimi o tau o le teimi la wuli
Ia le la ua bale pelepe ia na ua te tala. Le ua toe se fulmanono minutu toe neona tala le tu la tasi tātou lulu lima fata tātou fato fa ia mo le tātou poloklame le nei fo ia so ngafua le amtanga le leva ia so tātou iai i le lofa malanga leo le tātou tapa usili langi. Tātou atu pespisenga nei mai leva eva bad malolo ita ia le nei teimo le tātou tautua ia whanofi le moe fo nei a woli ia. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua. Le ia woli au i tātou mātua ia mesi fo le tātou ainga ia i tau mawhitanga o le woli. Pespisenga nei wolo fatu fo i la tau lo whengai mga luenga nei teimi malolo ita mai leva eva bad whanofi le moe nei teimo la woli. Pesen nei moutou. Ile manino mai ole
Siu fo ma te fia la fai pese o le eva band il nei temi o le awoli ina ua toe valo minuto toe neon tane li tu lai. Tasi ele manatu ia leo ua tātou tu la lata il temi te ulunga tu tātou tau tua ia mai Wellington New Zealand nei. Tali tu lai tasi tātou se atu Samoa ia o le awa tasi mai le sunga ia tasi Salam Sam ia ma le sunga ia tutu alwa a tasi mai awa ia le amwhai ona tau mafutai ia mai Samoa le tātou ofisa i Lalovaya ia mole nei fo ia woli ia il tātou tau tua tau ena i le tulai fitu toi tasi atu le tātou proklame le sunga le lia au ia tu fuefiso ia la tau mafuta i la so atai au ia mole nei teimi o le woli il whaafora mai le tātou tunu mo mole le nganga whaafutai ia maloi le tātou tunu le tātou mafutanga mai le awa i le tulai fitu le tai au le la ia le utini mai fo i le nei fo i tu la ilona si ui Mangalo sfat le tonu ia o le tau auna lo tau watali ia il nei yaso mas tau tua le awa mangalo fa ese atu fo le tātou tunu o le asfat le tonu si upo se tala se ngana o le tau tamali o le pa o papa i lau fa mai ia mātou te matua atu na lafo inu le aina asfat le tonu o la waunanga le nei yaso ia fa mangalo poto lava le tautai e se lava na tu yama fa mnu e tele le tua ia ile fa ungol ne yaso i ngā ruenga lo whengai maru tātu tunu ia le ngata fo ilea ia le tāpo inga nei o tātu ta māma tina mātu tua fa fitai le tui mai o le muri panga ula le muri la po ino le fala ia wāle tāpo inga o whaiva lo tiute o lo whengai maru tātu tunu tātu tu e whailoa i siaso mo mua te masani le aso atali tu lai fitu le tautua masani le siufonga lo mui Wellington ia le ngata fo ilea tātu por klame o nea woli tau lunga mai sa moi la lovaya i lunga o le tātu ape o faulinga lunga o le tātu YouTube channel e mwhai ona e maua mai le tātu polo klame na ia i le a woli nei whātu e se atu le nei teimi i se tautua le awa o nei aso ia tātu wheloa i pia i lumo tano sanga i le lofo le tua manu i tele lava le nei aso whaftai la toro langolango ina mai le tātu tautua ma futa mai fo i le tu la ia whamanu i atu le tua ia te utou o whea lava o kolope o long whai ona e maua mai ai mo le atu amunianga o le tātu polo klame ia te utou uma le ua suri ofe o le wha me moe o nei fo i aso ia mese fo i le tātu polo klame ia pei ona iai ia mai lava le tu lai fitu le tai au. Lau tau auna nei mari me tui whika whaivalu, la fionga li pule ma lau whainga luenga ma tu te whātou whawha soifua, lau whaasau saunga i le nei vaihanga o le fiafi. Tau lunga atu Felice Mikaele, ua sili ofe, i le nei vaihanga o le tātou tautua soifua iau.